tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Mehemea e āhei, e taumaha ana tō hoko motukā, ka āhei tonu a Ocean Ford Whakatāne ki te awhi i a koe mā te Ford Finance. Tēnei rā e mihi kau ana ki a Ocean Ford Whakatāne mō te pāhotanga mataora. Āe, e tika ana, e tika ana, e tuku ana i ngā mihi, e rere tonu ana ngā mihi ki a Ocean Ford Whakatāne. Ā, me te rere atu i ngā mihi ki te kura, katahi anō ka whakawātea mai te papa tūmāwae, arā, ko te kura, te māhoro, ā, mīharo, mīharo, hoki ngā mahara, mīharo. Ā, ōna whakaaro e ana? Oh, te ataahua. He iti tino iho tēnei, tēnei o ngā rōpū e For great value, check out ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on-road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with 5-year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Looking for great value? Check out ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on-road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with E kitea 5-year ana te, warranty. te āhua Great value o te every haka i day roto from tonu i a Ford. rātou ahakoa kai roto tonu i te wāhanga pia. Ā, tā koe titiro nei, tā koe Looking for matapae great nei ka value? āhua Check kaha out haere tēnei kura, te kura o ford.co.nz. te Ford Māhoi, Focus Sport is Māwai just rā, ka $29,990 plus taha ki ngā on-road costs. whakataetae Easy to kura. use Ai, whānau, infotainment, 12 reversing tau, camera, and now with kua mahue 5-year rātou. warranty. Atu, ā, ki a koe, mehemea e whakaaro ana, ū, me haere mai au āpōpō, me aha rānei. E, so, ā, ka whaiwhai haere i ngā kōrero. Hoi anō, Mau taringa mai rā ki tēnei whakapāhotanga, ko Tūmeke FM tēnei i runga i a Rere 96.9, e runga tonu i te pāhotanga mataora i runga i a Tūmeke FM ira kau ira NZ, me te rongo ia, ā, tērā pea ai te harikoa, kai te tū mai a Te Ōrīni nē rā. Āe, āe. Tēnei rā tō mātou boss a Jared, tēnei tōna tīma, tōna kapa o Te Ōrīni e tū mai nei, te ataahua hoki. Āe, āe. Ū, kei te whakamā te kaitātaki tāne, ā, mā te pukana e whakatikatika, nē kahi. Āe, ā, mō, maumahara tonu au ki taua momo whakamā, ā, hīkoi tonu i Karekau runga i he te papa. titonga motuhake mō I te tēnei mea, rōpū. āe, tamariki tonu ka hīkoi rea, oh, Mō ngā kaitātaki. kua au ināianei, kua au ināianei. Ā, tērā pea e kakari ake tēnei o nā tamaiti. Hoi anō kia titiro ake i nā kōrero e pā ana ki tēnei kura, anō rā ko te rōpū ngahau o Te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrīni ki Ngāti Awa. Ā, ko tā, ko te kaiako ko Wikitōria Matthews, ā, e titi, ā, ko Wikitōria Matthews tēnā, ā, kia tahuri ake ki nā kaitātaki, ā, kaiako ianei? Āe, nā kaitātaki tāne, ko te kaitātaki tāne ko Tame Taylor, nō Ngāti Awa, kaitātaki wahine ko Pahitaua Tāwhara, ū, ātaahua tērā īnoa, nō Ngāti Awa tonu, Ko ō rāua pakeke mō te tāne a Tame ko Tokowaru, mō te kaitātaki wahine 10, 10 e te iwi. Ā, ā, ka pai, ka pai. Hoi anō, ā, e whai ana tēnei kapa i ngā kaupapa katoa o te iwi Māori. Ko ngā kaupapa nui rawa atu ko te aho matua o te Hāhi Ringatū, ā, tō rātou Ngāti Awatanga me te reo me ōna tikanga e te iwi. E whakarārani mai rā te kapa i tēnei wā. Titiro atu. Ū, ātaahua! He waiporoporo, he ārangi nā tai mō tēnei o ngā kapa. Te ātaahua, ō, kei te whakamā e, e te iwi. Kia mōhio ai tātou, koinei rā te wā tuatahi e tū ai wēnei pīpī nohinohi, wēnei pia ki runga i te atamira, nā reira, ka aroha ki a rātou, kia nāwari ai te titiro, ā, Me haramai ki te tautoko i a rātou e tū mai nei ki runga i te atamira. Āe rā, āe, titiro ana, ā, ko nā tae tonu o te kura nei, ā, ko te waiporoporo, ko te mā, ā, ko te wero? Ā, ā, ko te Ko te waiporoporo, ārani, ā, ko te ā, ārani, ārani, ko te āe. ārani, āe, ā, waiho i korā. Ā, anō rā, ā, ko nā kōtiro tonu e mau ana, ā, wā rātou nā, ā, tīpare, ā, pare anō hoki, ā, ko te, ā, e kare, ko te waiporoporo, ā, o nā tāne tonu, ā, e mau, ā, Maro nei? Āe, āe, tērā pea. Āe, he, ā, Āe. he Ko te ā. kai, āe, ko te kaitātaki wahine e mau nei i te, i te tā o tō rātou kura. Kia whakawhiti atu ināianei. Tēnā koutou te mōrehu o runga te marae e taru nei. Ia ue ue ha. Kātahi ka wīta wā whakatoki manu ki manu kai ko tūraurau whare ako Watarahuriki tara kai e te manu huihui kau mai e te. tautoko tēnei whakapāhotanga. Steam from Ocean Ford, New Zealand's best-selling vehicle, has just got better. That's right. At Ocean Ford, you can purchase a new Ford Ranger Wildtrak for a drive-away price of $59,995, including GST. That's a lot of ute with a lot of features at a super price. All colours are available while stocks last. This is exclusive to Ocean Ford, Commerce Street, Whakatane. You come first at Ocean Ford. Hi, Steam from Ocean Ford, New Zealand's best-selling vehicle has just got better. That's right. At Ocean Ford, you can purchase a new Ford Ranger Wildtrak for a drive-away price of $59,995, including GST. That's a lot of ute with a lot of features at a super price. All colours are available while stocks last. This is exclusive to Ocean Ford, Commerce Street, Tēnei Whakatane. pāhotanga ā-irirangi, tēnei pāhotanga ā-mataora. Ā, Āe, nō reira, mataora. ka mihi, ka mihi. Āe, ka mihi. Hoi, ā, haere, haere Āe, tonu, haere Ani, tonu. kei a koe. Oh, ka pai, ka pai. Kia ora e te whānau. Ā, tēnei rā te kaupapa, tērā rā te kura o Te Ōrini, te kura tā Jared e kīia nei, e kīia nei koina rā te kura toa, ā, mā koutou kē, mā koutou kē e tono i tērā āhuatanga nē whānau. Āe, kuhu mai ia me te mea atu, ā, tēnā, tukuna atu nā, nā hīmene, nā kōria, nā mea katoa, nā harenuia i tēnei kapa, a mea atu, ea, he kapa ngahau, he, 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 he kapa hei ā whakapiki ake i tā rātou kaha. Āe. Tērā pea, ā, kia tae mai ki te wāhanga pia, wāhanga whakataetae pea, ka hoki mai anō, ā, te, te pōhi o, ā, o Tūmeke FM me ā Tama ki te Rā, Sun FM, ā, ki te mea mai, ā, tēnā, ā, tukuna atu nā Hōnore, nā Gloria, ā, me, me mea atu tāua ki a ia, ā, tēnā tukuna mai he utu, kia piki ake te utu. He utu, he tina, he aha rā. Ā, ā, nō, ka mihi tonu rā ki te kura o Te Oriini kia hoki ake, ā, me ūnā kōrero ia, ā, tēnā, e Ani, kia tukuna atu nā kōrero e pā ana ki te kākahu. Āe, e te whānau, e mau nei i ngā roimata o ngā mātua tīpuna kia whakairihia ki te patu waewae hei mihi, hei tangi mā tātou katoa. Otirā tēnei o ngā rōpū e mau nei i te waiporoporo o te ārangi, otirā tēnei o ngā kaitātaki wahine e mau nei i te tohu o tō rātou kura, te ātaahua ki te kite i ngā kara katoa i te whānau, tēnei rā ngā kara ki te whakanui, ki te whakaohooho i wā tātou tamariki kia tū pai ai ki runga i te ātamira. Āe, e tika ana, e tika ana. Ā, otirā, tēnei o nā kura, ā, e, e whakaaro ana, ā, whakapau kaha ana ki te kōrero i te reo Māori, ngā tamariki, Āe. ngā tamariki. Ā, otirā, i tēnei tau, ā, i whakatauhia, ā, ki roto tonu i te whānau, ā, he tumuaki hou. Āe. Ā, āe, ā, nō reira, ā, koirā tonu tērā, kaua i tēnei tau, aroha mai i tērā tau. I tērā tau, Āe, i tērā āe. tau. E, e, ka, he kare, kai te, kai te ao anamata kē au e, e Āe. noho ana. Ā, engari, ā, āe, Kai te haere whakamua a te te tirohanga, te waka o Te Kura Kaupapa Māori o Te Orini, anō te mōhio tonu ko te pōhi tonu o Tūmeke FM me Tama ki te Rā, Sun FM, koia tonu te heamana o taua kura, me nā hiahia, mō ōna hiahia mō te kura, ana hiahia tonu ana kuia koroua, nō reira e tuku ana i ngā mihi, e tuku ana i ngā mihi. Āe, i mōhio, e mōhio nei koutou, i noho tēnei kura o Te Ōrini ki roto o Te Pāroa ki Taiwhakaea rā, ā, kua hūnuku ai ki roto i te hāpori o Coastlands ki reira e whakarangatira ai te kura nei, te wharekura nei e piki ake, e ea ake, ā, ka mihi, ka mihi, kua ea tēnei wharekura nō roto o Ngāti Awa. Ka pai ki te kite. Āe, nō reira anō e tuku ana i ngā mihi ki ngā kaiako, ā, ki ngā tamariki tonu, inā pīpī o tēnei kapa i tū, te ā, pīpī ngahau tonu o tēnei kapa, arā, ā, ko te kapa o te, o Te Oriini ki Ngāti Awa. Ka mihi tonu. Āe, ka mihi, ka mihi. Ā, i tēnei wā, kei te whakariterite mō te kapa e whai ake nei, St Joseph's Whakatāne, te kura o Hato Hōhepa ki Whakatāne. Heoi, i tēnei wā kei te kite mai ahau i te, ki waho, kei te kuhukuhu katoa mai te whānau, e tūtū mai rā ētahi o ngā whānau ki konei, otirā, ki te taha o mātou, te kaha o ngā kura ki konei ki te whakarangatira i te kaupapa nei. Ka mīharo rawa ki te kite i tēnei o ngā kaupapa e te whānau, ēnei o ngā kura, te marea kua tau mai ki te whakarangatira, ā, e te whānau, koinei noa iho te rangi whakangahau, te rangi mō nā pia. Hei āpōpō te rangi matua, te rangi whakataetae, engari te mīharo kē ki te kite i te whānau, āe, tēnei rā te rangi o te Rāmere, te nuina o tātou kei te mahi, engari, kāore e kore, kua tae mai ki te whakanui i wā tātou mokopuna mō tēnei kaupapa whakahirahira e kore rātou e warewaretia. Mm, ā, kai te kikī haere te whare tapere i tēnei wā e kitekite ana nā tamariki, ngā pākeke, ā, kua kuhukuhu mai, ā, i te mātakitaki tonu i ngā rōpū ngahau, ā, i ngā rōpū, ā, pia. Ngā rōpū i te taha ki te tauhou. Nā reira, pai te kite, mārama ana te kite, koinei tonu nā tamariki, kai te whai nā rekereke o ā rātou nā tuakana, i wēnei o nā mahi tonu o te kapa haka o Te Rangitāiki, me te kite hoki ko te, ko te hurō, ko te mīharo tonu nā pākeke, wā rātou nā tamariki, wā rātou nā mokopuna. Irāmutu, Ā, wā rātou nā babies, nē? Āe, āe. Otirā i te whānau ki te kite i wēnei o ngā, nā, wā tātou judges, ki te kite te rangatahi katoa o rātou. Nā reira, e kōrero nei a Kahi ki te kite i wā tātou mokopuna, wā tātou pēpē, Ā, he pēpē tonu māua ko Kahi i roto i tēnei reo irirangi Māori. Nā reira, e kīia nei koinei rā te tūāpapa mō te kaupapa o te ao Māori, ki te whakarangatira i tō tātou reo, otirā i tō tātou ahurea. Tūmeke FM, mau mai ki ngā māreikura o te waiata o te ngākau. Āe rā, e te iwi tēnei rā te whakapāhotanga i tēnei huihuinga kapa haka, ko te huihuinga kapa haka te ahurei o Te Rangitāiki, ā, me te mea hoki i tūtū mai, ā, ko nā kaitātaki tonu o te kapa kai te haere ake, ko Ho Hato Hōhepa ki Whakatāne. Hato Hōhepa, āe, ko ngā kaiako mō tēnei o ngā kapa ko Raymond White rāua ko Kelly Hōhāpata. He te iwi, ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki wā, tāne, ko nō Ngāti Awa, Ngāti Pūkeko me Te Whānau-ā-Apanui, ko te kaitātaki wahine, Ngāti Awa, Ngāti Pūkeko, Tūhoe. Kare nei he īnoi Inoa kei konei tēnei wā e te iwi, engari te ataahua ki te kite, te pakeke hoki te kite mai. Tērā pea i kite nei koe i te pūrongo i roto tonu i a Ramaora, Ramaroa, ai te Beacon, ā, me nā kōrero e pā ana ki tēnei kura, ā, anō rā ko te kara, ko te tae, ā, o te kura nei, he whero, ā, he mā, ā, ko te tae matua, ko te whero. Ā, me nā kōrero hītoria o tēnei kura, ā, kua āhua roa te wā e ngaro ana te tau 1995 te te tau whakamutunga i tū ai tēnei kapa ki runga tonu i a Papatūwaewae, ā, i whai rātou i nā mahi o Te Rangitāiki, maumahara tonu ai ki tēnei o ngā kura. Ā, tēnei kura, Awakeri anō tētahi, Ōhope anō ētahi, ā, ko tēnei anō nā kura kua hoki mai Ā, ki runga tonu i a Papatūwaewae. Mīharo te kite. Mīharo ki te kite. Āe, wā rātou tae ātaahua, te pakeke hoki o rātou, tino, tino ātaahua. Otirā me tuku mihi atu ki tōku, ki tōku irāmutu a Aporinga e tū mai tōna wā tuatahi ki roto i tēnei o ngā kapa ātaahua, ātaahua rawa atu. Ā, koinei tonu tētahi o nā kaiako, ā, he uri tonu nā nō te kāinga, ā, nō konei tonu, nō Ngāti Rarawhati, ā, ko Raymond White tēnei nana, Ā, e karanga ana ā, ki nā tamariki kia hīkoi ki te waenganui, ki waenga tonu o te papa, ā, i reira tatari ai, ā, koia tonu te kaitaki ai te waiata tira. Ātaahua. Āe, tino ātaahua, ā, kua tahuri rā, kua tahuri whakamua, ā, kua hīkoi whakamua rātou, ā, ki mua tonu i te papa, kia pai ai te whakarongo, kia pai ai te mātakitaki. Ā, pai tonu mā nā kaiwhakawā tonu te tiro, te mātakitaki anō. Ū, me te kite ake, he whakaahua e pupuri ana, nē? Āe, he whakaahua. Ū. A tōna wā ka whaiwhai haere i ngā kōrero. Hoi anō, e whakanui ana te kaiako o tēnei kapa. Ā, e titiro ana, ā, hoi te ātaahua hoki. E te iwi, anei koa ko te waiata tira o tēnei o ngā kapa, te haere ake, arā, ko te kura o Hato Hōhepa ki Whakatāne. A tēnā, kia are taringa mai. E tū te hua ana, Ko te moe a te kuia i te pā, Pā wairaka i raru ai e. Papaki tu ana te tai ki te reina, Ka pā, ka ao, ka ea, ka watea, Tiē mauri ora. Tuatahi, ki tō tātou Atua, nāna nei i ngā mea katoa i hanga. Tuarua, ki te hunga mate, haere, haere, haere atu rā. Ki a tātou te hunga ora, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka huri taku mihi ki te ahi kā, tēnā koutou katoa mō ā koutou mahi, mō ā koutou kaha ki te whakarite tēnei kaupapa o te Rangitāiki. Ki ngā kaiwhakawā, ngā mihi maioha ki a koutou katoa, ki ngā kaihaka, ngā kura hoki, ngā iwi maha o tēnei rohe whānui. Kia tū te arataki, he oranga tō tātou waka, ko Mataatua, tēnā koutou. Anei mātou te kura o Ato Hohepa ki Whakatāne, e tū ake nei i raro i te maru o te Hāhi Katorika, ki te tautoko te kaupapa o te rā, ki te whakanui te okinga mai a tō mātou kura ki tēnei whakataetae. Kua roa nei te wā me tū mātou ki te mura o te ahi. 23 tau ki muri, 1995 te tau. Kei konei mātou ki te manaaki tō tātou Māoritanga. Nō reira, kāore e roa aku kōrero mā te Atua hei manaaki, hei tiaki, huri noa ki ō tātou kaupapa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka huri! Looking for great value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Āe rā, māniania katoa te tinana, that sleek body line, ambient red, te tino whero that lights up the interior. Ā, maha katoa nā āhuatanga o tēnei Ford Focus Sports. Tēnā haere ki Ocean Ford Whakatāne kai runga i te Tiriti Commerce, 51, 71, 51, 71 Commerce Street i konei i Whakatāne. Ā, e te iwi, e te iwi, e te iwi. Mīharo rawa atu te kite inā ka pai tēnei rangi, nē rā e Ani? Āe rā e te iwi, ā, ka pīoioi e taku mahara e kāina e te whānau, te ātaahua hoki o taua kura i tū e te iwi, te maha hoki o te whānau i haramai, i tae mai ki te mātaki i tēnei kapa, tērā pea nā te roanga o tō rātou mahue mai tēnei whakataetae kua tae mai ki te whakarangatira i tēnei kapa, tēnei o wā tātou pia, te ātaahua hoki. Āe. Kāre kore ko te nuinga o ēnei tāngata kua kuhu mai he tauira tawhito nō tērā kura, tērā pea e hoki ai wā rātou nā mahara, āe kei te kite ake e, e mihi, e whakanui ana nā mātua i a rātou anō, ā, i runga tonu i te hari, i te koa i tū ā rātou nā tamariki, ā, kia mōhio ai, ā, te nuinga o nā pākeke kai roto nei, Māori mai, Pākehā mai, ā, tāwāhi mai, nō iwi kē. Āe. Nō reira, ehara kau ko Ngāi Māori noa iho kai te whai wēnei tūāhuatanga, ā, mīharo tonu te kite, ā, i te rongo anō i tēnei o ngā kura o Hato Hōhepa ki Whakatāne, te tū ki runga i a Papatūwaewae, ā, te tuku atu i nā mahi, ā, ka mihi ki a rātou. Āe, ka mihi ki a rātou. Otirā, ngā rōpū, ngā kapa i tū i tēnei ata a Te Māhoe, te kura kaupapa Māori o Te Ōrini ki Ngāti Awa, ko Kutarere hoki, ā, me tēnei kura o Hato Hōhepa ki Whakatāne. Ātaahua rawa hoki. Ā, i kite mai ahau ki waho i tō māua wini e kahi, ā, kei te whakaririri rā te kohana reo o Te Teko ki te tū ki runga i te ātamira ki te whakaohooho i a tātou mō tēnei wāhanga e te iwi. Anā, e mōhio nei, kei te rikarika aua pēpē ki te tū ki runga i te ātamira, kia mōhio ai koutou e te iwi, tēnei rā te tūāpapa o tēnei ao o te kapa haka Ki konei, ki roto i tēnei hōro e te whānau, ana, kua tae mai te kohana reo ki te whakatinana i tēnei kaupapa ātaahua. Nā, kaua e rīriri mai te hunga kai te whakarongo, kai te mātaki mai, ka kī tētahi, āe, e hīkaka ana nā tamariki nei ki nā mahi kapa haka, he aha pea e hīkaka ana te whai i nā tiwhikete a Makitāna rā, kai runga tonu i te papa, tērā pea. Āe, āe, Kua, kua hokona a Tumeke FM i ētahi tīkiti makitānara kia taea ai wā tātou tamariki ki te hōnore, otirā ki te piki mai, ki te whakaatu mai ō rātou pukena, me kī he waiata, he kanikani, ā, mā rātou e hōnore i tētahi tīkiti mai a Tumeke FM ki te haere, ki te hoko tina. Ā, ka pai mātua mā, ka pai rā ō koutou pūkoro nē hā? Āe, āe, Hōhonu tonu nā pūkoro, pērā tonu nā pūkoro a Whālolo. Kua waimarie nā tamariki o Te Teko a Wāhari ki Makitānara. E, e te iwi, mau tonu mai te rongo, otirā, mātaki mai rā i te whakapāhotanga nei o tēnei huihuinga, ko te huihuinga kapa haka o te Rangitāiki. Ka whakawhiti atu nei a Tumeke FM ki te papa, ā, tērā te whakarongo rā i ngā tamariki nei, he whakawhiti kōrero anō, ā, te, me te whakawhiti anō te, ā, te mātaki, te whakarongo rā ki ngā pīpī nei. Ā, kei te whai wā ki runga i a Papatūwaewae, nē? Āe, āe, kei te whai wā, kei te whakakīkī haere. Ata maria ki a tātou Nā reira, katoa, ana, ko ā, Aunty Lolo hei tērā. whakakapi ake i te wāhana ki ngā pēpē. Ko tēnei waiata e pā ana ki a kōtou nā mātua ka haere ki te pātara kauta, nē? Tēnā, whakaatu atu tō āhua i te wā ka unu, engari ko te unu a nā pēpē, he miraka. Kia ora! Kia mau! Ka horatia! Ka pai whānau. Homai te pēki pakipaki mo te kōhanga reo o Te Teko. Ka pai whānau. Nau mai hoki mai rā e te whānau ki tēnei o ngā pāhotanga mataora o te Ka Rā Te Reo pai Irirangi whānau. Māori o So, Tūheke to our FM. surprise, E te iwi, ā, kua heke tēnei o ngā kohana reo o Te Teko i tēnei wā ka wani kē ki te titiro i a rātou e hiahia nei ki te waiata i tēnei waiata miraka e te whānau ātaahua. Otirā, ki te kite i tōku irāmutu anō, a Awarua, ā, mehemea kei te mātaki mai kōrua, nā mātua, te ātaahua hoki o tō mātou tama, otirā, wā tātou tamariki katoa. Ā, i tēnei wā, kei te kite ahau ki runga i te atamira, kei te whakarererere haere a Māhina rāua ko Jay i te kapa e whai ake nei, ko te kapa ko Te Kura o Te Tāwera. Ā, e te whānau, koinei tonu tētahi o ngā kura kei te ea, engari, kei konei tonu, i konei, i ngā wā katoa, engari, ki te rongo kōrero ahau kei te ara ake te taumata o tēnei kura, te ataahua ki te rongo, ki te whakarongo. Nā reira e te whānau tēnei rā e tuku mihi atu ki a koutou, te huna whakarongo, te huna e mātakitaki mai ki tēnei pāhotanga mataora o Tūmeke FM, otirā, ka mihi ki a Ocean Ford Whakatāne mō tēnei o ngā pūtea tautoko kia ara mai tēnei o ngā pouaka whakaata. Hoi anō, tērā pea me tahuri ake i nā kōrero e pā ana ki tēnei kura kai te haere ake he kura whakangahau, ā, tēnei o ngā kapa whakangahau i tēnei rangi tonu, arā, ko Te Tāwera Kura tēnā, te kura o Te Tāwera, Āe. āe, ā, otirā, nā kaiako tonu ko Rose Temo, ā, me Wikitōria Tīmoti, me Tangiaurere Williams. Ā, ko te kaitātaki tāne ko Rāniera Tiakiwai, ko Ngā Hau e Whā, Mika, Wiremu, Doherty, Ngāi Tūhoe ngā iwi. Ko ngā kaitātaki wahine ko Whakakī Waaka, ko Kōhine Tēpā te iwi, ko Ngāi Tūhoe. Nā reira, e torutoru rā ngā kaitātaki tāne me ngā kaitātaki wahine. He ātaahua ki te kite e e tohatoha nei i tēnei tūranga kia matua mōhio, ā, kia piki te ora o ā tātou tamariki i roto i wēnei āhuatanga o ngā tūranga. Kaitātaki wahine, kaitātaki tāne. Umm, ā, he paku kōrero mō tēnei kapa, ā, mai i ngā tau kore ki te rima ngā tamariki nei. Katahi anō tēnei kura ka whakauru ki tētahi kapa whakangahau, ā, koinei te wā tuatahi mō te kapa, ā, ko nā kākahu tonu, ā, ko nā kākahu o te kura, ā, ko te tae, ko te kākāriki, ā, o te pano tonu. Nō reira, ā, anei e hīkoi ana nā Pīpī tēnei wā. Oh, E ka hīkoi pai. ana runa i te a Papatūāwae. Āe, e mau ana i ō rātou tīhā te kura, ātaahua ki te kite, otirā he pane kōti kotahi te poi, ā, mehemea kei te rongo mai koutou i te whānau, kei konei te whānau ki te whakanui i tēnei kura. Otirā, koinei rā te kura e rahi ake ngā tamariki i runga i te atamira nekahi, Āe, āe, ātaahua, āe, e kite ana. ātaahua. Nā Pīpī tonu kua āhua rahi ake i te whakakīkī tonu i te Papatūwaewae i tēnei wā. Mīharo anō te kite ake i wēnei tamariki nā Pīpī tonu. Me te mea hoki a koutou i whakarongo mai rā, ō irāmutu tonu, ō mokopuna, ō tamariki tonu, kua mīharo nei koe e mātakina me te kī atu ki te, ki te pouaka whakaata, Go my baby! Go! Ā, ka hoki atu ki tēnei o ngā kaitātaki tāne, ā, Wiremu Tohoti, koira kē te tama o te tumuaki o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Ā, tērā pea kei reira a Pāpā Wiremu e kī nei, Kia kaha taku pēpē, kia kaha! Kia whakawhiti atu ināianei, anei koa, ko te kura o Tāwera. Hei tāwera! Ko te kiore! Hoki te kiore! Ko Tarapounamu te mauna, ko Wakau te awa, ko Ngāti Tāwhaki te hapū, ko Ngāi Tūhoe te iwi, ko Ngā Pūtahi te marae. Tēnei au te uri e tū atu nei e ārahi i taku kura i a Tāwera. Te mihi tuatahi, ki a koutou Ngāti Awa tānata Ngāti Awa iwi, he manu hou ahau, he pī karere. Te mihi tuarua, ki a koutou Te Kura Takawaena o Whakatāne, nā koutou te karanga kia huihui mai tātou i runa i te kaupapa o te rā. Te mihi tuatoru, ki a koutou nā rōpū kapa haka kei te tū i tēnei rā me āpōpō, taku ihi, taku wehi, taku mana. Nō reira, mātakitaki mai i te kura o Tāwera whakanahau, kia kaha, kia maia, kia manawanui e, Tāwera Kaipua. He wai. Taku rākau e, taku rawa ki te whare, ka noho a Tatai e. Ahakoa piki heke ngā ringaringa, ngā waewae, ngā reo, ko te mea nui kai te tū. Value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Looking for great value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Gone Ford. Ocean Ford, Whakatāne. Looking for great Koinei value? rā e Check kī out mai nei kia wātea ai Ford.co.nz. koutou ki Ford te Focus hari Sport is tō just motukā, ki te hari, ki te tirotiro haere. Mm, āe. Ā, hoi anō e te iwi mau tonu mai te rongo ki tēnei whakapāhotanga. Nei rā te ho, te whakapāhotanga ā, o tēnei kaupapa o te huihuinga kapa haka o Te Ahurei o Te Rangitāiki. Ngā mihi rā ki a koutou ngā taringa areare, ā, i peka mai kia iwa ono ira iwa. Ā, otirā kai runa tonu i te pāhotanga mataora nā tāku i rongo nei, ā, nā te rahi o ngā tāngata e whaiwhai ana i te whārangi purangi a Tūmeke FM, a Tūmeke FM ira kau ira NZ, ko te raru, ā, he rahi rawa ngā tāngata. He rahi rawa ngā tāngata, ina, kua, kua aukatihia, kua purukatihia wētahi kia, wā, kua kore ai e āhei te peka ki taua whārangi. Heoi, kai runga i te whārangi pukamata, tēnā whai atu i te hono, facebook ira com, Ā, te whārangi pukamata Tūmeke FM, he hono anō kai runa a ka haere tōtika koe ki te whārangi YouTube a Tūmeke FM. Ā, ko te manako ia, ā, wah, ka pai tonu te mātaki i te katoa. Ā, mō te hunga kāre i mātaki i te tīmatanga nā runa tonu i aua pōrearea, ā, ā, kāre tā e kahi e ani rānei te āta matakite, te āta titiro wērā tūāhuatanga, nā te hīkaka, ā, tō hiahia ki te Mātaki ki te whakarongo i ngā tamariki, ā, i pērā anō. Nō reira anō, whai atu i te hono, ā, facebook.com, Tumeke FM, ā, kai reira e iri ana te hono. Āe, e te iwi, tērā pea, rongonui rawa tēnei kaupapa i tēnei rangi tā te hūpekepeke mai o te whānau ki te mātaki. Nā reira, ka aroha, aroha mai te iwi. Engari, ki te kore, ki te tapepe rawa tēnā o ngā āhuatanga, tēnā, haere, whaka, whakakā noa iho i tō reo irirangi kei konei mātou e kōrero nei, Me kī e whakaāhua nei i tēnei o ngā kaupapa, tēnei rā te kaupapa o Te Rangitāiki. Otirā e te whānau kia mōhio ai koutou, e toru ngā kapa e toe ana i mua o te wāhanga o te tina, heoi ki roto i te tina e rua ngā rōpū whakangahau ka tū mai. Nā reira, he rangi tino nui, he rangi tino roa, nā reira kaua e mahara kui mihi koe, haramai, haramai ki te tautoko i te kaupapa nei. Tēnei rā te rangi tino roa mō ngā rangi e rua, nā reira, tēnei rā e tuku mihi atu ki ngā kapa katoa kua tau mai ki te whakawairua i tēnei kaupapa, otirā, wā tātou tamariki i ūpoko pakaru ki te parakatihi kia tū ai rātou ki runga i te ātamira. Nā reira, ka tika, me haramai, haramai ki te tautoko, haramai ki te mātaki i wā tātou tamariki mokopuna. Ā, mehemea kai te haere mai koe i tēnei rangi, āpōpō anō hoki, ā, me whakamōhio atu rā ki a koe, ā, i nā āhuatanga i roto tonu i te whare, ā, i te hōro tonu o te whare whakamaumahara i ngā hōia o Whakatāne, ā, tērā ia, ā, te tuku atu i nā housekeeping, nē rā, nā housekeeping. Nā, mehemea kai te hari kai mai koe ki roto tonu i te hōro, e kite nei au i tētahi e kaikai ana i wana kai, kaua e para i ō rāpihi ki runga i te papa, ēnā, hīkina, kawea atu ki waho. Āe, taua, kaua e waiho i ō rāpihi ki roto tonu i te hōro nei. Ā, i te whare katoa o te whare whakamaumahara i ngā hōia, heria ki te ipu parapara, ā, kia mā tonu te āhua o te noho. Āe, āe. Ka kite mai koutou, he rahi ngā ipu para o waho, hā, he, he, he rerekē ngā tae, ā, ka mōhio koutou me pānuitia me pēhea ai ki te rau i aua para, ki roto i aua para. Nā te mea i te whānau kei te huri te ao, me tiaki tātou i tō tātou whenua, me whakaemi i wā tātou para, otirā, Me tiaki i wēnei āhuatanga tēnei o ngā kaupapa o te Rangitāiki. Ko tātou te iwi Māori kua tae mai ki raro i tēnei maru ki te whakarangatira i wā tātou tamariki. Nā reira, koinei rā te mea nui ki te kuhu mai. mai ki te whakarangatira i te kaupapa, ki te āwhina i a tātou katoa. Otirā, mehemea kei konei koe, mehemea kei te mātaki mai koe, ka kite koe i te rahinga o ngā tānata ki roto nei. Nā reira, ki te raruraru o roto o tēnei o ngā whare, me kaha tātou ki te āwhina i a tātou ki roto i tēnei o ngā whare. Mehemea he whānau wāu, tēnā ka rere atu ki a rātou, whakaemi, whakapai, kia haere pai ai tēnei kaupapa whakahirahira. Ēnā, ki te kitea, kahi i a koe e putu ana i tō parapara, ka whiua atu au ki a koe. Ā, ko tētahi rā o ā tātou nā tamariki, ā, tēnā tirohia mā, ā, tiakina o ā tātou nā tamariki, inā te rahi o nā tamariki, ā, nō rā, ā, inā mātua, inā pākeke, inā kaiako, ā rā, tiakina o ā tātou nei tamariki. Ā, otirā e te iwi, ā, e titiro ana i runga i te papa i tēnei wā, ā, ko te kapa e whai ake tēnā whakahua mai e Ani. Koinei rā te kapa o te whānau o Awatope. Apanui Primary School, Whakatāne e te iwi, koinei rā te wāhanga o te pia, ā, kua ara mai tēnei kapa, ū, ātaahua te reka hoki o te kite o wā tātou tamariki. E te whānau, i tēnei tau kua eke te taumata o ngā kākahu mō tēnei kaupapa, otirā mō ā tātou tamariki. Te harikoa ki te kite, kei te ara ake te nākaunuitanga o ā tātou tamariki ki te kuhu ki roto i wēnei o ngā momo tūranga, momo āhuatanga o te kapa haka, ātaahua rawa atu ki te kite. Tēnei rā te rōpū o Te Whānau-a-Awatope, ā, ko ngā kaiako, ko Hōri Waihīrere, ko Djani Waihīrere, me Herewini Hape. Ā, ko nā kaitātaki, te kaitātaki tama a Taimana Te Aho, te kaitātaki kōtiro ko Faith Wignall, Wignall, āe, Wignall, ā, koinei tonu nā kaitātaki o tēnei kapa e te iwi. Kia tahuri ake te titiro i runga tonu i te papa i tēnei wā, āe, e hīkoi ana nā kōtiro ki runga, ā, ko te tā anō, whero me te pango, ā, nā tae tonu o te kura. Āe, tērā pea he kākahu hou, he kākahu ātaahua rawa atu. Ā, otirā kua karanga ake te kaitātaki tama ki nā tāne, ki wana toa tonu kia hīkoi ki runga i te papa kia whakarārangi muri tonu i nā kōtiro, ā, kua rārangi anō nā tauira a te kapa nei. Kua hīkoi whakamua, i mua tonu i te papa, kia pātata tonu ki te kaitātaki, ā, kua huri rā te kaitātaki, ā, kua hīkoi whakamuri. E te iwi tēnei o ngā kapa i tēnei wā, ko te whānau o Awatope whakapau kaha ana i roto i wēnei o nā mahi, nō reira, kia whakawhiti atu ināianei, e te iwi, whakarongo mai, te whānau o Awatope. Ake runga e te iwi koira tonu te whakatauki me. 990 plus on road costs, easy to use infotainment, reversing camera and now with 5 year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Looking for great value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just 29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with 5 year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ko Awatope te ātaahua ki te kite i ō rātou kākahu i tō rātou tū e tū pakari ai nei ki runga i te ātamira o tēnei kaupapa o Te Rangitāiki Kapa Haka 2018. He ātaahua ki te kite i tēnei kura otirā ngā kura kua hoki katoa mai ki te whakarangatira i tēnei o ā tātou ahurea o te kapa haka. Ka wani kē te whānau, ka wani kē. Ā, otirā, nā kōrero tonu ia ka hoki anō ki ngā kōrero o tēnei kapa o te whānau o Awatope, tā rātou e hiahia ana te poipoi nā tamariki tonu i roto tonu i wēnei mahi, ā, 3000, 3000, marama ki muri, toru marama ki muri, ā, i tīmata te mahi nā whakangungu, whakaharatau nā mahi kapa haka, ā, me te mea hoki te nuinga o ngā tauira o tēnei kapa, he tauhou ki roto tonu i nā mahi kapa haka, ā, ki roto tonu i te āhua o te ako i te reo Māori, ā, i runga i tēnā ka mihi tonu ki ngā kaiako i whakapau kaha ana i te whakatō i tērā āhuatanga ki roto i wā rātou nā tamariki. Āe, otirā, ā, ka hoki atu ki tētahi o ngā kōrero i, i kōrero i te taha o Matua Wiremu Huta Martin me tō rātou tumuaki hou, ā, he Pākehā ia engari he tino mātatau ki te reo rangatira e hiahia nei ki te whakapakari i wāna tauira i roto i taua kura ki roto i te reo Māori, otirā tō tātou ao Māori. Otirā, e hoki atu ki tō rātou, ā, ki tō rātou kura, tō rātou papa tākaro, kua hua mai he papa tākaro e tāpapa ana, e whakairo nei i te āhuatanga o te ngahere, e whakatipu ai i ngā rākau, nā reira i te whānau, Tēnei rā e matua mōhio nei, koinei rā te ara hei whai, he tauira mā tātou katoa ki te whai, ki te whakahou i wā tātou tamariki ki roto i wēnei momo āhuatanga, mēnei momo kaupapa. Ā, kāre kore e oti nā mihi ki tēnei o nā kura te whānau o Awatope i whakapau kaha ki runga tonu i a Papatūwaewae, ā, me te mea hoki ka mīharo tonu nā mātua, ā, i runga tonu i te āhua o te tū o ngā tamariki ki runga tonu i a Papatūwaewae. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. E hoa mā, nei rā te wā mau hei tīramarama i te mano kia huri te wā whakahaere waka hei mea whakamīharo te waka hou Ocean Ford Focus kei Ocean Ford Whakatāne. E te iwi e tuku mihi atu ana ki a Ocean Ford Whakatāne i tuku mai i tō rātou pūtea tautoko kia ara ake tēnei o ngā pāhotanga mataora live stream e tuku mihi ana kāore kore me mihi, me mihi, me mihi. Āe rā, e hoki anō rā ki ngā āhuatanga ki roto tonu i te whare housekeeping. Nā, i ahau e mātakitaki ana i a Te Whānau Awatope, e hia nei ngā tamariki e omaoma haere ana i roto i te whare nei, Pae, kare. Ā, ā, me te mōhio tonu, kāre taea te, ā, te mea i ō tamariki kia tau, kia tū. Hoi anō, ko tāu e te, te pakeke, te matua, he tiki tō tamaiti, ā, muri i te tū o te kapa, ā, ka hīkoi atu ki waho, kia āta tau haere tō tamaiti. Inā, ki te oreore, ki te hīkoikoi haere ngā tamariki, ka kite te hunga i runga tonu i a Papatūwaewae, Ā, me te mea hoki ka āhua, āhua wiriwiri, ā, i te mea ko te nuinga he tauhou ki wēnei mahi, nō reira, he, he pōrearea tonu, ahakoa nā, nā hiahia kia, kia kaua ngā tamariki e pōrearea, ā, he, he mea pōrearea tonu te kite i tērā āhuatanga. Āe, me whakaaro tātou mō ngā tauira, mō ngā tamariki e tū ai ki runga i te atamira e te whānau. Āe, he āhuatanga kei te oreore katoa wā tātou pēpē e mātaki mai nei, engari me whakaaro tonu mō ngā tamariki e tū ai ki runga o te ātamira. Ana, i tēnei wā e tū ai tēnei kapa, ā, kua kuhukuhu mai te marea ki te mātaki i tēnei kapa anō te kura o Te Teko Ngā Taiohi, te wāhanga whakangahau. Ā, e titiro ana i nā wai nā kaitātaki kātahi anō ka eke mai te papa tūwaewae, well, ka whakawātea mai te papa tūwaewae, ā, i te whakanui tonu, ā, i te marea kua haramai rā, āe rā, ko te kura o Te Teko, ko tēnei tonu te. kapa whakangahau tonu, o nā pēpi tonu e whaiwhai ana i ngā rekereke o rātou mā o nā taiohi tonu o Te Teko i te mea i tērā tau rātou tonu nā toa i roto tonu i nā kapa haka nē ani. Āe rā, nā, nā rātou tonu i eke ki te tiketiketanga o te whakataetae ā-motu e te iwi, ā-motu. Nā reira, anei rā ō rātou pēpē, ō rātou tamariki e kawea, e whakahou nei i tēnei o ngā tūāpapa, te kapa haka. Nā reira, ka tahuri ake ki ngā kaiako, ko Whaea Matewaka Thrupp me ngā kaiako o ngā tamariki. Ēnei rā ngā kaiako e kawea i tēnei kaupapa, i tēnei o ngā kapa o Te Teko. Āe rā, āe, e mōhio tonu ana ki ngā tae o Te Teko tonu, ko te kōwhai, ko te pango, āe, mau ana a ngā kōtiro tonu a rātou a Panekoti, Tīpare, ā, ko te pango, ko te kōwhai me te tohu tonu o te kura o Te Teko, ā, ko te whare, ā, me te tekoteko, airati moana tēnā. Ā, otirā, ā, ko nā tama tonu e hīkoi ana, e whakarārangi ana ki muri tonu i ngā kōtiro, Ā, nei rā ko nā kaiako tonu e wherawhera ana i ngā tamariki i tēnei wā, hei te whakarite i a rātou. Ātaahua tonu te kite, nē rā e Ani? Ātaahua, āe, koinei ngā pipi o te kura o Te Teko ko ngā tamariki tau kore ki te toru, koinei te tīmatanga o tō rātou huarahi i roto i te ao kapa haka. Nā, i hangaia ēnei kākahu hei pakari ai te ihi, te wehi me te wana ki roto i ngā pīpī o te kura Kia hihira ai tō rātou tū. Āe rā, āe, tika ana, ā, e tautoko ana i ērā kōrero mō ēnei o nā tamariki inā ka tae ki te, wā, te wāhanga pakeke o te kura, āe, kua eke rātou i te taumata, i te kapa haka, i te reo Māori anō hoki, nē. Otirā i te whānau kia mōhio ai tātou, ko Ngāti Awa te toki, ko Ngā Maihi e eke ki te taumata, nā reira, Ka mōhio tonu tātou ki a Te Teko e ara ake nei. Kia whakawhiti atu ināianei te kura o Te Teko. When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. Oh, wā tātou tamariki, wā tātou pīpī nohinohi kua ara mai ki te whakarangatira i te ātamira i te Rangitāiki 2018. Āe, e tika ana e Ani, aroha mai rā mō tēnā. Ā, whakanui tonu rā i ngā tamariki, ā, kua tū ki runga tonu i a Papatūwaewae wēnei pīpī, anō nei e whai tonu rā i ngā rekereke o ā rātou nā tuakana, ā, whakapau kaha ana ki roto i wēnei mahi, ā, i te taha ki nā pia, ā, me te taha ki te whakataetae, anō e mīharo ana te kite ake, ā, te ātaahua hoki o nā tamariki, ā, kua tū ki runga tonu i a Papatūwaewae. A me te kite hoki mai i a Piripani i te whenua moemoeā e mātakitaki ana i te kura o Te Teko, tērā pea he uri, he whanaunga, ā, otirā, ā, ki te hunga kai te mātaki mai, nā mihi rā ki a koe, ā, ki a koutou rā, ā, kai te, kai te mātaki mai, ā, anō rā, mehemea nō Ngāti Awa tonu koe, ā, ko ō tamariki, ko ō mokopuna, ko ō pēpi, kai runga i a Papatūwaewae, ā, i roto tonu i a Te Teko kura, Ā, ngā mihi rā ki a koe. Ngā Āe, mihi. nā mihi, nā mihi ki a koutou e mātakitaki mai nei, otirā tēnei o ngā kapa o te kura o Te Teko, ā, kāore kore me hoki atu ki tēnei o ngā māmā a Māhina Perenara, tētahi o ngā kaipāpāho o te reo ora o Tūmeke FM, ko tōna pēpē a Terewai i tū ki waenganui o tēnei kapa e whakarangatira nei i tēnei o ngā rōpū. Mehemea e mōhio nei koe ki tēnei o ngā pēpē a Terewai, E te whānau, e ngākaunui ai ia ki tēnei ao kapa haka, ki te ao karakia, ki te ao Māori. Nā reira, ka tuku te mihi, anei rā te tūāpapa, anei e whakarangatira ai wēnei momo āhuatanga ki roto i wā tātou pēpē, kia mōhio ai rātou, ā, anei rā te wāhi ka taea e koe ki te whakarangatira i tō tū ki runga i te ātamira. He mea tautoko tēnei whakapāhotanga na Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Māmā noa iho te kuhu, he pātene kore mō te huaki, haere tonu nei, so just book your test drive today before she's gone, Ocean Ford, Whakatāne. Kei Ocean Ford Whakatāne 5171 Commerce Street, waea rānei 3 kore 8 8 2 7 7. Ā, ko te motukā tonu te Ford Focus Sport Ā tēnā, haere ki te titiro, haere ki te titiro. E te iwi, are taringa mai rā ki tēnei whakapāhotanga i runga i a Rere Iwa Ono Ira Iwa, ko Tūmeke FM tēnei. Ā tēnā, mātaki rā i runga i te pāhotanga mataora, kia ora, kia ora. Āe, i runga tonu i te pāhotanga mataora, ā, nō rā kai runga i te whārangi ipurangi a Tūmeke FM, Tūmeke FM ira kau ira NZ, ki te kore e whai nā runga i te āhua o te maha o ngā tāngata e mātaki ana i tēnei pāhotanga mataora, A tēnā whai atu i runga tonu i a YouTube, youtube ira com, tēnā rapua Tūmeke FM 96 ira a te reo ora. A ka āhei koe te mātakitaki me te kite ake i nā maha tāngata e ani, koni atu pea i te 100, āhua tata ki te 125 i ētahi wā, he rahi tonu ngā tāngata kei te mātaki. E te whānau, kei roto mātou i te hōro nei ki te mātaki, he neke atu te nuina o nā tāngata. Engari i haere au ki te wharepaku i, i mua atu, i te kite i te maha o ngā tāngata e tatari ai ki te kuhu mai. Nā reira e te iwi, he rongonui, he rongonui tēnei kaupapa mō te rohe o Mātaatua, mō wā tātou tamariki. Ā, mehemea kei te rono mai koutou i roto i wā tātou taringa i te waiata, ā, me kite mai koutou i wā tātou tamariki o te kohana reo e kanikani rā, e whakapakari tinana nei, nā te mea me tū rātou ki te kanikani, nā te roa o tēnei rangi e haere katoa ēnei o ngā kapa. Nā reira kua tata ki te wāhanga o te tina, kia kaha, haramai, haramai, anei rā te waiata e whakakīkī wā, engari te ātaahua ki te kite i wā tātou tamariki e korikori ana. Āe, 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 nā tamariki, ētahi o nā pākeke tonu, ai te kite ake ko nā kaiwhakawā, ā, ka roa tonu te noho, te whakawā tonu i ngā kapa, ā, ka āhua moe haere te tou, ā, nō reira me tū tonu te, ā, te korikori i te tinana, ā, te oreore i te tou kia kore ai e hiamoe, ā, anō rā, ā, kai te kanikani tonu. Engari te nui nā, tērā pea kai te oho tonu nā tou inā kāre i tū ki te kanikani nē rā. Hehe. Kei te oho tonu, kei te oho tonu. Ā, e te whānau, he kaupapa tēnei, he whakataetae tēnei, āe mō te kapa haka tuatahi, heoi, Tuarua, ā, he kaupapa matua te whakawhanauna. E karapinepine mai katoa ngā kura, ngā whānau, ngā hapū, ngā iwi o Ngāti Awa me Tūhoe ki raro i te maru kotahi ki te whakarangatira i a tātou anō te ao Māori, tō tātou ao kapa haka tonu. Nā reira he mīharo rawa e te whānau, mīharo rawa ki te kite ia tau, ia tau ka ara mai he kaupapa pēnei, he kaupapa mō tō tātou ao Māori, ā manu kōrero mai, ā kapa haka mai, ā kaupapa Māori mai, he ātaahua. Kei te ara ake tō tātou ao Māori, ā, e puria e ngā hau o Tāwhirimātea ki roto i te motu o Aotearoa, koinei rā te kiko o tātou, te ao Māori, hei whakarangatira i wā tātou kaupapa. Āe, āe, titiro ana ināianei a ētahi o nā pīpī kai runa tonu i te papa tūwaewae, ā, te papa kanikani i tēnei wā, ā, me kī, ā, kua moe a papa tūwaewae i tēnei wā o te kanikani, kai te kite ake tēnei o nā pāpā, ko Abe Rangi. Āe, āe, ko Abe, koia tonu i whakatuwhera i tēnei o ngā pōhiri, ana, kei reira ia ki runga i tōna tokotoko, ā, e kanikani rā i te taha o ngā mokopuna, pai ki te kite, he pai, he rangatira tonu ia i te whānau, ā, kei, kua tae mai ki te whakarangatira i a ia i te taha o ngā pēpē. Koina rā te mea nui e te whānau, kaua e whakatapu i a koe, haramai ko wā tātou pēpē, ko wā tātou mokopuna te mea nui e haere ake nei. Kia mōhio ai koe, ā, ko tēnei momo huihuinga, ko te huihuinga o te Rangitāiki, arā kau ko nā kura e noho tata ana ki te awa o Rangitāiki, e kao. He mea tīmata tēnei kaupapa, oh, rua tau koni atu, 20 tau koni atu ki muri. Ā, tērā a te, te hono a o Kōkōhīnau, a o Te Rangitāiki tonu, Ngāti Awa ki Rangitāiki, ā, me nā marae tonu o Ruātoki. Nā konā i pīki haere, i rahi haere, nā, ā, ko nā kura tonu i āhei ana te whai tēnei, ā, ko te taha ki te whakataetae tēnā, ā, kia pai ai te uru ētahi o ngā kapa ki roto tonu i te whakataetae matua, i te whakataetae ā-motu, āe, ā, koinei tonu tēnā, ā, otirā, anō e mau tonu ana ki te tūāpapa, ā, i tīmataria ai tēnei huihuinga, arā, ko te tuitui i te ao Māori, i te reo Māori, ngā tikanga Māori, te ao kapa haka ki roto tonu i nā pēpi, i nā tamariki, he poipoi, he ā, waihanga i a rātou, ā, he tiaki i a rātou ai roto tonu i, o roto, i roto i wēnei mahi, I roto tonu i te ao Māori. Āe, ka Ā, koirā pai. tonu te pūtake o Āe, tēnei. āe, e te iwi, karekau ka mutu i reira. Koinei rā te whakataetae mō Ngāti Awa me Tūhoe, engari hei tērā marama ka ara mai te whakataetae mō Te Whānau-ā-Apanui, Te Whakatōhea, ko te Delamere Cup. Nā reira e te iwi, kei te maha tonu wēnei kaupapa hei whakarangatira mō tātou, te ātaahua hoki. Nā reira, haramai ki te titiro, haramai ki te whakanui i wēnei o ngā iwi ki konei, ki tēnei tāone, ā, Hei tērā marama me hūnuku atu ki roto o Ōpōtiki ki te whakanui i taua kapa i aua tamariki hoki wā tātou whānau katoa. Mm, hei whakamōhio atu, ā, mō te wāhanga ā, te whai i ngā kapa kia haere ki te whakataetae ā-motu. Nā rā, e toru nā kaupapa ā-rohe, nā whakataetae ā-rohe me kī, ā, tēnei nana, ā, te huihuinga o te Rangitāiki, arā, i whakahuatia e Ani, ā, ko te Delamere Cup tēnā, ā, otirā kai roto tonu i a Tauranga, tā rātou ake kaupapa tonu, ā, nā kura tuatahi, kura takawaenga, ngā kura kaupapa Māori te whai. Nā reira, e toru ngā whakataetae ā-rohe, nā reira ka huarahi tonu ngā kapa o Mātaatua ka haere ki ngā whakataetae ā-motu. Maringi ana, maringi ana, ā, kia mōhio, kia hoki atu i ea i hōnore a Te Teko te tūranga tuatahi i tērā tau. Nā reira e te whānau, kaua e mahara mā ngā tāone nunui rawa ka eke nā tamariki, karekau. Ka, Kei ka konei tonu ngā pukena o ā tātou tamariki ka eke. Otirā, tae noa atu ki te Matatini i te whānau, kei kone, kei konei tonu te pukena o ā tātou kapa haka, rōpū kapa haka. Nā reira, ka wani kē ki te whakaaro, kei konei tonu ngā rōpū e eke ana ki te tikitikitanga o tēnei ao o te kapa haka. Āe rā, hoi anō kia tahuri ake rā ināianei ki te kapa kai te haere ake i mua tonu o te wā tina, arā, ko Te Wharekura o Ruātoki me kī ko te kapa teina o te wharekura o Ruātoki. Nā, e titiro ana ko ngā kaiako tonu, ko ngā kaiako o te taha paku, ā, kia tahuri ake rā ki nā kaitātaki kai a koe, Ani? Ko nā kaiako, ko, ko nā kaitātaki, aroha mai, ko Taungaharangi Hau nō Tūhoe, kaitātaki wahine, ko Kahurere Whauwhau rāua ko Zena Hughes nō Ngai Tūhoe, ā, ko Pia Pakupaku tērā a Zena. Ah, ai, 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 ka pai, ka pai. Ah, hoi anō, ah, ko ngā kaiako o te taha paku ngā kaiwhakahaere o tēnei o ngā kapa. Ko ngā tamariki mai te tau tahi ki te tau whā. He whakangahau, He whakapārekareka te hunga mātaki te kaupapa matua o tā rātou tū. He wā tuatahi tēnei mō te nuinga o ēnei tamariki ki te tū ki tēnei taumata kapa haka ahakoa he tau hou ki wēnei o nā mahi, koinei tonu te tū tuatahi, kite ana, e mātakitaki ana wēnei tamariki i wā rātou nā pākeke, tuakana e whakapau kaha ana ki roto i wēnei o nā mahi e titiro ana i te taha ināianei e Ani, te taha o te papa e hīkoi ana Nā teina tonu o Te Wharekura o Ruātoki. Āe, te whānau, ā, e koki atu ki ōku nei kōrero, ko tēnei toku rōpū, tōku kapa tuatahi tū ai ki runga i te atamira, ā, i aua wā, ā, mā katoa wā mātou kākahu mā me te paku, ā, paku pano, engari i tēnei wā, pano katoa, ā, e whai nei te kōwhaiwhai whero, pano me te mā, koirā rā nā tai o Te Wharekura o Ruātoki. Engari, i tēnei wā, He rahi nā tamariki i roto i tēnei o ngā rōpū. Rahi! E ko tēnei rā te rōpū pīpī, te rōpū teina e tū mai nei, te ataahua ki te kite, ā, ka hoki aku mahara koinei rā te wā tuatahi i tū ai ki runga i te papa tūwaewae o Te Rangitāiki, ā, kua tae mai ki roto i tēnei o ngā whare o Te Reo Ora o Tumeke FM e kōrero ana mō ēnei rōpū. Nā reira e te whānau, Tīmata ai ki runga i te ātamira, ā, tērā pea ka kuhu mai ki konei, ā, tērā pea ka haere hei kaiwhakawā. Koinei rā ngā whainga ka puta i wēnei momo āhuatanga. Hoi anō e te iwi e whakarite ana wēnei pēpi, wēnei pēpi, wēnei teina o te wharekura o Ruātoki i tēnei wā, ētahi e whakanui ana i wā rātou nā mātua, wai te hunga kai te, kai te whakanui i a rātou, kai te, ā, haro, haro, kai te whakanui, ā, kai te harirū. Ā, e pai te kite. Ā, hoi anō, e tatari ana i tēnei wā, ā, kai waenga tonu i te papa, kai mua i te papa tūwaewae, nā teina o te wharekura o Ruātoki i tēnei wā, e tatari ana kia haruru mai rā te, te, te rakuraku, kia pai ai te haruru o ngā oro o ēnei pīpī, nā teina tonu o te wharekura o Ruātoki. Tērā mea, me whakawhiti atu ināianei. Te mea te āhua nei, kua rite. Hoi anō, e tatari ana mō tētahi o rātou, ā, kia, hā, kia, kia nekeneke ki roto tonu i te rārangi, kite anō koe i tēnā e Ani? Āe, āe, i kite ahau. I te pirani ki te pōhiri ki tōna whānau, tērā pea. Āe. Hoi anō, kia whakawhiti atu ināianei. Anei koa, nā teina. E koro te purewa, karanga mai ki runga, i te karanga i te When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. A ki tēnei kaupapa mīharo, ki tēnei kaupapa nui, otirā ka mihi tonu rā ki ngā teina o Te Wharekura o Ruātoki katahi anō ka whakawātea mai te papa tūwaewae. Hopukina te kiore, hai kai māhau! He, rawe ki a au tērā rārani. He, a mō te hunga kai te hiahia te whakakore i nā, nā kiore i roto tonu i te nahere, he aha pea te huarahi māu, ai te hopu, kia pai ai te kai māhau. Ā, anō rā, ā, ka mihi tonu rā ki nā kaiako, ā, i whakapau kaha tonu, ā, mōhio tonu a Kahi ka whakapau kaha tonu ia tau, ia tau, ia tau i roto i wēnei mahi, ā, pai ai te, te tītia, te tuitui, te ao Māori, te reo Māori, ngā tikanga Māori, ā, te taha ki te kapa haka anō tēnā, ā, i roto tonu i nā tamariki o te wharekura o Ruātoki. Nō reira, ā, kāre kore e oti nā mihi, nā whakamiha, ā, ki nā kaiako, ā, otirā ki nā tamariki. Ahakoa nā nā kaiako tonu i whakaako, nā tamariki tonu kai te whakaatu i nā hua i akoria e rātou. Nā reira, ā, mīharo tonu te kite, tētahi wā i āhua tū tonu nā tama ki te paku kōrero ki a rātou, tērā pea i te pātai, Ā, ko koe tonu pea kai te ārahi i te haka. Ā, ko koe rā, koe rā. Ā, kai hea rā te mea nana? Ā, āe te mōhio he aha tā rātou i kōrero. Arā, āe, ia, rawe te kite i tērā tū āhuatanga, ā, koirā tonu tērā o ngā kapa, ā, o ngā kapa, ka, ara kau ko te whakangahau kai te kimi ake au, pia, ā, ā, te kapa pia tonu, ā, o tēnei o ngā kura. E te iwi, te āhua nei kai te tina, Āe rā, kai te tina i tēnei wā e wehewehe ai ngā tāngata mai te hōro nei. Anō, mau tonu mai te rongo kia Tūmeke FM 96.9, otirā, ā, mau tonu rā te mātaki i te pāhotanga mataora, ā, kia pai ai tō, ā, mātaki, kia pai ai tō kite ake i ngā āhuatanga, ā, i runa tonu i a YouTube, i runa tonu i te whārangi ipurangi a Tūmeke FM ira kau ira NZ. He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. E kore e mutu ngā mihi ki a Ocean Ford Whakatāne nā rātou tonu tēnei kaupapa i tautoko, i taki, i taunaki. Well, te, kaua ko te kaupapa engari ko te pāhotanga, te pāhotanga i runga i a Rere 96.9 i te reo irirangi, otirā te pāhotanga mataora Ā, ko te live stream tēnā ki runga i te whārangi ipurangi, Tūmeke FM ira kau ira NZ. Ā, i runga i te āhua, he rahi ngā tāngata kai te whai i te pāhotanga mataora, ā, i ētahi wā, ā, ka raru rā te whārangi ipurangi. Nā reira, ki te pērā, haere ki YouTube, youtube ira com, rapua, Tūmeke FM 96 Ira iwa, te reo ora, ā, ka āhei tonu koe te mātaki, ā, i te pāhotanga mataora, ā, i te live stream, inei tēnā. Nō reira, ā, ka mihi tonu rā ki a Ocean Ford Whakatāne. Otirā, haere ki Ocean Ford Whakatāne mehemea e hiahia ana i tētahi waka whānau, ā, i tētahi motuka māu tonu, āe, pai ai tō taraiwa haere. Ā, otirā, ā, ka āhei tonu a Ocean Ford Whakatāne te awhi i a koe, ā, me te, me te pūtea, ā, nā pūtea tāwēwē tonu, My Ford Finance. E awhi i a koe kia pai ai te, kia māmā ai te utu i tō motukā, i tō waka whānau. Nō reira, haere ki te tūtaki atu, ki te kōrero ake ki a Stephen nō Ocean Ford Whakatāne, ā, i te whai tō waka. E te iwi, whakarongo mai rā ki tēnei o ngā whakapāhotanga, nei rā a Tūmeke FM, atu i te whare whakamaumahara i ngā hōia i Whakatāne, ā, e kitekite nei rā i ngā tāngata i tēnei wā. Wow, he itiiti tonu kai te noho mai i runga i te āhua, ahakoa kai te tina. E rua ngā kapa kai te haere ake. Ae, nā kapa whakangahau, ā, kia haere rā te titiro i wāku pen, wāku nei pepa, ā, me nā kapa tonu kai te tū ki runga tonu i a Papatūāua. He mea whakangahau noa iho, ae, kia pai ai te whakatā, te whakangā, ā, te, te ruirui nā kaiwhakawā i wā rātou nā tinana, nā te mea, ā, i noho, i āhua roa te noho a nā kaiwhakawā. Nā reira ka titiro ake i ngā rōpū whakangahau ka tū, ā, ko Te Kura o Motueka tēnā, ā, me te whānau o Awatope ngā rōpū whakangahau. Nā, ahakoa i tū te whānau o Awatope i mua noa atu, Ā, ko te taha ki te pia tēnā, ā, te wāhanga novice. Ā, wēnei tonu nā pīpī, nā, ko te kapa whakangahau i a tātou a Te Whānau Awatope te haere ake tuatahi, ko te kura o Motueka. Hoi anō, kia maumahara, mehemea kai te haramai, ā tēnā haramai rā. Haramai rā ki te whare whakamaumahara i ngā hōia, haramai rā te tirotiro i ngā āhuatanga Kai waho, āe, e tūtū ana nā toa, ā, ka kohu mai wētahi me te kī, hū, ā, he, he, he kari kai raro rara, ā, hei, hei kari, ā, he, he paka rēwana, uhoho, ā, ngunguru ana te puku a Kahi, me, me tūpato kai āhua mōmona haere. He, ā, hoi anō, āe, haramai rā, haramai rā te kite i ngā hua, haramai rā te tautoko i ngā kura, ko nā kura tonu kai te hoko i wā rātou nā kai, Tērā pea he kaupapa wā rātou te whai i mua tonu o te mutunga o tēnei tau, pēnei ngā mahi whaikōrero, mahi kapa haka, aha atu, aha atu. Nō reira, haramai rā ki te whare whakamaumahara i ngā hōia o Whakatāne, ā, mō te hunga kai te mātaki mai, e, mehemea kāre taea te haramai, kai te pai. Mātaki! O, mā ō karu tonu hei tautoko ai tēnei kaupapa, ā, kai te rongo rā kahi, kai te rongo rā te marea i tēnei wā, I tō wairua, i a koe e whāterotero ana, e mātakitaki ana, e tīwahawaha nei i tō, i tō pouaka whakaata, i tō rorohiko rānei, ā, ā, ka mihi, ka mihi rā. Hoi anō, kaua e wareware rā i ngā kaitautoko i konei, ā, e titiro ana i ngā maha kaitautoko, anō rā ko ngā kaitautoko matua ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ā, i tēnei kaupapa matua, anō rā ko Tūmeke FM. Tūmeke FM 969. Nā, e titiro ana i ētahi o nā kaitautoko, nā kaiāwhina o tēnei kaupapa, a East Bay Energy Trust tētahi, Whakatāne Ōhope Community Board, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri i konei Whakatāne, Ōmataroa Rangitaiki Number Two Trust, Te Puna Ora o Mātaatua ai ki te nei a Te Puna, a ki te nei a Kahi i a Te Puna Ora o Mātaatua i konei, ā, otirā, Right Way Rigging and Scaffolding, nā rātou tonu i hari mai nā taiepa, nā mobile fences. He aha? Ā, hei ārahi tonu i te tangata. E, te kore wērā ā taiepa, ā, ka karore haere te tangata, ā, pōrearea, ā, kua āhua kōpā te kuhu ki roto i te kuaha, ā, kua raru, kua hutihuti makawe. Wera tonu te hua o wērā, nē? Āe, āe, te kite au i a koe, he whakaae mai. Ā, nō reira, ka mihi tonu rā ki ngā kaitautoko i tēnei kaupapa. E nui ana te mihi, e nui ana te whakamiha atu ki a koe. Nō reira, anō, mau tonu mai te rongo. Haramai rā ki te kaupapa tuatahi, ki te kore, whakarongo mai rā ki a Tūmeke FM 969, ā, ki te kore e hiahia te whakarono, mehemea e hiahia ana te mātaki, anō rā, ko te pāhotanga mataora. Ā, ko te ipurangi tonu, Tūmeke FM, ira kau, ira NZ. Ā, anō rā ki te whārangi YouTube a Tūmeke FM, ā, kia pai ai tō mātaki a YouTube ira com. Ā, i tēnei wā, ko, ko au noa iho, ko Kahi Stevens tēnei, kai runa i te tūru, ā, i te whakapāho, ā, i te whakakīkī nā whārua, e whaiwhai haere i ngā kōrero. Nā, ko te raru noa iho, te whaiwhai kōrero, ka rūkahu haere. E kaua koutou e mau aku rūkahu. E, kaua koutou e mau aku rūkahu. Ai, tatari ana kia kuhu mai, ā, tērā nā kaiwhakapāho i runa tonu i a Papa e taki ana, ā, i te papa tūwaewae, arā, ko ā, Māhina Perenara tēnā. Hoi anō, kia ū tonu mai te rongo e te iwi ai tēnei wā, e titiro anei ā, i nā atu āhuatanga, ā, otirā, e waiho mā ngā waiata tonu hei whakapārekareka i a tāua, i te mea, ai te tatari tonu mō ngā rōpū whakangahau. Ai hea kē wēnei rōpū whakangahau? Ērā pea kua, kua tītīnī haere, ā, he whakanui noa iho te mahi. Hoi anō e te iwi, ā, kia hoki mai, ā, anō rā, ā, tērā te waiho mā ngā waiata tonu hei whakapōrearea i a tāua, ā, i runga tonu i tōu reo irirangi Māori i a Tūmeke FM, aua e tawhiti te haere. Ki hea rā au e hītekiteki ana ka mau tonu i ahau aku tikanga. Tōku reo tōku ohooho, tōku reo tōku māpihi maurea, tōku whakakai marihi. My language is my strength, an ornament of grace. He kākano ahau i ruia mai i rangi a te ao. And I. Bareback and no bridle, like a Mātaatua cowboy. Tūmeke FM 96.9. Ko tōku reo he reo kihi Ko tō tū he tū rangatira Ahakoa anō au ke taua Kua tū te rangi paruhi Takitahi ki takimano Takimano He wā kua kore i aro Kia manawa popore kia taua i rangimārie O Manaka e taua i ahau e. Ko tō ātaahua te mate, tō reo e kukume. Puāwai ana te aroha i roto tōku ngākau. Me whakarere ai tāua i ōku nei matua. Engari mō ngā rerekētanga ko koe tōku rangatira. It's got to be You and me, you and me, yeah. Oh, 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 it's got to be Taua noa iho. You and me, yeah. Me piri pūmau taua. Ahakoa whakate te kainga, tērā taua te whakatau. Ahau whakate wairua, a koe whakate atua. Ahau ka tene, a koe ka tuhi. Maringi noa ana te aroha. Tataritia, nō tō whānau te koroingo. Kia kōnumi taku moko. Kia rite ai kia kotahi ahau. Te hainatia i ngā pepa kia whakakotahi ai tāua. Piriponotia. Ka rakuraku nā aho te manawa aroha, Playing the heartstrings of love on Tumeke FM 96.9. Tumeke FM, ko tō reo ora tēnei i runga i a Rere 969 nei rā te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka nei ko te ahurei o te Rangitāiki e whakatā tonu ana ngā tāngata, e whakatā tonu ana ngā kaiwhakawā. Ā, tāria te wā ka tū ko ngā rōpū whakangahau hei whakangahau i te marea i tēnei rangi tonu i te wā tina. Hoi anō, hei whakangahau me kī hei kōrero pārekareka rā ki a, ki a koutou, ki a tātou rā, ā, kei roto tonu i te tūru wera, te tūru kōrero, ā, i te whakakī rā, i te tūrana tērā o nā kaipāpāho. Mō tēnei wā paku, ā, ka tahuri atu rā ki a ia. E Ipo, tēnā koe Ipo, tēnā tukuna atu nā mihi, ā, anō ko wai koe, nō hea koe, wērā tūmomo kōrero. Kia ora, ko Ipo Mihi tōku ingoa. Anō. Kia ora, ko Ipo Mihi tōku ingoa. He uri au nō Ngāti Awa, Ngāti Pūkeko, otirā, Ngāi Tūhoe. Ā, kuraina ana au ki te Kura Kaupapa Māori o Te Orini ki Ngāti Awa. Ā, ko koe tonu tētahi o nā tuakana me kī kai te wharekura nē rā? Āe. Āe. Hoi nō, ā, kia kōrero ake rā mō te kapa ka tū hei āpōpō i te mea kua oti te tū a te kapa ngahau. Nā, āpōpō he whakataetae te haere ake mō te Kura Kaupapa Māori o Te Orini. Kai te pēhea ngā tauira, ngā kaihaka o tō kura? Kei te hīkaka, kei te mataku, ā, engari kei te tino pirangi rātou ki te eke ki te taumata i tēnei wā. Ā, Haere au ki te kitea rātou i nanahi, ā, kua eke rātou ki taua taumata, pai ake rātou i a mātou i tau atu tau. Ā, ā, pai tērā whakaaro nē, e, kai te piki haere, kai te piki haere. Nā, ā, te taha ki te kapa haka, ā, ko koe tonu tērā me wētahi o nā wharekura i tū Ā, ki ngā whakataetae o te kura tuarua, nē rā? Āe. Āe, āe. Tēnā kōrero mai mō tēnā āhuatanga. Ā, i tū mātou ki te taha o Ngā Kura Kaupapa Māori o Te Puku. Ā, ko tēnei taku tau tuarua māua ko taku tuakana a Ranginui. Ā, i pai. Ā, i āhua mataku tātou, ā, i hīkaka hoki. Ā, engari, kāre e kore, ahakoa te aha i eke tonu mātou ki te taumata i hiahiatia e mātou. Ā, ā, ka pai, ka pai. Aroha mai, ai te pōrearea ki au te tohutohu i wētahi atu mahi, but ā, ā, pai tonu te, i te kite i a koe, ā, me te rahi o tauira wharekura, o nā tauira wharekura i haere i te whai i wērā mahi. Ā, otirā ko tētahi, Nā, i rongo nei au, i whai wāhi koe i roto i ngā mahi o te manu kōrero, nē rā? Te Rāwhiti Īhaka? Āe. Āe, pēhea tērā? Um, i waenganui i ngā mahi kapa haka, i te akoako kōrero hoki au, nō reira, i te wiki i tū au, koira te wiki i akongia i taku kōrero. Nō reira, i āhua Mataku kei wareware i au nā kupu, engari i reira a Pāpā me Nan, me taku māmā, taku whānau, taku kura ki te poipoi i ahau, ki te āwhina me te tautoko i ahau. Nā wai rā i, i mate ururuatia taua kōrero i, I toa. I tutuki ai? Ai. I tutuki, ā, pai tonu tērā, pai tonu tērā. Nā, ko koe tonu tētahi whai wēnei mahi a te whakataetae o te Rangitāiki, maumahara nei au ā, i tērā atu tau i roto tonu i a Kawerau, ko koe tēnā, ā, me te rahi o, o tuakana teina i te tahi a koe, ā, i roto tonu i te wharekura, ā, anō rā, mai taua wā ki nāianei, ai te pēhea te āhua o te huihuinga Rangitāiki ki tāu e titiro. Kua tino eke te taumata i tēnei tau. Mm. I te mea, uh, e rima nā kapa kāhei tonu te haere, nē? I rongo nei koe ki tēnā? E, i rongo rau i tēnā. Ā, kāre te mōhio mehemea e pono ērā kōrero, ba, me haere rā i te rangahau. Engari, he maha nā kapa i tēnei tau nē rā? Āe, tino. Mm. E nā, me te mea hoki a pārekareka ana, e rua nā rā, a whakapaua ki ngā mahi haka? Āe, ko te kapa haka tōku ao. Āe, pai tonu te rongo i te mea i wētahi wā ka hōhā tonu te kapa haka, pēnei a Kahi. Ā, ka pai. Um, he kōrero whakamutuna wāu uh, ki te hunga kai te whakarongo mai, ki te hunga kai te mātaki mai, i runga tonu i a Pāhotanga Mataora? Uh, Tēnā haramai ki te mātaki i tō mātou kura hei te haurua i tētahi āpōpō. Ā, āe, ko te wawata ka ekea tō mātou kura, ā, ka whai tamariki hou. Ā, ka pai, ka pai. Ā, ki a koe rā e Ipo, nā mihi nui ki a koe i whakawātea i a koe te haramai i te kōrero. Ka mihi ki a koe i tēnei wā. Nā, nā reira, tēnā koe, tēnā koe, nā mihi. Hoi anō rā e te iwi i tēnei wā e titiro ana i runga i te papatū waewae kua karangahia ā, nā kaitātaki tonu o te kapa kai te haere ake, tāku e titiro nei, ko te kura o Motueka, ā, e mōhio whānuitia ana, oh, e ētahi, i a koe hoki, ko Allendale School tēnei nana. Nā reira, ā, rātou tonu ka tū ki runga i te papa tū waewae, ā, me te whakangahau, te whakangahau i te hunga kai te tina i tēnei wā. Ā, me te titiro ake, ā, te kura o Motueka, ko te kaitātaki tama, ko Keziah O'Brien, Lawson, aroha mai mehemea i hē te whakahua i tanga īnoa tuatahi, ko te kaitātaki kōtiro, ko Navarra Almond Matava, e aroha mai anō ki tēnā, me Sita Peters nō Ngāti Whātua, Ngāti Kahungunu, ā, ā, koira tonu nā kaitātaki kōtiro. Ā, otirā, nā paku kōrero mō tēnei nanā, ā, i tū anō tēnei o nā kapa ā, whakangahau i te tau 2016, ā, i tērā o nā huihuinga o te Rangitāiki. Nā, e mau tonu ana a Te Kura o Motueka i ngā tae, ā, ko nā pīpī tonu kai te mau i te tae, ā, ko te kōwhai me te pango. Ā, o nā tauira tonu ko nā kaihaka nō ngā tau tahi ki te whā. Āe rā, he kura reo rua tēnei nana, ā, anō rā, a mīharo tonu te kite i wēnei pīpī i wēnei taiohi, i wēnei tamariki me kī, ai runga i tō tātou nei papa tūwaewae, ai tēnei o nā kaupapa. Ā, kua hīkoi mai ngā kōtiro i tēnei wā, pōhēhē a kahi itiiti noa iho nā kōtiro ka tū ki runga i a papa tūwaewae, ari, ai te hīkoi tonu mai o nā kōtiro, ai te whakarārangi, a me te ātaahua hoki o te hanga o ngā kākahu. Āe rā, ā, he pango nā Panekoti, nā Tīpare, he pano, Ā, he kōwhai tonu te tohu ā, kai waenga tonu ai wā rātou nā, ā, tīpare. Ā, otirā, ā, tērā ia, ā, te whai o ngā kōtiro anō, e kare, te rahi hoki o nā kōtiro kai te tū, ā, kai te haere tonu, ā, kai te whai ake ko ngā tama. Ā, nā tama tonu, i hīkoi mai, ā, i te whai, te whakarārangi muri tonu nā kōtiro. Mehemea te mātaki, ka kite nā koe i tā Kahi e, e whakahua ana. A me te whakanui tonu a wētahi i wā rātou nā pākeke, hoa, hoa pea. Ā, koinei tonu te kura o Motueka ka tū ki runga i a Papatūwaewae. E te iwi, mīharo tonu wēnei mahi kapa haka, ā, ka mihi tonu rā ki te hunga kai te mātakitaki nā, ā, inā hoki ki te nei au, ā, 120 neke atu pea nā tāngata e mātakitaki nei, kua āhua heke haere, kua piki anō i te mea Kua eke rā a Te Kura o Motueka ki runga i te papa tūwaewae. Ā tēnā, te papa whakangahau o ēnei nana. Nō reira, kai te wā tina tonu a tēnei kaupapa i tēnei wā, e tatari ana mō nā kaiwhakawā. Heoi, e te iwi, tēnā mātaki, tēnā whakarongo mai, tēnei o ngā kura hei whakangahau i a tāua rana. Anei koa ko Te Kura o Motueka, ā, kāore noa kia tīmata, kai te whakariterite, ā, kia whakawhiti atu ināianei. Ano rā, e te iwi, ō tamariki, ō pēpi, mokopuna wēnei, kei runga tonu i a Papatūwaewae, nō te kura o Motueka, ā, nō rā, kei te tatari, kia whakariterite, kia tīmata rā te rakuraku, kia pouahia nā oro waiata, ā, tēnā, kia whakawhiti atu, ināianei. Ko tēnei te wā ka wai i a tātou, ka wai i a takia Ihowa. Ko tēnei te wā. Whai a Putauaki i a Whakaari, he mapu aroha nōna. Putauaki followed Whakaari, such is love. Tūmeke, 96.9. Āe rā, ko Tūmeke FM, ko tō reo ora tēnei i runga i a Rere Iwa Ono Ira Iwa, ā, katahi anō ka whakawātea mai te papa tūwaewae, ā, ko te kura o Motueka e mōhiotia ana ko Allendale School anō, āe rā, ka mihi tonu rā ki ngā. When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. Āe, ki te au i a Wai-o-te-hau. Āe, ā, pai, pai te mātaki, pai te kite, ā, pai te whakarongo i ngā oro a ngā pēpi, ā, e kaha ana ki roto i wēnei mahi. Nō reira, i runga i tēnā, ka mihi tonu rā ki ngā kaiako, ā, ka mihi tonu rā ki te hunga, ā, ki nā mātua anō hoki i poipoi, i tautoko tonu i nā tamariki ki te whai i wēnei o ngā mahi. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Āe rā, puta atu ki Ocean Ford Whakatāne tērā tirohia nā hua kai a rātou ngā motuka. Pēnei tēnei o ngā motuka wera rawa atu e kīa nei ko te Ford Focus Sport. Ā, wera rawa atu e te ui, ko te mea e wera ai tēnei motuka inā hoki ko nā aerodynamic spoilers o muri. Ā, mania ana te tinana, āe, sleek bodyline, ambience red te tino whero that lights up the interior, ā, i roto tonu i te motuka. Unique shark fin LED tail lamps e tino mīharo ana. He maha ngā hua ka āhei koe te whai, ā, otirā ko nā, ko te mea pai o tēnei nā, kāre he kī. Āe, māmā noa iho te kuhu, he pātene kore mō te huaki, ā, haere tonu nei. Nō reira, haere ki Ocean Ford Whakatāne i runga i te tiriti Commerce, ā, 5171 Commerce Street, waea rānei ki a rātou, 3 kore 8, 8 2 7 7. Āe rā, Ocean Ford Whakatāne, otirā o rātou tonu te kaitaunaki, te kaitautoko tonu i tēnei o ngā whakapāhotanga ā-irirangi, ā-pāhotanga mataora, nō reira ka mihi tonu rā ki a Ocean Ford Whakatāne. Āe. Ahakoa ā, he, he, he pākihi ā, tauiwi katoa nei, ā, o te tirohanga mō tēnei huihuinga, he kohikohi tonu i te pāpori, ā, koia ia te take tautoko nei tēnei nā, ā, ko te whakaara, ko te whakaoreore tonu i te ao Māori ki roto i ngā tamariki, ā, me te kohikohi tonu i te pāpori. Nā, e tika ana, ā, kai te kuhukuhu mai, ā, nā maha tāngata, Māori mai, Pākehā mai, ā, nō iwi taketake mai ki te mātaki tonu i ngā tamariki, i ngā pēpi ki runga tonu i a Papatūwaewae, i te mea, he maha tonu ngā tamariki kai te haere, Māori mai, Pākehā mai, kai te haere ki nā kura, kai te whakapau kaha, ā, otirā ka mīharo tonu ki ngā mātua, hara kau te Māori, āe mōhio te reo Māori, engari kai te whai wā rātou nā tamariki mokopuna ki roto i wēnei mahi. Nā, i te ata nei, ā, i te kōrero ake au e ētahi mātua, ā, me tā rātou pātai nei, ā, he aha tonu kai te whare whakamaumahara i ngā hōia, ka mea atu, ā, kapa haka mō ngā tamariki. Ā, ka kī atu, ū, ā, ka rawe tonu taku tamaiti te mātaki nā kapa haka, ā, me te mea hoki, ā, ka, ka mīharo tonu ngā mātua i te titiro, ā, ka āhua tumeke, ai, ka āhua ohorere i runga i te āhua o tēnei kaupapa. Nō reira, ā, ka, ka, ka mīharo tonu te whakarongo i wērā momo kōrero. Hoi anō i tēnei wā, katahi anō ka whakahua ake ko nā kaitātaki tonu o tēnei kapa whakangahau, nō Apanui, nō te whānau o Awatope. Āe rā, ā, ko ngā kaiako o tēnei kapa ko Kelly Takamore, ko Hōri Waihīrere. Ko te kaitātaki tama ko Paora Kingi Black nō Tūhoe, ā, ko te kaitātaki kōtiro ko Hayley J Van, Van, E kare. Hayley J Vandenenka. Aroha mai he te whakahua i tērā whakapu Pākehā. E kare. Nō Ngāti Awa tonu. Nō Ngāti Awa. Āe. Nō reira, ā, nō, ka mihi tonu ki nā kaitātaki. Otirā, tēnei o nā kura, ā, whakapau kaha ana i roto i wēnei mahi i roto te toru marama. Āe, itiiti noa iho ngā tauira kai tēnei kapa engari, āe, kaha tonu rātou i te whai i ngā mahi ā wēnei, ā, nā mahi kapa haka tonu, nā mahi rēhia, nā mahi a Tāne Rore a Hine Rēhia. Nā, i a koe mātaki mai, i whakarongo mai rā ki a Kahi mehemea i hiahia ana te. tuku karere mai me te āhua kī atu, ā, pēnei tonu te whakaahua, ā, ka taea tonu tēnā, kia pai ai te whakaahua tika i ngā ingoa. Hoi anō, e hīkoi ana te kapa, te kapa whakangahau ki waenga tonu i te papa, anō, ā, e whai tonu ana i ngā tae o te whānau o Awatope, ko te whero, ko te pango, ā, e rārani ana o nā kōtiro, Ā, ko nā tāne tonu e āhua kōpā nei te tū i muri i nā kōtiro, ā, kua, kua āhua popoki nei, ā, kai nā pona nā kaiako, ā, e wherawhera ana i nā tamariki ai tēnei wā. Ā, he, he mea uaua tēnei te tū i mua i te marea, ā, otirā mō nā tamariki, mō nā pīpī nei, ā, mō ētahi ka, he māmā noa iho, ā, kāore i te uaua. Hoi anō, Tērā pea kai te rite kia whakawhiti atu ināianei. Anei koa, ko te whānau o Awatope. I o te wairora. bareback and no bridle. Looking for great value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Looking for great value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Ā, wō iwi kai roto i a koe, āe, wērā tūmomo kōrero. Kia ora rā e te iwi, ko Māhina Perenara tōku ingoa, he uri nō Tūhoe, nō Ngāti Awa anō hoki. Tēnei rā te mihi ki a koutou kua are taringa mai ki tēnei kaupapa hirahira o tātou, te whakataetae kapa haka o Te Rangitaiki. Nei rā te mihi. Nā, ā, kia hoki rā ki te kapa tonu, te kapa whakangahau o te whānau o Awatope inā kite nei ngā hua, ā, ua puta mai, ā, me kī, ā, wētahi kaihaka, tētahi kaihaka, Ā, i kite nei tāua nei rā a Māhina, ā, te, te tuku atu i tana reo, me kī te māia, te tū, ā, te ārahi i tana kapa, ā, inā kōtiro anō, ā, tēnā homai ō kōrero. Āe, tana tino pakari ki te ārahi i tōna kapa, i, i ōna ā, hoa anō hoki. Ā, he tanga, he tamaiti paku rawa, engari he nui tana pakari, tana kaha ki te taki i tōna rōpū. Āe, āe. Ā, otirā, ā, kia tuku whakapāhā tonu ki ngā mātua o tēnei kōtiro, ā, ki, ki a au nei i tika taku whakaahua i ahau e parakitihi ana, so, ā, kia tukuna atu anō, Hayley J. Van den Anker, nō Ngāti Awa. I think, I think i tika i ahau, ā, mehemea kāore i tika ki ngā mātua, tēnā haramai rā kia kahi te mea atu, ei! I hē tō whakaahua. Arā, ā, atu i tēnā ka mihi tonu rā ki te whānau o Awatope, ā, i tū kaha, i tū māia ki runga tonu i te papa. Ā, inā, kai konei koe e Māhina, ka tahuri rā ki a koe. Pēhea tō tū i runga i te, te papa taki, ā, i tō mahi ā, taki i runga tonu i te papa? Ā, i te āhua, ā, karekau, i te tino ma, ā, mataku, ā, mataku ahau, Ā, kei te, kua tō mai te mataku ki roto i ahau, ināianei tonu. Ā, nā, kai te, kai reira tonu e, e oreore haere ana i roto i a koe, nē? Ā, ka, e kore taea te, te turaki i tēnā. Kia āhua rahi pea nā tū ki runga i a Papatūwaewae, ā, ki te taki, ā, ka āhua waea koe pēnei i a, i a Aninana kai runga i te papa. Ā, he pai ake te tū ki roto i, i ngā rōpū, ā, kapa haka. Pērā i te tū i tō kotahi noa iho ki runga i te, i te atamira. Āe, āe, He māmā rawa te tū i runga i te atamira, matatini ki te tū ki konei, ā, ki, ki mua i te aroaro o ō whānau, o ō whanaunga. Engari, āe, he, i pai, pai te haere, kua tau, kua tau te wairua ināianei. Ā, ka pai, ka pai. Me te mea hoki, ko koe tonu tētahi i whai i wēnei, ā, whakataetae i nā tau pahure ake i a koe i, ā, Te Kura o Te Pāroa, nē rā? Āe, tēnā, kōrero mai, ō, Wō wheako, wētahi o nā whakaaro, nā hua i puta mai i tēnei whakataetae i a koe e tū ana i tēnei nana? Ā, i tipu ake au i roto i ngā mea kapa haka, ā, i kuraina au ki te kura o Te Pāroa, ā, i konei mātou ngā wā katoa, koinei te whakataetae nui, ehara ko te Rangitaiki, ko, ā, ko te Matatini me kī, ā, ko te Rangitaiki te whakataetae nui o te ao ki a tātou, o Mātaatua ki a tātou, ā, o Whakatāne, te rohe o Whakatāne anō hoki. Engari he pai ki te kite i ngā tamariki e kaha, e pakari ana ki te tū, pakari ana i a tātou i aua wā, pai ake i a tātou me kī. Āe, nā, tika ana, tika ana. Ā, koinei tonu te, ā, te tūāpapa tonu o nā mahi haka, ā, mō nā kura, ā, e whai ana i tēnei tūāhuatanga nei rā. Āe, he pai te kite i ngā, i ngā āhua katoa o te, o te iwi Māori. Mm. Āe, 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 tika, tika. Nō reira, ā, anō, ā, mehemea koe tonu i whai wēnei mahi, ā, i roto tonu, ā, i nā mahi kapa haka o Te Rangitāiki, mehemea, ā, wō tamariki tonu kai te whai, ā, koinei tonu te wāhi, ā, wēnei momo kaupapa, kaua ko Te Rangitāiki noa iho, engari, ā, arā atu anō wētahi kaupapa o te kura tuatahi, te kura takawaenga, kura kaupapa Māori, He pai te whakatō i te āhua o tikanga, o reo Māori, te ahurea Māori, ā, ki roto i nā tamariki. Me te kite ake, he maha tonu ngā tamariki, nē rā e Māhina? Āe, āe, he, kua kī te whare i te tamariki, i te, i te whānau. Āe, tika tonu. Hoi anō, ā, kia paku, paku, paku nei te whakatā āhua iwa, iwa hēkona, ā, kia whakarongo ake rā ki tēnei o ngā kōrero. He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first. at Ocean Ford. Ā, otirā ko Ocean Ford Whakatāne te kaitaunaki i tēnei o ngā whakapāhotanga ā-ipurangi, ā, ā-ipurangi, ā-pāhotanga mataora, ā-irirangi anō hoki. Otirā, haere ki te tiro i te hunga pēnei a Stephen me te rahi o Ocean Ford Whakatāne, ā, tērā ia te whai i ngā pūtea tāwēwē mehemea e hiahia ana te tiro i tētahi waka whānau, i tētahi waka hou rānei, motuka māu, ā, anō, kei a Stephen nō Ocean Ford Whakatāne wētahi āwhina mā te My Ford Finance. Anō, whakapā atu ki a rātou, haere ki 5171 Commerce Street, ā, waea rānei ki 308 8277, āe rā, haere rā ki Ocean Ford Whakatāne. Ngā mihi rā e ngā taringa areare e are taringa mai rā i tēnei kaupapa i tēnei wā, māua tahi ko Māhina kai te tuku atu i wēnei kōrero, ā, i te whakapāhotanga nei, ā, i runga tonu i te iarere iwa ono ira iwa, ā, me te pāhotanga mataora, ā, tēnā koutou pātaki mai, te hiahia whakanui te marea mātaki, te titiro ake rā inā i te maha tāngata kai te peka mai e Māhina, e nā, ā, i runga tonu i te kaupapa mai te ata nei, āhua rahi ngā tāngata kua peka mai. Mōhio tonu rā i ō whanaunga kai te whai i tēnei pāhotanga mataora? Āe, he, ā, he nui ngā, ngā tāngata kai te whai i tēnei whakapāhotanga mataora, ā, kai te mōhio au, kai te kaha ētahi e, e mātaki ana, ā, kai Tauranga anō hoki, kai Ākarana anō hoki e whakapa, e mātaki i tēnei whakapāhotanga mataora o tātou. Nō reira, tēnei te mihi ki a Ocean Ford. Mm. Āe, āe, tika ana, e kore e mutu nā mihi ki a Ocean Ford Whakatāne. Otirā, ko nā rā e rua ka whakapaua ki nā mahi whakapāho, e waimarie tonu i a Ocean Ford Whakatāne ki te kore nā pūtea taunaki, nā tautoko mai a rātou, kua kore e tuku i wēnei whakapāhotanga. Nā, tētahi hiahia nei au te pātai, nā tamariki i tū i te ata nei, I pēhea, ki a koe, i pēhea te wairua o nā kapa pia, ā, otirā te, te āhua, te wairua o ngā kapa ngahau i tū i te ata nei i a koe e taki ana? Ā, i pai. Ā, i tino eke te taumata o ā tātou tamariki, i tino eke. Kāre rātou i te pata, paku mataku, I muri rānō i te ātamira, i te tino pakari rātou, i te nanga rātou ki te piki mai ki runga i te ātamira. Ētahi o rātou kāre i te hiahia ki te heke, ko taku tamāhine anō tērā, kāre ia i te hiahia ki te heke, ki te eke i te ātamira. Ā, pai, pai te mōhio kāre i te hiahia heke mai te ātamira, ā, kāre pēnei i te māmā, nē? Oh, Ia, ia, oma mai. Oma tonu atu au mai te ātamira. Ā, pai, ā, pai ana, pai te kite i wērā tū āhuatanga. Otirā, ko tētahi i āta whakaarohia, i āta wherawherahia i te mea, i mātaki rā, well, tāua tonu te mātaki a Whiua te pātai, i nā pō te, te Wenerei, ā, ko tētahi i whakahua ake ko te reo Māori. Nā, i ōku nei whakaaro, wēnei momo kaupapa, ā, ka tuituia te reo Māori ki roto i wā tātou nā tamariki, ā, ka hua ake ko te reo Māori, ā, Tae roa, tae rā anō rātou ki te rangatahi, pakeke, ā, ka tīmata mai konei. Mm. E, pēhea ō whakaaro mō tēnei? Āe, kei te tika kē tērā, ā, ahakoa te iti o te reo, ā, o ētahi o ā tātou tamariki, ka mm. tū ki runga i te ātamira, ka rere te reo Māori. Koirā te mea nui ki te rere te reo Māori, mm. ki te ako i te reo Māori, ā, kei te kite mātou kāre Te katoa o ngā tamariki ka tū ki runga i te atamira i te Māori, he pai te kite i tērā anō hoki, nō iwi kē, he pai ki te kite i a rātou, te, te nanga ki te, ki te whakaako i tō tātou reo. Mm, ā, āe, tika tonu, tika tonu. Ā, i ā, whakatauirahia, i whakatinanahia ā, tērā tūāhua kōrero i roto tonu i ngā kapa, ā, pēnei i a Hāto Hōhepa ki Whakatāne, ā, i te kite ake, ā, i ngā mātua tonu e mīharo ana, Ā, i wā rātou nā tamariki, ara kau i te Māori, tērā pea he Māori toto, but te āhua kāre i te Māori, arā, mīharo tonu te kite i a tauiwi, i a Pākehā, i a iwi taketake, āe, te whai i tō tātou, ā, i tō tātou nei tikana. Mm. E whai i ngā, i ngā taonga tuku iho a ō tātou mātua tīpuna, kāre, kāre, kāre i kore, he pai ki a tātou, he pai anō ki ētahi atu iwi. Mm, ā, ka wai. Hoi anō rā e te iwi mau tonu mai ki tēnei whakapāhotanga, ā, i runga tonu i te papa i tēnei wā, ā, kai te haere ake nā trios, nā trios tonu, ā, roto tonu mai i a, i a Whakatāne? He, ā, arā, ko a Tākerei, ā, ko, ko a Thomas, ā, rātou tahi ko Edward kai te waiata, nā trios tonu, ā, roto tonu mai i a Whakatāne, ā, e a pea me haere rā koe te pana i nā trios, ā, kōrero. Kōrero noa iho, kōrero noa iho. Nā, mīharo rā te, wha, te whakarono, te kite ake, te mātakitaki tonu i ngā, wai, i a rātou tonu, a, me te mea hoki e kite ana i nā maha pēpi, pēnei ngā kōhanga reo nei rā. Āe, kua kī te whare i te tamariki, i te, i te Māori, i te Māori whānui, engari kua haramai ngā kōhanga reo, ā, ētahi atu o ngā kura kāre i tū i tēnei rā, kai, kai te noho ki konei ki te mātaki i wā tātou tamariki i runga i te atamira, engari kai te, kai te tino kī, kī haere te whare. Āe, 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 tika tonu, tika tonu. Nā, ko tētahi pātai, ā, i a koe e whakahua ana ai wētahi o nā rōpū, maumahara anō koe i ētahi o nā rōpū i a koe e tū ana mō Te Pāroa, Kāre i konei? O, kai konei tonu? Ā, i au i te kura o Te Pāroa ko tō mātou tino hoariri me kī, ko Ruatoki, kāre koe i te aro atu ki ētahi atu rōpū, ki ētahi atu kura, ko tō aro atu ki, ki a Ruatoki anō hoki. Āe, tika. Engari, āe, koira te mea, ko, ko tō mātou hoariri tino nui, ko Ruatoki. Um, he, and he, he nui aku whanaunga i roto rā. Ai, ai. Pai tonu te werowero, te whakatoi atu ki a rātou, nē? Oh, i te tino werowero rātou ki a au. Ā, koirā te paina o ēnei tūāhuatanga, mehemea he whanaunga kai tērā taha o nā kapa, mea atu, oi, oi, ka pītia i a koe. Ā, he, he pai ake tā mātou kapa i a koe, koirā tūmomo kōrero. Ā, he hokina mahara. E hoki nā mahara. Um, tāku e maumahara nei, a Hato Hōhepa, a Hato Hōhepa i tū i te tau 95, maumahara i tēnā, tētahi o nā kura, Awakeri, i tū ki wēnei kaupapa. Uh, ka aroha rā, kāre a Ōhope tātahi i konei, Ōhope ki tātahi, i konei rātou uh, i tērā atu tau, i te 2016, but yeah, kāre i tēnei tau. E, um, he mīharo te kite i ngā kura kua hoki mai? Āe, āe, tino mīhara, mīharo ki te kite i aua kura kua hoki mai anō ia tau, ia tau ka hoki mai, ā, ki te whakanui i tēnei o ngā kaupapa o tātou. Āe, āe, tika ana, ā, ā, me te mea hoki wēnei, ā, wēnei kapa kua roa e ngaro ana, and, ā, me te titiro ake i roto tonu i te taha ki te whakataetae, ā, ētahi o nā kapa anō, ā, kua roa e ngaro ana, ā, kai roto tonu i te whakataetae. Ā, he mīharo te kite, kai te hoki mai wēnei kura nē. Ko ngā āhuatanga katoa o tēnei kaupapa he mīharo rawa atu. Mm, āe, tika ana. Hoi anō, ā, kia paku whakatā ake nei tāua inā ki te pahupahu ka huri hei rūkahu, ā, tērā pea ka waiho māna mahi pārekareka, ā, ka whakawhiti atu rā, ā, ki nā waiata tonu i runga tonu i a Tūmeke FM. Mau tonu mai te rongo, mau tonu mai te mātaki rā, ā, ki a Tūmeke FM, 96.9, ki te pāhotanga mataora i runga i a Tūmeke FM. Ira kau, ira NZ. Hī! It's only easy. Get the hī whānau. H-I. Last one. Oh, ka pai. pai. Pakipaki mai e te whānau. Ka pai. See whānau, you know, for those of you who are doing hauora out there, okay, you just lost 1.5 kg. Yeah. Awesome. Yeah, thanks to the MCing years, e hoa ma. You know, when we go back to our last Ka Rangi rakuraku Taiki. ngā aho te manawa aroha. Playing the heartstrings of love on Tumeke FM 96.9. E hoki mai rā kia kite atu i tō iwi e. E rotarota ana, e katakata ana mai rā. Pūkana whetero mai i te ihi ao matua. Kia kite atu anō i tō ātaahua e kanapara. Pupuhi ai e. me te hoa mai i te iwi a o mātua. Kia kite atu anō i tō ataahua e kanapa rā. Pupuhi ai e te hau kapohia aku roimata. Ka pioioi e toku aroha e haukainga. Pupuhi ai e te hau kapohia aku roimata. Ka pioioi e toku aroha e haukainga. Ka pioioi e toku aroha haukainga. Ka pioioi e toku aroha haukainga. Pupuhi ai e te hau kapohia aku roimata. Ka pioioi e toku aroha e haukainga. Ka pioioi e toku aroha haukainga. Ka pioioi e toku aroha haukainga. Ka pioioi e toku aroha e haukainga. Te kokaroha noa mai, te mama arohaina. Tukua tō tinana kia okioki e, waiho mātou ki muri nei, tangi atu ai. Kua mutu ngā mamaetanga, ngā taumaha o tēnei ao. Kua e te wāhanga ki a koe, nā reira e moe mai rā e, waiho mātou ki muri nei, tangi atu ai. Waiho mātou ki muri nei, tangi atu ai. Ahakoa kua ngaro koe i a mātou e, o āhuatanga ake, kei o mokopuna e, e te kokaroha noa mai, te mama arohaina. Hao tukua tō tinana, kia okioki e, waiho mātou ki muri nei, tangi atu ai. Waiho mātou ki muri nei, tangi atu ai. Waiho mātou ki He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Whai a Putauaki i a Whakaari, he mapu aroha nōna. Putauaki followed Whakaari, such is love. Tūmeke, 96.9. Āe rā, ko Tūmeke FM, ko tō reo ora tēnei. I runga i a Rere 969 atu i te whare whakamaumahara i ngā hōia, nei rā te whakapāho i te kaupapa i te huihuinga nui, ai te huihuinga whakahirahira kohikohi ai i ngā tamariki, i ngā kura tuatahi, kura takawaenga me ngā kura kaupapa Māori anō hoki. Ā, ki wēnei mahi, ā, te mahi kapa haka, ā, ko te huihuinga kapa haka o Te Rangitāiki tēnei nana e te iwi ai tēnei tau 2018. Ko Kahi Stevens tēnei tā koutou māngai, kawe nei tēnei ā, pāhotanga, ā, nō rā, ā, e tuku atu i nā kōrero, e tuku atu i nā mahi haka mai ngā tamariki, ā, ko ake nei ka hoki mai ā, taku tuahine ā, tērā te ā, whakakī rā i te tūru. Hoi anō, Ā, e titiro ana i runa i a Papa i tēnei wā, ā, kua oti rā nā mahi pārekareka o te tina, kua, kua kī te puku, kua puta a pito, ā, kai te kite ake i nā kaiwhakawā, ā, kua whai oranga, kua whai hau anō, ā, i te mea i runga tonu nā trios i te papa tū, ā, i te papa whakangahau me kī, ā, ko rātou tonu nā kaiwhakawā, arā, kua, kua hoki mai anō a Māhina. Ā, hoi anō, e Māhina, kia titiro atu rā pea wā tātou nei, ā, nā kaitautoko, nā kaitaunaki wā i tā tāua nei kaupapa nei rā. Ā, tuatahi rā ki nā mea matua tonu, ā, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi te kai, ā, tautoko matua, ā, me mātou tonu o Tumeke FM. Ā, kei a koe. E mihi atu ki a Right Way Rigging and Scaffolding, ā, ki a East Bay Energy Trust, Whakatāne Ohope Community Board, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri o Whakatāne, Ōmataroa Rangitaiki Number Two Trust, Te Puna Ora o Mātaatua anō hoki. Ā, e kite ana kei konei a Te Puna Ora o Mātaatua, ā, me wā rātou nā tēpu, mehemea e hiahia ana te, ā, te kōrero ki a rātou, ā, nā te taha ā-hauora nei, ā, tēnā puta atu Te Puna Ora o Mātaatua. Ā, nō rā, mehemea e hiahia ana te hipa atu i wērā tūmomo, ā, toa, kaua e hipa, kaua e hipa, me whai. Engari, Kai waho, kai waho atu i te hōro, i te whare whakamaumahara i ngā hōia, ā, ko nā wāhi, ā, kai, hoko kai, ā, hoko taputapu, aha atu, aha atu. Kua puta anō koe ki waho? Oh, i puta anō ahau. Oh, nē. I te wā tina. Oh, nē. Yeah, kai ake taku tina. Aroha mai taku parata. Ā, kai te pai. Ai te whai. I tere taku oma ki reira, ka tere hoki mai. E, tere tonu tō kai i wērā kai, nē? Āe. Hei mea atu ai ki a, ai tō tāua nei tuahine kai muri i a tāua, um, mea atu rā ki te pōhi, ei, ai te whīroki haere te puku. Āe, āe, āe. Me mea ai te hiahia kia hokona nā kai o te orīni, tēnā herea mai he moni. Mōhio tonu ai kai te mātaki ia. Engari he reka ngā kai kei waho rā, ā, he toa anō, ā, ka, ka haramai hei āpōpō, ā, ko ngā kai vegan, ā, Oh, nē. ā, engari hei āpōpō, ā, Rāniera ka haramai. Yeah, he kai putiputi, nā, nā. Ā, he, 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 engari he, he reka, he reka. Ā, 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 kua kite, kua, kua rongo nei au i nā kōrero, he reka tonu nā kai, ā, wai te taha ki te vegan. Mm. Hoi anō, e tatari ana kia tūtū mai a te rōpū e whai ake, e titiro ana a, ko ngā pia tonu o te kura o Te Teko engari taihoa ake te whakahua i te mea te kite ake, oh, kāre tino maha i tēnei ata nē rā e Māhina, kāre tino maha nā tāngata atu i tēnei ata. Ah, kao, kao. Engari kai te, kai te haramai tonu ngā tāngata. Mm. Āe, āe, tika ana, kei te haramai, kei te, uh, te hiahia te mātaki i nā tamariki, kua rātou nā tamariki mokopuna, uh, uh, aroha mai, nei, kāre i te rahi runa i te papa, engari i te taha i a māua ko Māhina, he rahi ngā tamariki, he rahi ngā pākeke, he rangi, rahi ngā tāngata e kīkī haere i te tūru o runga. Āe, te tūru o runga. He rahi anō kai waho, kai te uh, mātaki te whakapāho, whakapāhotanga mataora, ā, āe, kei te whakangā kai, kai waho rā. Ā, ka pai, ka pai. Na, ā, kia tahuri ake rā ki nā kaiwhakawā e Māhina, nā, i a koe e titiro ana i nā kaiwhakawā me te whakaaro, uh, te māmā, nā, te uaua hoki o nā mahi. Ā, kua, kua tau nei ki roto i a koe te hiahia i te whakawā i roto i wēnei kaupapa? Oh, kāo, kāre ai te, te pai ki we, au, aua mea, i te mea, oh, Ki au kāre au te tino hiahia te toro atu ki tērā āhuatanga. Pai ki a au te, te mahi i ngā mahi, ā, i mua i te, i runga i te ātāwina, i runga i te ātāmira, i muri anō hoki, engari kāre au te, kāre au te tino mōhio ki te, me pēhea te whakawā i tētahi rōpū, me. Mm. Kai 100 paihēneti te katoa o nā rōpū, nē? Oh, ā, ā, kāre, kore. Ā, ka kanohi rua ki nā rōpū katoa, ā, pai tonu tēnā. Kia 100 paihēneti te katoa, nā kaiwhakawā, kai te rono mai koutou. Ā, hoi anō e te iwi, ā, tēnā mātakitaki tonu mai, tēnā aretaringa mai rā ki tēnei whakapāhotanga, ā, o nā te huihuinga kapa haka kia whakawhiti atu i tēnei wā, ā, i tēnei wā ko ngā pia o te kura o Te Teko ai te taha ki Wā, ki ngā pia. Ā, ko ngā kaiako tonu, ko Rangi Hotuana Monaghan, ko Mārewa Filipo, ko Whakapakari Hale me Quinton Kesson. Ā, ko ngā kaitātaki tāne, ko te kaitātaki tāne, ko te Kotahitanga Pryor, ā, ko te kaitātaki wahine, ko Wairemana Minarapa. Ā, otirā, tā paku hītori mō tēnei kura, ā, mō tēnei kapa, ko ngā tau whā ki te ono ngā pia nō roto o te kura nei. Ko rātou ngā tamariki, ā, e kura waenga ana i te kura o Te Teko. Heoi anō, koinei pea te mutunga o te ngoki haere, o te ngōki haere kia tae atu ki tō rātou taiohitanga. Ā, kia waiho ake rā nā kōrero mō te kākahu ki a koe te Ā, tuahine. ko ngā kākahu, koinei ngā kākahu o neherā o te kura o Te Teko, i kohaina te kapa o te pahi poto i wēnei kākahu ki te kura. Ā, nō rā e mau tonu ana Te Teko i tēnei whakatauki me kī, Ngāti Awa taua ki te tū, ā, tae ki te rere ō kōrero kia mau e te iwi e titiro ana i tēnei wā, hīkoi ana nā pea, ū! He aha pea, he whakataetae te haere ake i roto i te wāhanga pea, nē rā? Oh, kāre, kore, poho kererū ana ahau ki tēnei o ngā kura i te mea nō Te Teko tonu ahau. Ah, ka pai, ka pai. Ah, me te kite ake, ah, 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 te kite ake i nā kākahu tonu a te pahipoto, a kākahu tawhito. Ah, kua puta ake i te taha o te papa i tēnei wā, nā, ko te kapa tonu o ngā pia o te kura o Te Teko e whakarārani ana i tēnei wā. E tatari ana kia puta ake te karana, ā, kua hīkoi ake ko te kaitātaki tama, ko te kotahitanga Pryor, ā, kua hīkoi ki waenga tonu, ki mua tonu o te papa waenga, ā, kua tahuri ake, ā, kua karanga rā i te hunga, ai tana tira me kī, i waenga tonu i te papa, ā, kua tū rātou i waenga, ā, kua tahuri, ā, kua karanga rā i a rātou kia hīkoi whakamua, kia whakatata atu ki te kaitātaki. Anei rā, ū, mīharo rawa atu, mīharo rawa atu te kite, ā, wēnei nā toa tonu nā pia o te kura o Te Teko, ā, kua hoki anō rā te kaitātaki ki muri. Reira tatari ai, reira tuku ai nā te oro. A kia whakawhiti atu ināianei, ko ngā pia. Ka mārama te titiro ki waho e. He tau weraku i arohatia ai aku whenua, aku waituhua. Ngāti Awa. He manu hou hou, he pīka rere, Whiti rere ki te ao, tirotiro ka ū. He manu hou ahau, he pīka rere. Ka tau ki runga Pūtauaki. Ka tini, ka hua, ka taki te whenua. Kia hua ngā pātai te huatahi. Awa wharerau, awa takatarau, awa nui a rangi. Te tohi te tangata i te rā. Te tohi. Ai tēnei wā, kua puta ake rā te kaitātaki, ai te mea atu te kapa, neke whakamuri. Ā, kua tahuri ake ināianei nā tama, kua hīkoi ki te taha, ai te whakarite anō mō te whakaeke. Ā, kua whai atu nā kōtiro, ā, kua whai atu ia i te kapa tonu, ai nā tāne, ā, kua neke whakamuri i nā tama, ā, ko te kaitātaki tama kai waenga me te kaitātaki kōtiro. Ko Tatakoto ira Tumona! value? Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Pia tonu o te kura o Te Teko katahi anō ka whakawātea mai te papa tūwaewae wetiweti ana, wetiweti ana, nō whakaaro e Māhina. Oh, te pai hoki o ēnei tamariki mai te kura o Te Teko, kai te haruru tonu te whare mō tō rātou whaka, ā, whakaaturanga. Ā, ka pōhēhē tonu te tangata, nā pakeke tonu ēnei nei rā, Āe, āe, pakeke kāre kore. pakupaku nei. Pakeke poto nei pea, te teitei, he. Ā, ka mīharo tonu ki tēnei kapa, ā, te kapa pia tonu o Te Teko, te kura o Te Teko, ā, e kite ana ko rātou tonu, ā, ka whakakīkī tonu i nā tūranga, ā, o nā tuakana, ka wehe mai te kura, ā, koinei tonu pea te tau whakamutunga mō ētahi o nā tuakana ka tū ki roto tonu i te kapa whakataetae tonu, heoi, E kite ana, mārō ana te tū, wetiweti ana te tū, ā, i kaha mai te tīmatana, ā, ki te whakaotinga, ā, kei a koe. Āe, ā, ki tāku, ki tāku titiro atu, ā, kua kī katoa a Te Teko i tēnei whare, engari kua mutu a Te Teko, kei te, kei te pau haere ngā tāngata, kei te hoki atu a Te Teko ki te kāinga, kāre he tangata i Te Teko pea, kei konei, kei konei te katoa. Ā, mō nā pōhi kai te kimikimi haere i wā rātou nā kaimahi, nō te teko tonu tērā pea kai konei rātou. Āe, āe, āe. Tēnā haere ki te pāhotanga mataora. Anō rā, nā mihi rā ki te kura o Te Teko ki ngā pia tonu, ā, i whakapau kaha tonu i runga tonu i a Papatūwaewae, ā, me te mea hoki te whai ake i nā rekereke o ā rātou nā tuakana, te whai anō i nā rekereke o ngā mea pakeke tonu, pēnei i a Ngāti Awa ki Rangitāiki, ā, wērā o nā kapa, Ā, anō rā, ka mihi tonu, ā, e kitea ana, e māhina, e ora tonu ana, ā, ka ora tonu te ao Māori, kapa haka, mau rākau, te reo Māori i roto tonu i a Te Teko nē rā? Āe, kāre e kore, ā, kei, kei reira taku tamāhine e, e ako ana, kaha rawa ia ki te hoki mai, Māmā, homai taku pukapuka, wā karakia ināianei, haramai, kei, kaha ia ki te whakaemi mai i a tātou, Haramai, haramai, wā karakia ināianei, anei tō pukapuka, he nui, he pai wērā āhuatanga ki te whakaako ki wā tātou tamariki. Ehara ko te kura o Te Teko anō hoki ka pēnei, ko ngā kura katoa, ngā kura Māori katoa o tō tātou rohe ka pēnei, he kaha ki te, ki te mau ki ngā taonga a ō tātou mātua tīpuna, ki te mau i ngā mahi karakia me ērā atu o ngā mea. He pai ki ngā tamariki Anō hoki ki te mahi i aua mea, i a au e pakupaku ana, ā, kāre au te hiahia mahi ngā karakia, i au e, ā, i te, i te kī atu au, ū, ā, kāo, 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 kei te hina, māku e huna atu ki waho. Āe, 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 āe. Mea atu tō kī, ā, he tapu ahau. Āe, āe, āe. Engari i au, i ēnei rā tonu kaha ngā tamariki, ā, ki te, ki te whakanui i aua, i aua kaupapa, i aua āhuatanga a tātou te iwi Māori. Mm, mm. Ā, pēnei hoki nā pia o te kura o Te Teko, ā, i te hoki nā mahara i te wā ā, tuatahi ki te ake i nā maha tamariki o Te Teko, ā, te me kī, ā, i roto tonu i nā mahi ā, mau rākau, Āe, nā mahi āe. mau rākau whakaharatau ā, ki nā mahi nā te rākau tū taua, ā, nō rā i roto tonu ā, i nā whakanekeneke o te kupenga, o nā tamariki Āe. tonu ērā, ā, me te rahi tonu o ngā tamariki Ai whai tonu i tēnei huarahi ao te mau rākau, ao te ao Māori, nā tikanga Māori wērā tūmomo Ai, i ai. nērā. Hoi anō rā e te iwi mau tonu mai te rongo i tēnei whakapāhotanga i runga i a Rere 9609, otirā ko te pāhotanga mataora anō tētahi e whakapāhoria ana i runga i a Tumeke FM ira kau ira NZ, otirā ki runga i te whārangi ipurangi i a YouTube. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. I tirohia te waka wera rawa atu kai Ocean Ford Whakatāne, arā ko te Ford Focus Sport. Inā hoki ka āhei tonu koe te whai tēnei motukā me ōna hua pai i roto tonu, ā, pēnei i te, wah, kare he kī, o te pātene noa iho hei, ā, hei whakakā, hei whakaora anō i tō motukā, ā, he mea pai tēnā nē rā, ā, pai ki te taringa. Nō reira, haere ki Ocean Ford Whakatāne, haere te kōrero ake ki a Stephen, ā, me te rahi tonu, ā, o taua toa Ocean Ford Whakatāne, hei runga i te Tiriti Commerce 5171, wā rānei ki 3 0 8 8 2 7 7 e te iwi. Nei rā te whakapāhotanga, tēnei kaupapa o te huihuinga kapa haka, te ahurei o te Rangitāiki. Nā, ā, tahi anō ka oti te kapa a Te Teko e, e Māhina, nā te mātaki i te kapa o Te Teko ki te wāhanga ki te pia. me te mātaki anō i ētahi o ngā kapa i roto tonu i te wāhanga pia, pēhea ō whakaaro? Ā, he taumata kē ēnei tamariki. Kai te tino eke te taumata i roto i ngā mahi kapa haka, i roto i ngā mahi katoa o te ao Māori. Ā, ā, tika tonu. Nā, i tēnei tau, i te mea kai te kite ake wā tātou pia kua āhua kaha haere ki roto i wēnei mahi. Nā, anei pea he pātai ki a koe. Me whakairihia te wāhanga pia? Kia pai ai te haere o nā tamariki ki roto tonu i nā mahi whakataetae, ā, me waiho rānei te wāhanga pia kia pai ai tā rātou whakamātau, rāwekeweke, whāwhā haere i tēnei āhuatanga o te kapa haka. Ā, ki au, ā, ko te mea nui ko te, ko te whakanui i ngā āhuatanga o te iwi Māori, ngā āhuatanga kapa haka katoa, mēnā kai te hiahia ngā pia, ā, ki te tū ki, ki ngā whakataetae nui rawa atu i te Rangitāiki, āe, me, me, me whakatūria he, he ā, whakataetae mā, mā ngā pia. Mm. Ā, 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 tika tonu. I te mea kei te kaha rawa, kei te pakari rawa, kei te tino eke te taumata o ngā kapa haka, haere tonu mai ana. Mm, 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 mm. A me te mea hoki, ā, te whakaaro ake Kei hea rā te rohe, te motu rānei, ā, e whakaarahia ana tētahi kaupapa kapa haka mō ngā tamariki o te kōhanga reo. Nā, ko te mokotini tēnā, te mokotini tēnā e kohikohi ai i nā tamariki, ā, nō nā purapura o nā kōhana reo o te, o Te Rangitāiki me roto tonu i a Kawerau, ā, o rātou tēnā, ā, i tēnei tau, ā, i taku nei mōhio i eke ki te toru tau. Āe. Nā reira, ā, ki taku nei mōhio, kai konei, Te oranga o te haka, te, te ahurei o te ao Māori, ai roto tonu i nā tamariki, nā nā mahi pēnei i a Mokotini, Āe. pēnei i te Rangitāiki nei, nā whakataetae, kapa haka, aha atu, aha atu. Mm. Ki ngā tamariki anō hoki, kāre he, he whakataetae nui atu i tā rātou whakataetae, me kī, ā, ko ngā tamariki i roto i te kōhanga reo, kāre he whakataetae nui atu mm. i te Mokotini ki a rātou. Me ngā tamariki i konei, koinei te whakataetae nui rawa atu ki a rātou, ko te Rangitāiki, ko te Mokotini, ko ērā āhuatanga katoa. Engari āe, kei te tino tipu haere ngā mahi kapa haka i roto i tō tātou rohe. Āe, kua titia ki roto tonu i nā tamariki. Hoi anō, ā, i runga tonu i te kaupapa o kapa haka, kai runga i a Papatūwaewae i tēnei wā, e titiro ana i ngā kaitātaki, ā, me te kura kai te whai ake ko te whatatau o Pūtauaki, he rōpū whakangahau tēnei nana kai te haere ake. Ā, ko nā kaiako, a tēnā, ko wai nā kaiako? Ā, ko ngā kaiako, ko Pamela Enoka, ko Hīwera Tihi, ko Māriana Gordon anō hoki. Ā, ko nā kaitātaki, ā, i pātai atu a Ani wai tonu nā kaitātaki, ā, tē aro i a Kahi, ā, wai tonu nā kaitātaki. Engari, te kaitātaki tama, nō, nō konei, nō Ngāti Awa, nō Ngāpuhi, me te kaitātaki kōtiro, nō Tūwharetoa. Ā, ētahi hītori o tēnei o ngā kapa, ko Ngāti Awa, Tūwharetoa, Ngāpuhi, Hāmoa, ngā iwi o ngā tamariki, o Ka Pai Hāmoa. E toru ngā tau i tū te kapa haka o ngā teina. Ā, otirā, ā, ko nā kākahu tonu, ko ngā tae o ngā kākahu e hāngai ana ki te maunga o Pūtauaka, i kite nei ā, nā tamariki, ā, ko te kākāriki, ko te mā, ko te pango anō, ā, ā, i runga tonu i nā kākahu a nā tamariki, ā, me te mea hoki ko te kura Te Whatatau a Pūtauaki, aroha mai, Te Whatatau o Pūtauaki, te kura ā-iwi anake kai roto i a Kawerau. Ā, me te titiro atu e Māhina, ā, kua hīkoi mai rā nā tamariki. Ā, mīharo tonu te kite ake, ā, otirā, nā tamariki katoa. E kore e mutu te mīharo, e kore e mutu te mīharo. Inā kai te tū rātou i runa i te papa tūwaewae, ā, te tū i runa i te papa whakangahau, ā, ki te tuku atu i rātou nā mahi nā, kua hīkoi ki, ā, tata ki te waenganui, ā, kua tahuri whakamua ki te marea, ā, kua kitekite i te maha tāngata me te kī, whū, ā, te rahi hoki o nā tāngata i konei. Kua reri ngā pīpī. Mm. Kia whakawhiti atu. When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. Matatau a Pūtauaki, pēhea ō whakaaro e Māhina? Oh, mīharo rawa atu ēnei tamariki mai te kura o te Whatatau o Pūtauaki. Kāre i te paku mataku. Mm, mm. Kaha tō rātou tū, māia tō rātou tū, mīharo tō rātou tū. Ā, āe, kāre pērā i a tāua i nā rā o mua. Oh, kao. Ā, i a koe rā. Ā. Kao, i te mataku au i runga i te ātamira, pērā i au i tēnei ata tonu. Ā, nā, ka pērā tonu ā, wētahi, ā, ka mataku i runga i te papa. Nā, he mea uaua te tū i mua te, i runga tonu i te papa, I mua tonu i te marea, ā, nō, ka mihi tonu rā ki te whatatau a Pūtauaki, ā, otirā nā tamariki tonu, ngā tamariki, ā, inā hoki te, te māia i whakaaturia, ā, ki runga tonu i a Papatūwaewae, ki te marea, ki te maha tāngata, ā, nō rā, i, i tū kaha, i tū kaha, ai te kite ake i nā kaiwhakawā mahi ana i ngā ringaringa, ā, i a rātou e, e whakatā ana i te wā o ngā rōpū whakangahau. Pai tonu te kite i tēnā, nē rā? Āe, pai tonu te kite i aua āhuatanga, te kite i ngā whakawā, ā, kaiwhakawā e mahi ana i ngā mahi ā-ringa. He pai, ā, mō ngā tamariki kia kore rātou e mataku ki ngā kaiwhakawā. Mm, āe, āe, tika tonu. Me te mea hoki, he hoki ngā mahara mō, ā, mō ētahi o tātou, ā, i konei, ā, hoki ngā mahara i nā, ngā waiata, ngā haka i mahia ki runga tonu i a Papatūwaewae i ngā tau tawhito, ā, otirā, ā, he hoki nā mahara, nā waiata i tipu ake, nā mātua, nā, nā kaiwhakawā anō hoki, Āe, āe. ā, me te maha, me te maha tāngata, ā, rā, he hoki nā mahara, he mīharo, ā, he, he whakamiha anō, ā, i nā tamariki ai tēnei rā. Anō rā, ā, e titiro ana e Māhina kai te, well, kai te kōpā tonu te whare i te maha tāngata, nē rā? Āe, kāre e kore, he nui ngā tāngata kai konei, he nui ngā tamariki, nui ngā tamariki, ā, kai roto i ngā kōhanga anō hoki, kai konei ngā pēpē, ngā kura katoa, ngā mātua, ngā, Tae noa mai, mai ngā pēpē, tae noa atu ki te kaumātua kei konei e mātaki ana i wā tātou tamariki mokopuna. Āe, e tika ana, e kai te maha tonu ngā tāngata, and koinei tonu te rā tuatahi, āe, koinei te rā tuatahi mō ēnei mahi kapa haka, nā He rā reira. anō āpōpō. Āe, ka kite ake e kōpā ana, tino kōpā te whare, ā, te whare whakamaumahara i ngā hōia. Arā, koirā tonu te āhua i tēnei wā. Kāre i tino kōpā, engari ka tino kōpā tā tae atu ki āpōpō pea, ai te wāhanga. Kia moata te haramai hei āpōpō, nē? Kimi Āe. tūru, kimi wāhi noho. Hoko tīkiti. Āe, kia hoko kore ai, tīkiti. Kia kore ai e hutihuti makawe i a koe e tatari ana, e. Āe, āe, koirā nā tū āhuatanga. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Haere atu ki te pātai atu ki a Stephen me te hunga o Ocean Ford Whakatāne mō te My Ford Finance. My Ford Finance he awhi i a koe i nā utu tāwēwē kai a Ocean Ford Whakatāne, mehemea ka uaua tonu te utu, ā, ai te pai, mā Ocean Ford Whakatāne e wherawhera i tētahi huarahi pai Huarahi māmā māu e pai ai te utu i tō motuka. Haere ki Ocean Ford Whakatāne, tirohia, kōrero ake ki a Stephen. Ā, me te titiro ake e Māhina, nā kaitātaki tonu kai runa i te papa. Āe, kei te whakaeke, kua whakaeke mai ngā kaitātaki o te kura o Motueka, koinei te kura o Allendale. Ko ngā kaitātaki, ko Jayden Olsen, te kaitātaki tāne, ko Kaia Beatty, Beatty, aroha mai, mena kai te hē, ā, whakapā mai kei, mena kai te hē, te kaitātaki wahine. Ā, ko nā kaiako tonu, ā, kia titiro ake ko Dee Gulliver, Gulliver, ko Jacqueline Thrupp, ā, ko te, ā, ko tētahi o nā kaiako anō ko Genesis Te Kuru White, ā, ko TK tēnā, ā, e, e, te Oh, whanaunga. ka pai, ka pai. Ā, āe, āe, ngā mihi. Ā, hoi anō, kia titiro ake i te hītori mō te kura, te kura o Motueka i I whaka, i whakatōpūhia te rōpū tuatahi mō Te Kura o Motueka i te tau 2008. Kua roa nei tēnei kapa e, e whai ana i ngā mahi o Te Rangitāiki mai tērā tau, ā, i, mai, mai tērā tau, ā, te, tēnei tau, kai te kaha, kai te kaha, kai te kaha tonu. Ā, ko ngā kākahu ka mau i ēnei tamariki, ā, ko ngā tae o tō tā, tō rātou kura. Ā, nō reira, koirei tonu nā kōrero, ā, nā kongakonga kōrero tonu mō tēnei kura, te kura o Motueka. Nā, inakuanei i tū ko te rōpū whakangahau, ko ngā pēpi, ko ngā pīpī tonu o te kura o Motueka, nā reira ka whai ake ko wēnei o te taha ki ngā pia o te kura o Motueka. Ā, maumahara anō koe ki te kura o Motueka i, ā, ahakoa ko tō, ko tō whakaaro i a koe e tū ana ki te Rangitāiki, ko Ruātoki, Pēpi iti tonu a Ruātoki, engari, maumahara anō koe i a Te Kura o Motueka i ki wēnei kaupapa? Oh, kāre au, kāre au te tino maumahara. Mm. Engari, kāre pea kua, kua hipa atu au i te kura o Te Pārua i a rātou a, i, te, i tae ki te Rangitaiki. Mm. Hoi anō, ā, kia titiro ake rā i tēnei kapa e te iwi, ā, ko Motueka, ā, e mau tonu ana i nā kākahu i mauria e nā pēpi, i nā pīpī, nā pēpi tonu i ngā teina o te kura. Ā, kua hīkoi ake ko te kaitātaki anō, ko te kaitātaki tama, ko Jayden Olsen nō Ngāti Awa, nō Ngāti Pūkeko anō hoki. Āe, Ngāti Pūkeko anō hoki. Nā, kua hīkoia, kua karanga ake i te kapa, nā wāhine me nā tāne tonu, ā, kua hīkoi ki muri o te papa, ā, kua whakarārani, ā, kia titiro atu, whakamua atu rātou, ā, ki te kaitātaki tama, ā, ki a Jayden Olsen. Ā, otirā, e, ā, ko nā tae tonu, ko te kōwhai, te pango. Ā, kua hīkoi whakamua ake te kaitātaki, ā, i waenga o te papa ki mua tonu o te papa. Ā, kua tahuri ake ai te whakanui, ā, otirā te karanga atu i tana kapa, ā, tēnā hīkoi ki waenga. Kau tonu te tohu kia tū ai, ā, kua tū, kua tahuri rā te kapa. Ā, kua tatari rā te karanga a te kaitātaki, ā, kua hīkoi whakamua, ā, me te, ā, me te māia tonu o te āhua, ā, tau tonu te āhua o te kaitātaki anō hoki. Tōna pakari rawa atu. Mm. Te āhua nei ai te tau te wairua o tēnei kura. E te iwi, anei koa, ko te kura o Motueka. I tēnei wā kua hīkoi ki mua tonu i te kapa a te kaitātaki tama, anō kua kī atu ki tana kapa i nā wāhine tonu a e tū. Kua puta ake te karana, te tohu me kī mā te patu, mā te ringa, kua hīkoi whakamuri Ngā tamariki i te kapa nei o te kura o Motueka, ā, kua hoki anō nā kōtiro ki runga tonu i ngā pona, ā, e tū pakari ana te kapa nei, e tatari ana kia whiua ake. Hoi anō kia whakawhiti atu anō, anei e te iwi, ko te kura o Motueka. I tēnei wā e kohikohi ana nā tāne i ngā rau mai nā kōtiro, ā, kua hoki anō nā tāne ki muri, ā, kia oki ake anō i nā whakanekeneke. Ki runga tonu i te papa i tēnei wā kua puta ake te kaikōrero. Anei koa anō te kura o Motueka. Hei mauri ora! Kei te mihi ki te Atua, nāna nei nā mea katoa. Kei te mihi ki a koutou katoa i haramai te tautoko te kaupapa i tēnei rā, ko koutou hoki te maunga o Hinemataroa te awa, ko te kura o Motueka te kura. E tū atu nei, tēnā koutou, tēnā. Ocean Ford. Hi, Steam from Ocean Ford. New Zealand's best selling vehicle has just got better. That's right. At Ocean Ford, you can purchase a new Ford Ranger Wildtrak for a drive away price of $59,995, including GST. That's a lot of ute with a lot of features at a super price. All colours are available while stocks last. This is exclusive to Ocean Ford, Commerce Street, Whakatane. You come first at Ocean Ford. Hi, Steam Ko from tēnei Ocean o ngā kura. Ai, ai. I kaha te tū o ēnei tamariki, i kaha te taki i ngā kaitātaki i tō rātou rōpū. Ai, tika. Ki te ana e wehewehe nei nā mātua o nā tamariki i tū nei a Papatūwaewae mai te kura o Motueka. E mīharo ana, ai, kia hoki anō rā ki nā kaitātaki, otirā te kaitātaki tama tonu o tēnei kapa, Tau te wairua, tau te wairua i, i wetiweti tonu te tū ki runga tonu i a Papatūwaewae. Kāre i tino, kāre i kitea te mataku ki roto i a ia, ā, mai te tīmatanga tae noa atu ki te otinga, i tau te wairua, i mauri tau ki runga tonu i a Papa, i a Papatūwaewae. Ā, anō rā, ā, i roto i nā mahi haka, nā tamariki, tae noa ki nā pakeke, ka riro ko te mana, ko te mauri e kawe ana i te tangata, engari, Ā, kite ana i tērā tama, ā, wētahi o nā kapa i ēnei, ā, i tēnei rā tonu, ehara kau ko te mauri i kawea rātou, nā rātou tonu i kawe i tō rātou ake mauri. Āe, mōhio pai ia ki, tā, ki tana mahi, he taki i tōna rōpū, he kaitātaki i tana rōpū, he ārahi, he, i mahi pai, he mahi pai wāna. Āe, āe, tērā pea i whakapau kaha tonu nā kaiako Ā, pēnei i a, wā, i a TK mā, i a DI Oh, te kāre maha kore, noa nē. atu, ā, kāre kore ia i whakapau kaha ki te ā, āta mea atu, ei, me tau tonu tō wairua ki runga Āe, i a āe. Papa. Ā, ua puta ake, ā, kua kite ake i te, i ngā hua i runga tonu i a Papatūwaewae. Ā, hoi anō rā e te iwi e mau tonu ana ngā, wā, wētahi tāngata, ā, engari, ko nā pākeke tonu, ā, o te kura o Motueka me wētahi o nā kaitautoko tonu o te kura o Motueka kua wehe mai, Ā, i te, te whare, wā kai te whakanui tonu i wā, i a rātou anō. Arā, kia hoki ake rā ki te kura o Motueka, ko tētahi ā, i whakaarahia e koe, ā, ko tā rātou haka, nē? Āe, āe, ā, i au i te kura o Te Pāroa, ā, i mōhio pai au ki tēnei haka, ā, nā Raymond White, ā, mātou i whakaako ki tēnei haka. Hmm. E, nē, ka mau tonu rā mai taua wā, ā, ā, taea noa atu ki tēnei rā, ā, me ngā rā, Ā mua, ā mohoa ake, ā, ka haere tonu Ki taku tēnei haka. nei ā mahara he karakia tawhito tēnei mō te waka o Mātaatua, ā, koinei ngā kōrero i homai e Raymond ki a mātou i a, i a mātou i te kura o Te Pāroa. Nō reira, he pai ki te whakarongo atu ki aua ā haka i whakaakona e mātou, ki a mātou, anā kei te, kei te ara mai anō ki ngā tamariki o ēnei rā. Ā, nō reira, e kore e mutu nā mihi ki nā kaiako, otirā ki nā tauira tonu o te kura o Motueka, ā, ko nā kaihakameki o tēnei o ngā rōpū pia o te kura o Motueka. He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Āe rā, Ocean Ford, haere rā ki te titiro i a rātou, te kite, te kōrero ake ki a Stephen, ā, me te tīma o Ocean Ford, haere te tiro i wā rātou nā motukā, i wā rātou nā waka, ā, pēnei i te Ford Focus Sports, inā ka taea tonu te whakakā, whakamura anō i te motuka nanā, kāre he kī, ā, pai ake tēnā. Nō reira, waiho mā te pātene tonu he whakaora i tō motukā i te Ford Focus Sport, ā, haere rā ki Ocean Ford Whakatāne ai te tiro atu ki a Stephen me te tīma tonu o Ocean Ford Whakatāne, ā, o rātou tonu te kaitaunaki i tā whakapāhotanga ā reo irirangi, ā pāhotanga mataora. Ā, ngā mihi rā e ngā taringa areare e whakarongo mai nā ki tēnei whakapāhotanga i tēnei ahiahi tonu e titiro ana i te wā kua hauwhā mai i te toru. Ā, he wā anō tā, he mata wā. Hauwhā mai te toru nē rā? Āe, hauwhā mai te toru te wā. I think kai te āhua pura haere a Kahi e, e Māhina. Kua, kua, kua roa te, kua roa te rā, kua roa te rā. Ā, ā, e kite ana, ā, kai te, well, kai konei tonu nā tāngata, ā, kai te taha, ā, kāre e tino rahi ngā tāngata. Mm. Nē. Kua kite anō koe i te pāhotanga mataora, te mea i runa i a YouTube? Ai, ko YouTube? Ā, kāre anō au kia, ā, tiro atu ki taua whakapāhotanga mataora i te mea kai konei au e, e kite ā-kanohi i ngā, i ngā mahi, kai, i ngā mea kai te haere i tēnei rā. Ā, ko tāku Tino mīharo rawa atu ki te kite i wā tātou kaumātua kai te noho, kai te noho tonu mō te roanga ake o te rā. Kāre, kāre i te neke, kāre i te haere ki te kaputi, tūturu rātou ki tēnei kaupapa o te Rangitāiki, ki te mātaki i wā tātou tamariki mokopuna, i wā, i wā rātou tamariki Āe, mokopuna. āe, āe. Me te, me te kite hoki, āhua rahi tonu nā tamariki mokopuna Āe, āe, āe. o ēnei kaumātua i tēnā kapa, i tēnā kapa. Āe. Mm. Me noho mai mō te rā kua, Katoa nē, kaua e haere. Ā, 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 me moe i konei, me moe pō i konei, ā, kia tae mai ki āpōpō, ā, ā, kua pai, ā, kai a koe tonu tō tūru, nē rā, he. Hoi anō, ā, e ki titiro ake i runga i te papa i tēnei wā, ā, e, well, nā mahi he tuku taonga, he parāhe anō, ā, e kite ake, ā, ko Ani Tuatua Black, ā, kai te kōrero ake ki tētahi kōtiro, ā, Āe, ki tētahi kōtiro, me te manako ka tukuna atu nā parāhe, he aha hoki nā parāhe kai roto i taua pāhi. Heoi anō, kia tahuri ake rā ki ngā kaitautoko o tēnei kaupapa, nā rātou tonu i, well, i homai wā rātou nā tautoko i awhi i te komiti o te Rangitāiki Kapa Haka Festival. Tuatahi rā ka mihi ki a Rangitāiki Kapa Haka Festival Committee, te komiti, i whakapau kaha ki roto i ngā mahi, otirā ngā kaitautoko matua pēnei i a Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, pēnei i a, well, mātou tonu o Tūmeke FM, te kawe nei i wēnei o ngā mahi. Ā, e mihi atu ki wā tātou kaitautoko ahakoa he iti, he pounamu. Ā, he mihi atu ki a Right Way Rigging and Scaffolding, East Bay Energy Trust, Whakatāne Ohope Community Board, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri ki Whakatāne, Ōmataroa Rangitaiki Number 2 Trust, Te Puna Ora o Mātaatua anō hoki. Tēnei rā te mihi ki a koutou kua tautoko mai i tēnei kaupapa nui whakaharahara o tātou. Otirā, haramai rā te tautoko i ngā kura, mōhio tonu ko ngā kura kai te hoko kai, ā, ai te kohikohi pūtea, ā, inā, ā, kāre noa kia puta au, engari kua kite au i runga i taku waea, ā, tētahi o nā kura ōku, a Waiōhau, e kare, he kari heihei kai waho, ū, kua hiakai, he chicken, he, he chow mein, ū, kua hiakai. A me wētahi atu kai kai reira, hō, kua tino hiakai. Ā, āe, haere, haramai, haramai, heria mai tō pūkoro hōhonu, heria mai ō hereni, ō moni, a pai ai te whakapau a ki nā toa hokohoko nei, e nā, ā, ka, ka mōhio tonu i te mea, i haere a Māhina ki te whai nā kai i waho nana. He reka e te whānau. E. Kātahi te reka o aua kai. Nā reira, whakapono ki a ia, ā, whakapono ki a ia, i puta ia ki te whakamātau. Engari, kāre i whakaaro mō Kahi me Terehia. Wai, kāre. Hoi anō, ā, kia titiro ake i tēnei wā i ngā kōrero, ā, otirā i te kapa kai te haere ake. Wai rā te kapa? Ā, ko te kapa e haere ake nei, ko te rōpū teina o te kura o Kawerau ki Pūtauaki. So, ka huri te titiro ki Pūtauaki maunga ki tēnei kura, ā, ko ngā kaitātaki, ko te kaitātaki tāne ko Boston Richmond rāua ko Manaaki Feawasa, ko te kaitātaki kōtiro ko Grace Savage. Ā, ka wai, ā, haere tonu, āe. He nui ngā kaitātaki o tēnei rōpū, ko Grace Savage, ko Navara Osooso, aroha mai mena kai te hē, ko Rangimārie Te Pairi Mihinui. He rahi tonu nā kaitātaki, ā, tika ana, ai te poipoi wā tātou nei kaitātaki. Otirā, ko nā kaiako tonu, ko Janine Savage, rātou ko Kia ora, mō runga. Aroha mai mehemea i hē te whakahua i tō īngoa tuatahi, ā, ka whakapau a Kahi i te whakahua tika anō hei muri tonu i te tū a Kawerau Pūtauaki School. Ā, ko te hītori o tēnei kapa, nākai nui ana te kapa haka o Kawerau ki Pūtauaki, i tīmata ēnei, ā, i tēnei kura, ā, ko ngā tamariki o tēnei kura, ā, rima tau te pakeke, nō reira he pēpi tonu tēnei kura, ā, ēnei tamariki. Ā, me te titiro hoki, ā, i riro i a rātou te wikitōria ki te wāhanga, ā, whakataetae o te, ā, Rangitāiki, huihuinga Rangitāiki te tau 2016, tāku e whakaaro ake ko te wāhanga whakataetae pia. Āe. Ā, nō reira, ā, koia tonu tēnei nana e kawe tonu nei ngā mahi, ā, me te hīkoi atu, ā, Pūtauaki ki waho, āe, Te nui maumahara hoki tonu. o ngā tamariki kai roto i tēnei o ngā kura, i roto i tēnei o ngā kapa, te mīharo rawa atu. Mm. Nā, ā, ko nā kākahu tonu, ko ngā tae, āe, he kōwhai, he kōwhai te katoa, ā, e iri ana, ā, ko Pūtauaki, ā, me te maunga tonu, ā, o te tāniko o te maunga, Ā, e whakarārani ana nā kōtiro i tēnei wā. I te, oh, rahi tonu nā, nā tamariki. Ai, e titiro ake, pīataata nei nā, nā kōtiro, nā hoki te kōwhai, te kōwhai o ngā kākahu, kua pīataata katoa nā kōtiro i nā tama kai muri kāre taea te kite, nā te kōwhai rawa atu, nō reira, anō, kāre roa e te iwi ka whakarongo nei ki tēnei kapa, e whakariterite ana i a rātou anō, o nā pākeke, ko nā pākeke tonu kai te whakarite ai nā tamariki, ai te whakawehewehe i a rātou, ā, o āhua kōpā tonu te tū a nā tamariki ki te taha, ki te, o nā, me kī nā tama tētahi atu taha, ā, ehara kau i te huna, ehara kau i te huna, o, koirā te whakaaro a Kahi, ehara kau i te huna, engari he, ā, e, te, te whirawhira i a rātou, te whakarārani i a rātou anō. Nē rā, nē rā Māhina? Āe, āe, āe. Tāu e kite nei. Ā, e, pai tonu te tiro. Āe, kei te whakarārangi tonu ētahi o ngā tamariki i a rātou anō. Ā, me te mea hoki, ā, e whakanui ana nā tamariki i wā rātou nā hoa pea, Āe. pākeke, he aunty, he uncle rānei, ā, kai roto tonu i nā, nā tūru noho. Kia whakawhiti atu ināianei, Kawerau, Pūtauaki. Ki te katakata me te piana, ko ēnei ngā taonga tino hirahira i a wai. Check out Ford.co.nz. Ford Focus Sport is just $29,990 plus on road costs. Easy to use infotainment, reversing camera, and now with five year warranty. Great value every day from Ford. You come first at Ocean Ford. Whakanui ana e, uh, me e ki, yeah, whakanui e hurei ana ki te marea, ā, tā rātou whakawātea mai te papatūwaewae. Ā, ātaahua katoa nā tamariki o tēnei kura, nē rā? Āe, āe, tino ātaahua. Pai, pai ki ai te kite i wērā tamariki e, ā, e mihi atu ki wā rātou mātua, ki wā rātou whānau i runga i te ātamira. He pai ki ai te kite i aua āhuatanga. Te whakarongo atu i ērā, ā, waiata, ā, i tipu mai, i tipu ake au me ērā waiata pērā i te poi, ā, Te waiata a Rona, kāre e rangona i ēnei wā. Āe, āe, tika tonu. Āe, tika tonu, maumahara tonu ai tērā waiata, āe, te waiata mō Rona, rā atu anō ētahi haka waiata i whakaarahia e tēnei kura, ā, mīharo tonu te kite. Ko tāku i kite, nā tamariki, nā poai tonu, nā poai kai, kai muri tonu e hīkoi ana, ā, i hiahia nei rātou te kanikani. Āe, āe. Atu i te haka hiahia nei rātou te kanikani. Ā, pai te kite i tēnā i te mea kāore i te mataku, nē. Mēnā kai te hiahia kanikani koe, me kanikani. Āe, āe, pai, he mea whakanahau, ā, tēnā, whakangahau atu i te marea. Ērā pea ka whakauruhia wō kanikani ki roto i tēnā whakanekeneke mō te haka tērā atu tau pea. Tērā pea, ā, mā te wā tonu ka kite. Ā, nō rā, ā, ka mihi tonu ki ngā kaiako, ā, me nā tamariki, nā pīpī nei o Kawerau Pūtauaki, ā, koutou tonu e whakapau kaha ana i roto tonu i nā mahi nei nana, ā, kite ai nei au taku irāmutu i roto i tēnei kapa tū, ā, mīharo te kite, mīharo te kite. Hoi anō, mau tonu mai te rongo, ā, pēhea te āhua, ā, o roto tonu i te whare e Māhina, tāu e kite nei? Ā, kai te, kai te kīkī haere, ā, te whare, Kei te puta ētahi, engari kei te haramai anō te nuinga o ngā tamariki, ngā tamariki, ngā mātua, ngā, ngā tangata katoa ki te whakakī i ngā tūru kai te toi. Āe. Me te mōhio tonu ka noho tonu nā pīpī nei o te Kawerau Pūtauaki i te mea nā ko te kapa tonu o te wāhanga pia ka tū nō Kawerau Pūtauaki ka waiho ake i tērā o tēnei wā, a tēnā kia are taringa rā, Ā, ki ēnei ōna pakupaku kōrero, taihoa ake. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Ahakoa e hōhā ō taringa, e kore a Kahi e hōhā te tuku atu i nā kōrero inā ka rere tonu a Ocean Ford Whakatāne, ā, me nā āwhina tonu, nā motukā, aha atu, aha atu kei a rātou, ā, haere te titiro. Mehemea e taumaha tonu ana te hoko i tētahi motukā māu me te whānau, ā, me whakaaro tuatahi mō te whānau, ā, tēnā pātai atu ki a Stephen i Ocean Ford Whakatāne, ā, pēhea tonu te whai i te My Ford Finance. Āe, ka āhei tonu te utu inā utu tāwēwē, ā, mō tō waka hou, ai tō motukā, waka ā-whānau rānei. Nō reira, anō, haere te kōrero ki a Stephen, ā, i te. I te whare tonu o Ocean Ford Whakatāne, ā, ko te nama, 51, 79, te Tiriti Commerce, ā, 51, 71 Commerce Street. Haere te kite i a rātou. E te iwi, tēnei whakapāhotanga, ā, kai te whare whakamaumahara i ngā hōia. Ko te huihuinga kapa haka o te Rangitāiki nei nana, ā, māua tahi, ā, ko Kahi me Māhina e kawe nei i wēnei nā mahi, ā, i runga tonu i te iarere iwa ono ira iwa, Me tika ana me whakanui nā i te hunga kai te mātaki mai nā i te kāmera, nō reira, kia ora, he. E mihi atu ki a koutou e mātaki mai i runga i te whakapāhotanga mataora. Ā, mēnā kai te hiahia a mātaki koutou i ngā mahi o tēnei rā tonu, tirohia atu tō mātou whārangi ipurangi a www.tumekefm.co.nz, tō mātou whārangi pukamata anō hoki. Ā, tika anō, whai atu i aua pūnaha. Nā, ki te raru koe i a koe haere ana ki te whārangi ipurangi a Tūmeke FM i te ata nei, maha ngā tāngata i hiahia te whai taua whārangi ipurangi, nā wai rā i tukituki, nā wai rā i tōmuri haere, nā wai rā i moe a te whārangi mō tētahi paku wā. Nā reira, ki te pērā anō, ā, tō, tō titiro i te, i te whārangi ipurangi Tūmeke FM i Rakaura NZ, kai te pai, haere ki YouTube, A YouTube, ā, kai reira anō ko te pāhotanga mataora, ā, i runga i a YouTube ira com. Mm, kai te haruru te whare ināianei, kei te haruru ā, te whare i te nui o ngā tāngata e tū ana ki te kanikani. Ā, ā, e tika tonu. Nā, te whakaaro ake au e Māhina, inā, ā, kai te, kai te whakawhanake haere te āhua o te ao kapa haka. Ā, ka hoki anō nā mahara ki nā nekeneke, ā, māmā noa iho, ā, ka pēnei, ko te kotahi hāora. Ā, kua āhua rerekē mai wērā nekeneke, ā, i ēnei rā, ā, ko te, kua, kua āhua rahi ake, kua āhua mārō nā nekeneke. Āe, āe, kāre e kore. Ā, pēhea ō whakaaro ki tēnā? Ā, kei te huri te ao. So, ki a au me huri, ā, he pakari rawa ki te mahi i wērā mahi, kei te whakapakari i wā tātou tamariki mokopuna, ā, ki te, kia kaua rawa e, e pēnei mō te hāora kotahi, ana, ka pēnei, ka pērā. Ā, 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 wērā momo, wērā momo ā ringaringa, otirā, ko te, ko te rangi tonu, maumahara tonu a Kahi i te rangi. Pai rawa atu, ā, pai tana, pai tana oro, pai tana waiata, ā, he papatahi te rangi. Āe, āe. Koirā noa iho tāku e maumahara nei. Nō reira, ā, tika ana i ēnei rā tonu, ā, kai te, wā, kai te eke te kōunga, ā, o te ao haka, ā, i roto tonu i wā tātou tamariki. Me eke ngā mahi i te mea kai te eke ngā, ngā tamariki. Koira te, Koira te mea nui kei te eke nā tamariki me whai atu a ngā āhuatanga katoa. Ā, mehemea ka mau tonu i a rātou tēnei āhuatanga, tēnei ao kapa haka, mai nāianei ā tae noa atu i te, kia pakeke ake rātou, āhei rātou te whai i tētahi huarahi, ā, ko te huarahi tonu tērā, arā, ko te tohu o te mahi ā-rēhia, te performing arts, ā, wērā pūnaha, ā, tohu me kī, hei poipoi, hei arataki tonu i te, well, kua kore e tamaiti nānei ki te whare wānanga, kua taiohi, kua rangatahi, kua pakeke, ā, ka āhei tonu te poipoi o aua pakeke i nā tamariki ka tipu ake, ka whai tonu taua huarahi. Āe, āe, kāre kore. Mm. Nā reira, ā, he mea mīharo tēnei kaupapa, he mea mīharo rawa atu. Ā, Ki a koe Māhina, ā, āhea koe ka tīmata i ō parakitihi kapa haka? Oh, kāre au i te mōhio, engari, kāre au i te mōhio, ā, āhea tātou ka tīmata i wā mātou, ā, mahi parakitihi. Engari, ā, he pai ki te haere ki reira i, i te wā o te raumati. Āe, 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 ā, tika tonu. Ā, ka, ka āhei tonu te kī, maha tonu nā tamariki e mātaki nei i a koe, ai a koutou rā i te wā e parakitihi ana, whakaharatau ana. Āe, he nui ngā tamariki o Tauira Mai Tawhiti, he nui ngā tamariki, he nui ngā pēpi, ia, ia wā, he, e, ekene pea he rima pēpi hei. Ai, ai, ai. Ka haramai ki tō mātou ā, parakatihi, ka noho mō te wā katoa. Ko ngā tamariki me ngā, me ngā kaumātua, he pakari rawa i a mātou ngā kaihaka, ka, mena ka kī koe, ā, iwa karaka, ka tae mai ngā kaumātua, iwa karaka. Iwa karaka. Ngā tamariki anō hoki ka noho mō te roanga o te rā, tae noa atu ki te pō. Ā, ka pai, ka pai. Ā, kei reira tonu te oranga, ā, kei nā pākeke, kei te mātaki mai, kei te whakarongo mai. Mehemea e oreore ana tō tamaiti me te whakaaro, te hutihuti makawe, pēhea tonu te tau o taku tamaiti? Ā, tēnā heria ki nā parakitihi kapa haka, nā mahi ā whakaharatau. Ā, i tēnei wā e titiro ake, kei te kōrero atu a Ani ki tētahi tamaiti, ā, e tuku parāhe tonu nana. Ā, i waimarie anō koe te tuku i ētahi parāhe? Āe, ā, i tukuna ētahi parāhe ki te kura o, ā, Kutarere, i haramai rātou, i haramai rātou, i te hiahia rātou ki te, ā, ki te waiata i tētahi waiata, ā, ka pātai atu mātou, ā, kei te hiahia parāhe koutou? Ō, āe, mā, mā mātou e, e waiata ki a koutou. Ka kī atu au, ā, he, he, ā, He tīwhikite hei whiwhi kai ki Meketānara, oh, āe, kai, kāre he, he Meketānara kai Kutarere. Nō reira, mate rā te, te hoko i konei e pai ai te whakahoki ki Kutarere. Ā, pai rawa atu, pai rawa atu. Ā, ka mīharo tonu, ā, ai te tukuna atu ētahi taonga tiwhikete aha atu e, e nā kaitaki, ai runga tonu i te papa, a Papatūāwai, papa ngahau, papa tuku taona anō hoki. Nā reira, anō, ki te wātea, ā, ki te wātea i tēnei rangi pea, e hia nei nā kapa āhua toru, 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 toru nā kapa kai te toi. Tērā pea kai te wātea i tēnei ahiahi haramai, mehemea kai te tata koe. Mehemea kāre koe i te tata, ka wātea hei āpōpō, haramai rā hei āpōpō, ā, āpōpō tonu ko nā kapa whakataetae. Me te, te titiro ake, me hoki ake rā pea ki nā kapa i tū i te rā nei, kia tīmata rā i nā kapa i te ata tonu. Nā, i tīmataria tēnei huihuinga mā te whakatau, mā te pōhiri karakia, ka tū ko te kapa tuatahi. Kua roa nei e ngaro ana ko Te Māhoe Kura me te kapa whakangahau ko te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrīni i whai atu i a Te Māhoe. Ā, ko te kura o Hato Hōhepa ki Whakatāne i whai atu i taua kura anō hoki. Ā, ko te whānau o Awatope, koinei te kura o Apanui, ko te ngahau hoki o te kura, ko te rōpū ngahau o te kura o Te Teko anō hoki, me te wharekura o Ruatoki i mua tonu i te tina. I te wā tina tonu i whakangahau ngā kura i te marea, i ngā pākeke, i ngā kaumātua. I noho tonu ngā kaumātua ko ngā pākeke me ētahi tamariki puta atu ki waho ki te whai i ngā kai. Pai tonu tēnā. Nā, ko ngā rōpū ngahau tonu ko te kura o Motueka tētahi i te wā tina me te rōpū ngahau o te whānau o Awatope. Nā, whai muri tonu i te tina me ngā mahi o te trio o Whakatāne ki tū ko te kura o Te Teko me te rōpū ngahau whai muri a Te Teko, arā, ko Te Whatatau o Pūtauaki. Whai muri i a rātou ko te kura o Motueka, ko te rōpū ngahau o Kawerau ki Pūtauaki anō hoki. E me te titiro ake a tēnei o nā kura kai te haere ake, kāre noa kia tae mai ki runa i te papa, ā, e tatari tonu ana pea, kaua ki ngā kaiwhakawā, tērā pea ki te kapa tonu, i te mea ai te whakarite tonu pea te kapa, arā, ko Kawerau Pūtauaki anō i te taha ki ngā pia. Hauā, ko Kawerau Pūtauaki kai te whai muri mai, ā, ko te kura o Te Pāroa, te rōpū ngahau, ā, me te rōpū pia, ā, Te, oh, ko te kura whakamutunga me kī ko te rōpū pea te kura o Te Pāroa. Āe, nō reira, ā, ko tō kura anō tēnā, nē? Āe, tipu ake au i roto i taua kura rā. Mm -hmm. Engari ko te, ā, ko te tūmanako ka whai, whai haere taku tamāhine i au, engari ko tana hiahia ki te haere ki tōna whānau ki Te Teko. Oh. Noho tata māua ki te, ki te kura o ā, Te Pāroa. Engari... Kei tērā taha o te pātiki noa iho, engari kei te tino hiahia ia ki te haere ki te kura o Te Teko. Oh, kei a ia nā hiahia e Māina, kei a ia nā hiahia. Ka hipa tonu i tēnei kura o tātou, ka haere ki tōna whānau, ki, ki tō māta, māua whānau a Te Teko. Ah, ah, wai. Te mea nui, ah, ko te reo, ah, ko te reo. Ah, me nā āhuatanga Māori mm. ah, i te whakaako atu. Nō reira, e te iwi, koirā tonu nā kapa i tū, ā, kai te haere tonu ko nā kapa hei whakakapi tonu i tēnei rā. Whai muri i tēnā ko te wāhanga tuku taonga, ā, te wāhanga ki ngā pia, ā, āhua ono karaka pea, kai te haere moata nā mahi i tēnei wā. Mm. Koirā te whakapono a Kahi, me te tiro i te matawā. Engari ā, āhua tōmiri haere nā mea i tē, nā mahi i tēnei wā, nō reira, ā, tāria te wā, ka tū ko Kawerau Pūtauaki ki runga tonu i te papa tū waewae. Kei te moata tonu tātou, ka pai Māori, whai i te, whai i te wā. Ā, me moata ake te wā, pai ake tēnā, pai ake tēnā. Ā, hoi anō, kia hoki anō rā ki ngā kaitautoko i tēnei kaupapa, e kore e mutu nā mihi ki ngā kaitautoko tonu, ā, pēnei i a Te Whare Wānanga o Awanuiārangi e iri nei ā rātou nā tohu, ā, nō ā rātou nei haki i roto tonu i te whare nei, ā, otirā ki a Tūmeke FM, ā, me te, me te māhana tonu o Tūmeke FM, me Tama ki te Rā, ā, ko Sun FM tēnā, ā, nā, nā kaitautoko ai tēnei kaupapa. E mihi atu ki ētahi o wā tātou kaitautoko anō hoki, ki a Right Way Rigging and Scaffolding, East Bay Energy Trust, Whakatāne Ohope Community Board, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri ki Whakatāne, O Mataroa Rangitaiki Number 2 Trust, ā, Te Puna Ora o Mātaatua anō hoki. Tēnei rā te mihi ki a koutou. Ā, anō rā, ka mihi tonu rā ki te komiti whakahaere i tēnei nanā, ko te Rangitaiki Kapa Haka Festival Komiti, i whakapau kaha, ā, kai te kite ake mau tonu i nā makawe, mau tonu i te pāhau, ā, nō reira, ā, ka mihi tonu kāre noa kia tino, ā, kia tino hutihuti makawe i tēnei wā, engari kia mutu rā anō tā mahi, ā, ka tau te wairua, ā, kua, kua āhei te kī, ā, kua mutu, kua pai ināianei, ā, i tēnei wā, He, ko te mahi tonu, he omaoma haere, he whaiwhai haere i ngā āhuatanga, engari ka mihi tonu rā i a koutou tonu o te komiti whakahaere. Me te titiro ake e Māhina, kua tae ake ko nā kaitātaki ki runa tonu i te papa. O te ātaahua hoki o ēnei, o ēnei tamariki kua tau ki runga i te papa tūwaewae, ko te kura o Kawerau ki Pūtauaki. Ko ngā kaitātaki tā, ā, ko ngā kaitātaki me kī. Ā, kia titiro ake nā kaitātaki ko Montana Mafi, ā, kaitātaki tama, ā, ko te kaitātaki kōtiro ko Man, Manik, Manik Pakuria Rehe. Ā, koi, koinei tonu nā, nā kaitātaki, ā, kua oti rā te whakaatu atu ki te marea, kua whakanuia, ā, kua hīkoi atu rāua ki muri. Ā, ko ētahi hītori o tēnei kura, ā, e kainākau ana tēnei kura ki ngā mahi kapa haka. Ā, ko ngā tamariki i roto i tēnei kapa ka tīmata mai te tau rima, mai te rima tau me kī. Ā, otirā te taha ki ngā kākahu, he kākahu hou, engari e mau tonu ana ko te āhua o te wairua ā-whānau, ā, i roto tonu i nā tāniko, ā, i roto tonu i nā tāniko tawhito tonu o te kura. Ā, otirā e mau ana ki runga i nā kākahu, ā, ko Kawerau, ā, me te maunga anō, ā, ko Pūtauaki tēnā. Ā, me nā tae tonu, ā, ko te waiporoporo e, e tohu ana, ā, i te, me kī, i te, te raki, ā, i te, i te raki, i te nā kura o waenganui, North and Central Schools. Āe, nō reira, ā, ko te pango me te kōwhai, well, te kōura me kī, kōura, ehara kau te kōwhai, he kōura kē, ā, e mau ana ā, ngā, ngā tamariki o tēnei o ngā kura. A me te titiro ake a nā ka, ka, nā kaiako aroha mai, kaua ko nā kai, nā kaiako ko whare, Wharepapa, ko Marissa Peters e te iwi, koinei tonu te kapa a, o Kawerau Pūtauaki. Ātaahua anō, nē rā? Āe, te ātaahua hoki o ēnei tamariki, ā, ko rātou i whakawhiwhi, ā, i whakawhiwhia ki a rātou ā, te toa whakaihuwaka o, o te waiata tira me kī, mm. i te tau 2000 ngahuru mā ono i tērā o ngā whakataetae o Te Rangitaiki. I tū ki Kawerau tērā whakataetae? Āe, tū i roto tonu i a Kawerau, tēnei o nā kura, ko te whatatau Pūtauaki, me nā kura tonu o Kawerau i a nā kaihautū, a kaikawe i nā mahi reira. Nā, i tēnei wā, kua rārangi pēnei te hū a te hoiho, ā, nā tama ki tā taha, ā, whai atu i nā wāhine, wāna nui, ā, me te taha anō. Ā, e rite ana te kapa i tēnei wā. A tēnā, kia whakawhiti atu inānei, Kawerau, Pūtauaki. Whakamoemititia ia mō āna mahi nunui. E tia rite ki te hira o tōna nui, te whakamoemiti ki a i. Ia. Whakamoemititia ia runga i te taki o te tētere. Whakamoemititia ia runga i te hātere. Ki te hāpa, whakarongo e tāku tamaiti ki te ako a tāu pāpā e. Kaua hoki e whakarērea te ture a tāu whaea. Ā, ka waiho hei whakamaipai ātaahua. Mō taunga tēnā. Hei te kaweka whakapoipoi mo Tautapi, e tāku tamaiti, ki te whakawaia koe i te hunga hara kaua anō hoki e whakaae atu. Ā, ā, mine. Miria! E whakarite ana a Kura a Kawerau Pūtauaki i tēnei wā, e whakarārangi ana nā kōtiro ki mua, ā, ko nā tāne kua hīkoi ki muri te whakarārangi i a rātou. Hoi anō e te iwi, mau tonu mai te mātaki me te whakarongo. Anei rā te whakaeke, Kawerau, Pūtauaki. manaakitanga. Mai te ao ki te pō, pō ki te ao. Hoki tonu mai ki te Ka whakatauia, ka mihia ngā kaupapa o te rā. Ko tāku e tautoko. Nō reira anei tāku rōpū te kura o Putauaki. Hurina, hurina, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Me kawe rawa ia ki te wai. When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. O te reka hoki o ngā reo o tēnei o ngā kura. Ā, kua kī katoa te ātamira i te kōwhai anō hoki. Mīharo rawa atu ēnei tamariki. Ā, i whakapau kaha i runa tonu i a Papatūwaewae tēnei kapa, ā, ko tētahi mau i ahau mai tēnei kapa, ā, he kaupapa nui tonu, ahakoa, ā, roa tonu i roto i nā mahi haka mai nā pakeke tae noa ki nā tamariki e kawea ana tēnei kaupapa, arā, ko te mate whakamomori tēnā. Ā, te mate whakamomori tēnā, ā, rā anō ko te pātai he aha te huarahi hei, ā, hei kaupare ake i tēnei momo mate i waenga tonu i a Ngāi Māori, i waenga tonu i nā tāne Māori anō hoki, ā, he aha hoki te rongoa. Nō reira, ā, ka mihi tonu rā, ā, ki a Te Kura o Pūtauaki, Kawerau Pūtauaki me tā koutou haka, ā, me tā koutou tū katoa i runga i a Papatūwaewae. I pai tae noa mai te ekenga ki runga i te Papatūwaewae, tae noa ki te hekenga I mauritau, i, i tū māia, i tū pakari anō hoki. Mm, ā, e kitea ana nā, nā pūkenga, nā te hiakai anō hoki, ā, mai nā kaihaka, ā, otirā, te hunga tokotoru me kī, ā, te, te puta ake ki te whiu ā rātou reo waiata, ā, mīharo tonu te whakarongo, ā, me he, me he manu tīoriori Te wēnei manu. ātaahua hoki. Mm, ā, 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 tika tonu. Nō reira, anō ka mihi tonu rā, ā, ki nā, wā, ki nā kaihaka tonu o tēnei kapa, ā, ko te, ko Kawerau Pūtauaki, ā, ki tenei rā tērā o aku irāmutu i tū mō tēnei kapa, ā, i te kite au i tana pāpā e whaiwhai haere nei wana kōtiro, ā, ā, me, me kaha tonu te whai, me kaha tonu te whai. Kai, kai oma rā o kōtiro ki Makitānara. Yes, McDonald's, kai, kai te rori noa iho a Makitānara e tatari ana mō nā tamariki. He. Anō, ka hoki anō ki te kapa Kawerau Pūtauaki, ā, kāre i kō atu, kāre i kō mai, hai tō rātou tū ki runga i te papa, nē rā e Māhina? Āe, āe. He kaitaumata kē ngā tamariki katoa o tēnei o ngā whakataetae, tēnei o wā tātai whakataetae o te Rangitaiki, kei taumata kē, kāre he kōrero. Āe, āe, tika tonu. Ā, me waiho ake i konei, kai taumata kē, ā, tēnei. Kai taumata kē wā mātou rūkahu. Āe, he kimikimi kōrero te mahi. Whai anō, taihoa ake kia paku whakatā ake i tēnei wā. Kāre tino roa, ā, tēnā whakarongo rā ki wēnei, ā, paku pānui. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Ēnei kōrero te haere ake ehara kau i te rūkahu e te iwi. Tēnā haere ki Ocean Ford Whakatāne, ā, tērā pea ka āhua tūreiti tēnei wā, tērā pea karekau. Ā, haere ki Ocean Ford Whakatāne, ā, tērā tiro, titiro atu i ngā hua, ngā motukā, i ngā waka kai a rātou, pēnei i te Ford Focus Sports. Āe rā, ā, ā-roto tonu, oh, mīharo rawa atu, ataahua rawa atu, ā, otirā ko te hana ā-waho tonu, māniania nei, ā, anō rā, haere ki te whai ā, i te motukā Ford Focus Sport, ā, haere te whai i tēnei momo motukā, ā, otirā nā maha motukā tonu, tērā pea he painga mōu, ā, mō tō whānau anō, ā, haere ki Ocean Ford, ā, Whakatāne 51, 71 Commerce Street. E te iwi, e titiro ana i tēnei wā, wā, e titiro ana a Māhina i te papa i tēnei wā, ā, tēnā, ā, he aha nā whakanekeneke i waho e Māhina? Kei te āhua kī haere tēnei o wā tātou hōro, i te mea kei te haramai ngā kura, te kura whakamutunga, ngā, ngā rōpū e rua mō tēnei o ngā whakataetae. Āe, āe, e, e, e tata ana te oti, ā, i a Māgo, ā, tērā o nā kaimahi tonu a Te Rehia e kōrero ana, ā, ā, kua ngēngē katoa. Ahakoa ko te wairua haka kai konei, ā, ai te, ai te tāwēwē haere ngā karu. Āe, ai te tāwēwē haere ngā karu. Ai te pērā anō wāu? Oh, āe, āe. Ko te rā tuatahi tonu, nē rā? Āe, ko te rā tuatahi tonu. Engari, me kaha tātou. Kia tae ki te mutunga. Āe, tae mai ki āpōpō, e, kua tino, nā, ka, kua tino. Kua pai anō hei āpōpō. Kua ora anō, kua ora anō, kua ora anō, ā, ka ora a Makitānara i a Kahi. Āe. Hoi anō, ā, ko te tatari ināianei ai nā kura, āe, kī atu nei a Māhina o nā kura whakamutunga, o nā kapa whakamutunga nō te kura o Te Pāroa. Ā, inā hoki kai konei tonu, ā, te āhua maha o ngā tāngata i tēnei wā, ā, e hiahia nei te mātaki i tēnei o ngā kapa. Anō rā, kaua e wareware, hai muri i ngā, i te kura nei, ā, i ngā kapa e rua, ā, ko te wāhanga tuku taonga, ā, me te titiro atu i te matawā, hauwhā mai i te whā karaka. Oh, ka pai. Ka pai, ā, i te pai haere te wā. Ā, Māhina, ai te whakaaro ake rā, ai nā, wā, nā āhuatanga i muri. Ai te pēhea nā whakanekeneke i muri rara, i a koe e mahi ana i nā mahi taki i runga i te papa? Kai te pai ngā āhuatanga kai muri, ā, kai te tino kaha ngā kura ki te tae mai ki muri i te ātamira, i mua tonu i te tāima whakaeke mai ki runga i te ātamira. Mm. Au, te kōrero me kī, E āhua, well, i te mea titiro rā i te wā, kai te āhua pai haere nā whakanekeneke i muri ki nā whakanekeneke e maumahara nei koe. Āe, āe, i te tino tōmuri mātou i aua rā. Āe, e Tino maumahara tonu rā. tōmuri, maumahara au, ā, pō tonu kai te, kai te, ā, haere tonu ngā kura. Ā, e, kāre tērā, e, maumahara au tērā wā, ā, i te, i Tauranga. Āe, nā whakataetae nā kura tuarua, kura tuarua? Nā pakeke rānei. Oh, āe, āe. Tētahi o nā kaupapa, engari, ā, tae mai ki te pō, e, kai te tatari tonu mō te tuku taonga. Mm. E, ā, ka aroha Engari rā kai ki te nā pai a Māori i tēnei rā. Ā, ā, kua, kua moata rawa. Ā, pai, pai nā whakanekeneke, pai nā mahi. Ā, ko te paina tonu o tēnei rā, ko ngā rōpū ngahau, ā, hei whakatā tonu i ngā kaiwhakawā, ā, me te mea hoki ka āhua pai haere, ā, nā mahi. Ā, tēnā ka titiro ake rā i runga i te papa i tēnei wā, e Māhina, wai mā wēnei e kai te hīkoi mai. Ā, ko te kura e whai ake nei, ko te kura o Te Pāroa, ko ngā kaitātaki kai te whakaeke ki runga i te ātamira, ko te kaitātaki tāne, ko Lanella Heihei Kalolo, nō Ngāti Awa, Nō Ngāti Hāmoa anō hoki tēnei te mihi atu ki a koe, e tama. Ko te kaitātaki wahine ko Rizelle Wiremu nō Ngāti Awa nō Tūhoe anō hoki. Ā, otirā, ā, nā kaiako tonu, ā, ko te whānau o te kura o Te Pāroa, me te paku hītori tonu o tēnei kura, ā, ko Ngāti Awa te iwi, nō ngā hapū katoa o Ngāti Awa, ā, nō ko te tokotoru o ō Tamauru, ā, ko Taiwhakaea, ko Te Rangihouhiri, ko. Ā, hika, hikakino, ā, ko Hikakino, ā, ko te kura o Te Pāroa tēnei rā. Tūrukihia tōu taumata tiketike, ā, anō e whai tonu ana, ā, i nā āhuatanga o te kura, e mau tonu ana i ngā āhuatanga, ā, e titiro ana i runga i te papa i tēnei wā e Māhina. He hokina mahara? Ā, he, he tino hokinga mahara ki aua wā. Ā, ā, me te kite ake, ā, ko, kai mau tonu ana te kura i nā tae, ā, ko te wai, ā, ko te waiporoporo aroha mai, ko te kikorani tēnā. Mm. Ā, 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 He pai ake ēnei kākahu i tā mātou kākahu i aua rā tonu. Ā, ā, kua ātaahua Kua, ā, haere. kua tino ātaahua haere. Ā, pai, ā, konei, ā, ko nā kapa, ko te kapa whakangahau tēnei, o nā pēpi tonu tēnei o te kura o Te Pāroa. Āe rā, ā, kikorangi, kahurangi, ā, te tae o ngā, ā, ngā kākahu o te kapa nei, ā, me te titiro ake, ā, o nā tuakana, ā, nā tuakana, ā, pango nei, ā, nā, nā panekoti, engari, ā, i tēnei wā, ā, e tūtū haere nā tamariki e whakarite i a rātou anō, ā, te kite ake i nā mātua, i nā hoa e noho mai nā, e, kāre wētahi te paku mataku, te paku aha, ai te menemene, Tā koe ki te nei nera. Kua rire, oh, kua rire, reri, aroha mai e te whānau, kua reri, kua rite ēnei tamariki. Mm. Hoi anō, kia whakawhiti atu ināianei, tēnā whakarongo mai rā ki tēnei o ngā kura ngahau, o te kura o Te Pāroa, ā, kia whakarongo rā i ngā waiata. Kua tura mai toha! Kapa ngā ringa! Kua noho i te takoha. New Zealand's best selling vehicle has just got better. That's right, at Ocean Ford, you can purchase a new Ford Ranger Wildtrak for a drive away price of $59,995, including GST. That's a lot of ute with a lot of features at a super price. All colours are available while stocks last. This is exclusive to Ocean Ford, Commerce Street, Whakatane. You come first at Ocean Ford. Kakari tonu o tēnei kapa, ā, nā tamariki tonu o tēnei rōpū ngahau, ā, ki wēnei tūmomo mahi. E Māhina, ōu whakaaro? Kei te haruru te whare i ēnei mahi a wā tātou tamariki mokopuna mai te kura o Te Pāroa. Poho kererū ana ahau ki tēnei o ngā kura. I te mea he tauira tawhito au ki tēnei kura, engari he nui aku whānau kei roto i tēnei kapa anō hoki. Oh, te pai o te kaitātaki tāne, tōna kaha ki te tuku i tana reo. Āe, tika tonu, tika tonu. Ā, e tika ana me poho kererū ai ki tō kura tawhito. Ā, otirā, ā, ki te kaitātaki tama tonu, ā, whiua ana te reo, ō, ka rongo tonu, ka rongo tonu te kapa, ka rongo tonu te, te whare. Ai nā hoki te whakanui o te whare, ā, ki te kaitātaki tāne, ā, ki ngā kaihaka katoa i tū. Te rōreka o te reo o te wahine, ā, o te kaitātaki kōtiro anō. Mm, mm, mm. Anō kia hoki ake nā ki nā kākahu tonu, ā, i kite nei, ā, he kikorangi, he mā, he pango, ā, e hāngai tonu ana ki a Matariki. Mm, me tō rātou, ā, poi anō hoki e hāngai ana ki a Matariki. Āe. Nō reira, ā, ka mīharo tonu rā i te tū. Te tū, ā, i nā mahi a tēnei kura ngahau, ā, te kura o Te Pāroa. Pai tonu te mātaki, ā, pai tonu te kite, ā, anō rā, Ā, kai nā tauira pakeke ake ā, i wēnei o nā kōhungahunga, wēnei o ngā taitamariki, ā, kai te pai, ā, kua, kua, me kī, kua pai tō tūranga i a koe wehe mai te kura o Te Pāroa, kua pai tō tūranga, ā, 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 Māhina, ā, i pai tō tūrana, ā, kai a tētahi o nā kōtiro rā tonu tō tūranga. Kua pai ake, ā, tōna tū i tāku tū i, i au i, I tērā kura, kei te kite au i ngā whānau o te kura o Te Pāroa e, e tere ana ki te whakakī i ngā tūru ā, i roto i tēnei hōro. Puta ana he tangata kei te tere rawa rātou ki te, ki te whakakī i wā rātou tūru. Āe, tika ana. Ā, me pērā tonu, me pērā tonu ki te oti i a tō kapa, me wehe, ā, kia pai ai te whai a wētahi atu. Ā, ko te raru noa iho i ēnei rā, ā, he, he uri, He tamaiti, he mokopuna, he irāmutu rānei, kai tēnā kura, kai tēnā kura, kai tēnā kura. He nui wā mātou whānau. Āe, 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 nā reira, pēhea tonu e wherawhera, a tēhea kura me haere koe, āe, āe. Kua mate rā koe te haere, te whai nā kura katoa. Āe, nō reira, anō, ka mihi tonu rā kia, nā, ki te kura o Te Pāroa, te rōpū ngahau, i tū i runa i te papa tūwaewae, otirā ka mihi tonu rā ki ngā kaiako i whakapau kaha ki te, au, te whakatutuki, te whakatinana i nā mahi mō nā tamariki. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. Ko te manako ia, ko ēnei whakapāhotanga e hāngai tonu ana ki Ocean Ford, ā, ka hiahia nei koe te haere te hoko i tētahi motuka mai i Ocean Ford. Mehemea ka tutuki i a koe tēnā, ā, tēnā, haere ki te kōrero atu ki a Stephen, ā, mō te, mō tētahi āwhina, inā ko te, ā, pūtea tāwēwē i runga i a, i te motukā tonu e hiahia nei koe, Ā, tērā tirohia pātai atu i te āhua e kīia nei ko te My Ford Finance. Ā, āhei tonu a Ocean Ford Whakatāne te awhi i a koe kia pai ai te whai tētahi huarahi pai mōu hei utu i tō motukā, ā, i tō waka whānau rānei. Tērā pea kua karukaru haere tō waka, ā, me haere rā ki Ocean Ford Whakatāne. Kai runga i te tiriti Commerce, ā, 5171 Commerce Street, haere ki te whai. E te iwi, koinei tonu te whakapāhotanga inā kua tata rā ki te rōpū whakamutunga O tēnei rangi, nē rā Māhina? Āe, ko te kura, ko ngā pakeke, ā, ko ngā pia me kī, o te kura o Te Pāroa e whai ake nei. Ā, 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 inā hoki wēnei tonu, ā, kai te whai i wā rātou nā teina, ā, nā rōpū whakangahau. E, āe, ko te kapa pia tēnei, ā, kia mōhio ai, e toru nā kapa mai te kura o Te Pāroa, ā, taha ki te whakangahau, taha ki te, te wāhanga pia, tauhou, ā, te taha ki te whakataetae. I pērā anō, ā, Te, te whakatū i ō, i nā rōpū i a koe e haere ana ki Te Pāroa? Ā, ka, ma, ki taku, ā, maumahara, kāre he, ā, rōpū whakanahau i aua rā tonu, he, ā, ko ngā pia noiho, ā, me te, me ngā tuakana o te kura, engari, tērā pea kāre au i, i uru atu ki te, ki te rōpū ngahau, koirā. Koira te take kāre au i te mōhio. Kao, kao, engari kāre he, ā, me, me tatari koe kia uru anō koe ki roto i ngā pia. Mena, mena kai te, ā, kāre he rahi rawa ngā tamariki ki roto i ngā, i te rōpū o te pia, ka taea e ētahi o ngā, ngā tamariki nohinohi ki te kuhu atu ki roto i, i tērā tīma, hei whakakī i te tīma. Yeah. Maumahara au, ā, ono tau taku pakeke ki, ki mai taku, ā, kōkā kia, Te rā tuatahi, te rā o te, i mua tonu o te whakataetae kapa haka, me haramai koe te, ki roto i tō mātai rōpū, kī atu ai, kāo kare au te hiahia. Me haramai koe. Oh, yeah, ko, ta, ko taku noa iho he tū ki, ki muri i te ātamira, ka kī, kei reira tōku uh, kuia e, e mātaki mai ana i a au, ka pēnei ia, kaumāhina, ana ka kite au i a ia, ana ka tangi, ka, Ka makere i te, i te papatū waewae. He maumau, he maumau taima noa iho taku kuhu atu ki roto i taua tīma. He, rongo atu i taku kuia, ka tangi, ka auē, ka puta i runga i te ātamira. He maumau taima noa iho. Oh, wērā maumaharatanga, tērā pea tahuri tō kuia, Nū, kai te haere koe ki hea? E tama, ā, pā, e kare, kāre he rare māu. Ā, kāo, i kī atu ia, Ā, taku maimai penihīni, te haramai te mātaki a koe, ana ka puta koe i te ātamira. Ā, mau, wērā maumahara, wērā maumahara, ā, ā, pai tonu. Papai rawa atu. Ā, pai tonu. Hoi nō rā e te iwi, mau tonu mai te rongo ki tēnei whakapāhotanga, 9609 ko te iarere, ā, ko Tūmeke FM tēnei. Ā, mau tonu rā te mātaki i runga i te pāhotanga mataora, ā, ko te live stream tēnā, ā, e kite nei i a koe, āe, ai te kite au i a koe, ā, ai te kite tāua i a koe. Ā, nō reira, ā, me noho tonu te mātaki rā, i te mea ko te kura kai te haere ake ko te kura o Te Pāroa. Inā hoki, ā, ko Te Pāroa tonu, ā, maumahara tonu au ki a Te Pāroa, ā, i ahau i te kura o Waiohau, kaha tonu a te kura o Te Pāroa i roto i nā tau 90, Āe, kaha tonu rātou, i riro i a rātou te wikitōria i roto, inā, ta, tētahi o ngā tau i riro i a rātou te wikitōria i roto i ngā wāhanga e rua, tāku e maumahara nei. Āe, te mōhio tēhea tau, engari tāku e maumahara nei, āe, āe, pakari tonu, kaha tonu tēnei o nā kura. Hoi anō, kia whakawhiti atu, ā, ko wai tonu rā, ā, nā, nā kōrero tonu e pā ana ki tēnei kapa e Māhina? Ā, ko ngā kaiako o tēnei o ngā kapa, ko Helen Kingi, Ko Ngahuia Brown anō hoki, ko ngā kākahu, ā, ko ngā tokotoru o Ōtamauru, ngā tīpuna rongonui o te rohe o Te Pāroa, ko ngā kākahu e whakanui ana i a rātou. Ā, otirā, ā, paku kōrero hei hono atu, hei tuitui ki tēnei kura. Ā, i tēnei tau i whakanuia te kura i tōna 125. Āe rā, kua eke rā ki te 125, ā, ko te titiro tonu o te kura, ā, ko te Ngāti Awatanga. Ā, me ngā āhuatanga o Ngāti Awa, ā, anō rā, ka mihi tonu ki tēnei o nā kura e mau tonu ana i tērā whakaaro, ā, me te titiro ake, ā, anō ko aua kākahu tonu ko te kikorangi, ko te mā, ā, ko te pango. I pērā anō ō koutou nā kākahu? Āe, he ōrite ērā, engari He pai rawa. Pai rawa nā rāua i konei. He pai rawa ngā mea katoa ināianei. Kua, kua whakatikahia nē. Āe, āe. Ko mātou hei tauira nē. Hoi anō kia whakawhiti atu ināianei. Anei koa ko te rōpū whakamutuna. When did the SUV become so precious? Free your SUV. Go further than ever before with Ford SUVs. You come first at Ocean Ford. E tika ana te mihi tonu ki te kura When nei. did the SUV ahakoa ko te, become ā, so wāhanga precious? pia, kaha tonu ana, ā, tēnei, ā, kapa, ka me kī, ka hāpai nā kōhanga pai, ā, wairua, ka hau ā tae noa atu, ā, ki te rōpū nei, ā, ki ngā pia, ā, tērā pea ka kitea tonu taua taumata, ā, hei āpōpō tonu i roto i nā, ua, i roto i nā tauira āhua pakeke ake o te kura o Te Pāroa. Mm, kai te piki haere ngā taumata ia kura, ia tamaiti, kai, kai te tū ki runga i te papatū waewae, kai te piki te taumata. Ka piki anō hei āpōpō ki ngā kura whakataetae, mm. ki ngā rōpū whakataetae anō hoki. Mm, āe rā, āe rā. Nō reira, ka mihi tonu anō ki te kura o Te Pāroa, ki ngā kaiako, ki te whānau o te kura o Te Pāroa. Ā, koutou i whakapau kaha ā, ki te ako, ā, ki te whakatō tonu ā, i ngā akoranga a kui mā, koro mā ki roto i a I rātou. te mea he, ti, he mahi tino uaua tēnei ki te whakaako, ki te whakatō i aua mea, i aua pūkenga ki roto i ngā tamariki, ki roto i ngā, i ētahi atu he mea uaua rawa atu. Mm, āe, tika, tika. Mōhio tonu ai ki taua uaua te whakaako, tērā rūkahu tēnā. Engari, ā, mōhio tonu au i nā kaiako, nā kaiako, ā, ahakoa te, te mahi uaua, ā, e, e mīharo ana, ā, i roto tonu i nā mahi, āe, ā. I te mea ko te ngākau nui ki ngā mahi a te iwi Māori, ki ngā āhuatanga katoa o te ao Māori, koira te mea e, e kaha nei te akiaki i wā tātou tamariki. Āe, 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 tika ana. Ā, otirā, ā, ko te, wā, anō, ko te poipoi tonu, ka noho tonu ki te poipoi, ā, te poipoi, te ārahi tonu i nā tamariki, te mea nui, ā, o tēnei o ngā kaupapa. Anō rā, ā, kia tīkina ake te whakataukī, ā, i, ā, wā, whakairihia mō tēnei kaupapa tonu, whakamanawatia ngā taonga a kui mā, a koro mā, ki te ngākau o te tamaiti, kia, ki reira kaurori ai, kia eke ki tōna karamatamata e te iwi. Tēnei rangi, Tāku i titiro nei, tā Māhina i titiro nei, i eke rā Kua nā tino eke. kapa ki tērā karamatamata, nē rā? Āe, Āe. kua tino eke i, te, i tēnei rā, hei āpōpō tonu ka tino eke anō. Mm, āe rā, āe rā, aroha mai mō tēnā. E, āe, tika ana, nō reira e te iwi, anō ko te kura o Te Pāroa tēnā, kua oti nā mahi, ā, ko te wāhanga ki te tuku taonga kai te haere ake, Āe, te mōhio ka pēhea tonu te, te tōroa, te moata rānei o nā tuku taonga, engari i taihoa ake ā tērā wāhanga te tuku taonga ki te wāhanga pia. Nā, te titiro ake i nā kapa katoa, ō whakaaro mō nā kapa katoa? Ā, i, kāre he kupu. I tino eke ia tamaiti, ia kura, ia kapa i tū ki runga i te papa tūwaewae. Me ngā tamariki i haere ki te ngahau noiho ā, i te marea i waenganui i ngā kapa, ngā, ngā kōhanga reo i tū, ngā, ngā tamariki o roto i te kōhanga reo i tū ki te whakangahau i te marea i ngā wā ā, e, e haere tonu mai ana ngā kapa. Mm, ā, ā, ka pai. I tino eke a Ngāi Māori i tēnei rā. Ā, kia ora, ā, tautoko tēnā, ā, tautoko anō i nā whakaaro. Anō rā ki a Te Kura o Te Pāroa, ngā mihi rā, koi tonu te kapa whakamutunga. Ā, ka mihi rā ki nā kapa katoa i tū i tēnei rangi. Ehara kau te mahi māmā, he mahi uaua tonu te tū i mua tonu i te marea, mōhio tonu a Māhina, ā, wiriwiri pona i runa tonu i a Papa i te ata nei, ā, me he, me he, me ko Elvis Presley anō. Kai te wiriwiri, kai te wiriwiri tonu. Engari kai te mamae i te kaha weriweri, wiriwiri o aku pona. Hoi anō rā, ā, anō e te iwi, ā, ā, ki nā kapa katoa kai te whakarongo mai, me kī ki ngā kaiako o ngā kapa kai te whakarongo mai, me nā kaiako o aua kura rā, nā mihi, ngā mihi, ngā mihi rā. Ko te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka Te Ahurei o Te Rangitāiki 2018 nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. E te iwi, koirā tonu a te kaitautoko, te kaitaunaki tonu i tēnei whakapāhotanga, i ngā whakapāhotanga e rua. Āe rā, ko te taha ki te reo irirangi tēnā, Tūmeke FM, ā, anō rā, te taha ki te pāhotanga mataora, ā, āhei koe te mātakitaki, kia ora, kia ora, ā, anō rā, ka mihi ki a Ocean Ford Whakatāne, ki a Stephen, ā, tana rahi anō, ā, i whai whakaaro ki te, wā, ki te tautoko, ki te taunaki i tēnei whakapāho, kia pai ai tō mātakitaki, ā, koutou i a Ahitereiria, āe, ā, koutou i Āhia, tērā pea kai te mātaki mai i Āhia, ā, koutou tonu i Waiohau, e kare, he hiko anō kai Waiohau, e, ā, nā reira, ā, ka mihi, ka mihi, ka mihi rā ki a koutou katoa. Ā, tēnā whakapā mai ki tō tātou whārangi ipurangi, ki tō tātou, ā, whakapāhotanga mataora, ā, whakaaturia mai, ā, kai hea koutou e mātaki ana? Āe. Āe, e kite ana, e kite ana i runga tonu i a YouTube, āe, i a YouTube, nā kōrero, nā karere, nā hiahia tonu a wētahi, ā, kāre i te tino pīki wēnei hiahia, ā, o nā hiahia tonu, ā, me āhua please nei nā hiahia, āe, āe, kai te titiro ki a koe, ā, nō reira, ā, anō, ā, tukua mai ō, ō kōrero, o aroha, kaua kia, kia māua ko Māhina engari ki nā kapa tonu. Ki ngā tamariki. Nā tamariki, ā, kia pai ai tā rātou mātaki me te kī, ah, i mātaki mai a uncle mea, a aunty te mea, te mea, a nēni, e, he rero hiko tā nēni. Nō reira, āe, āe, whai atu i aua pūnaha. Nā, ā, e titiro ana i tēnei wā, kua tere wehe nā tāngata i waho, nē rā? Kua tere wātea ngā tāngata. Engari ka, ka hoki mai anō hei te wā tuku taonga. Āe, tika tonu hei te wā tuku taonga nā ko te, well, ko te manako ia ka tīmata hei te ono karaka. Tēnei wā kai te pai te haere o te wā, nā, mā te mā nā kaute tonu, mā te tātari e titiro ana mehemea ka āhua tōroa te, te rangi, ka, ka haere ā pō noa, Midnight pea, ā, ka tatari kia rima, nā, kia hāwhe hāora pea ka tutuki. Engari mā te wā tonu ka kite. Nō reira, kia mū tonu mai te rongo i te iwi, kia paku whakatā ake a māua ko Māhina i wēnei o nā mahi, ā, kei te poupou haere nā kōrero, nā reira me whai wai, me whakatā, me whai ake i wētahi rūkahu hai kōrero. Mau tonu mai te rongo kia Tūmeke FM 96.9 ki te pāhotanga mataora hoki. It's a Māori Friday! Tūmeke FM 96.9. Mai runga ki raro Mai te whitinga mai o te rā Ki te ao marama Mai anō, mai e a Mai te kunenga mai o te wā Te hau tangata Mimihia. te pātakara whaihanga tonutia atu a ia i a Ranginui me Papatūānuku. Koutere nāna i te kauawhiawhi ko te pā uriuri, ko te pā karakara, ko te pā tipatipa e. Ia roa tāna hakuta atu ana i te mārama tuaiti a purata mai ana e. Ko te pūrata te hina kare i te pā. Ko te pūrata te hina kare i te pā. Pūrata marama. Marama tuaiti. Pahau i te ara. Whaia te hinapore. Wea mai te kōpū. Wea atu ki te ao. Puta atu ki te whai ao. Whai ao te ao mārama. Pāturuturu roimata. E Rangitahunui. Pūkohutuanuku. Māwewehe kau ana. E mai te kōpū. E atu ki te ao. Puta atu ki te whai ao. Te whai ao te ao mārama. Purata marama. Marama tuaiti. Ahau i te ara. Whaia te hinatore. Wē mai te kōpū. Wē atu ki te ao. Puta atu ki te whai ao. Te whai ao te ao mārama. Puta atu ki te whai ao. Whai ao te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Puta atu ki te whai ao ki te ao mārama. Bareback and no bridle, like a Mātaatua cowboy. Tūmeke FM 96.9. Te koka aroha noa mai, te mama arohaina. He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. E tū i te tū a Tāne rore, e haka i te haka a Tāne rore. Kapa haka. Homai te pakipaki, Te Whānau Apanui! Tumeke FM, mau mai ki ngā māreikura o te waiata o te nākau. tonga, te uru me te. Tawhiti. Me pepe te noho. Kotahitanga. Me noho kotahi. Ma tērā tātou ka pakari nō reira whakarongo ki te ragamuffin iwi style. Rangatahi Māori. Whakarongo mai, hui! Ki ngā hua. O te karere nei, ha! Rangatahi Māori. Whakarongo mai, hui! Ki ngā hua. O te karere nei! Kua utaina. Ngā taumahatanga. Ki runga ki o tātou ake. Pokohiwi. Ki a hikina ua. Kia kawea te manuka. Kua waihotia e o. Tātou tupuna e kore. Raki, tonga, uru. Me pepe te noho. Kotahitanga. Me noho kotahi. Ma tērā tātou ka pakari nō reira whakarongo ki te ragamuffin iwi style. Rangatahi Māori. Whakarongo mai, hui! Ki ngā hua. O te karere nei, ha! Rangatahi Māori. Whakarongo mai, hui! Ki ngā hua. O te karere nei! Nō reira whakarongo ki te ragamuffin iwi style. Ragamuffin. Yeah, yeah. Uh-huh. Ragamuffin. Ragamuffin. Got that up. Iwi style. Ka rakuraku nā aho te manawa aroha. Playing the heartstrings of love on Tumeke FM 96.9. Tērā te potau e kaikinikini nei I ngā tauwharewharenga o ngā kau He urupounamu te utunga Ka kimi karapu kua kōpunanga I ōku nā karangirangitanga Kei muri pea. Uarahi kua takahia ketia. Te kaunoti. He hika ia manawa wera. E kitea ai a mua me ona tāpokopokotanga. Haruru ana te moana Ka papaki mai a ngaru e Hurihuri ma te rimurimu Papaki kau ana te moana Aruru ana te wai o Tangaroa Te moana nui a Kiwa Te moana uhi tai uhi tai Ngā rimurimu o te tai pariu O Makawe ko te tai timu Kia marino mai ngā ngaru e Tō ataahua ka whakatua mai Ko aku ringaringa awhi mai E taku tauku mau tō tinana Tō tinana Uhi tai, uhi tai Ngā rimurimu o te tai pariu O Makawe ko te tai timu Kia marino mai ngā ngaru e Tō ataahua ka whakatua mai Ko aku ringaringa awhi mai E taku tauku mau tō tinana Tō tinana Uhi tai, uhi tai Tō tinana Uhi tai, uhi tai Pirangi oho me koe Pirangi ki te o whatu huaki Ko koe te tuatahi e kite anei au Pirangi oho me koe Pirangi takoto i tō taha e ipo Kia rongo i tō pūmanawa Kia awhi raua i te pō katoa Pirangi oho me koe Kua moe te aroha kei roto nei Tatari ki te mea tika Ka tuari taua i te aroha e hine Mau e whakatangi taku waiata Pirangi oho me koe Kia toro te ringa ki a koe Ko koe te tuatahi e kitea nei e au Pirangi oho me koe Kia awhi raua i te pō katoa Pirangi oho me koe Kua moe te aroha. Tatari ki te mea tika Ka tuari taua i te aroha e hine Mau e whakatangi i taku waiata Pirangi oho me koe Pirangi ki te io whatu kua ki Ko koe te tuatahi e kitea nei au Pirangi oho me koe Pirangi takoto i to taha e ipo Kia rongo i tōku manawa Kia awhi raua i te pō katoa Pirangi oho me koe Kua moe te aroha kei roto nei Tatari ki te mea tika Ka tuari taua i te aroha e hine Mau e whakatangi i taku waiata Pirangi oho me koe Kia toro te ringa ki a koe. Punua, pumanawa pango. Katahi te wawata kura. Kia punua, pumanawa pango. Puare i te manawa kia kite ai koe. I te ao katoa tokomaha ngā tama ngā kōhine Punua, pumanawa pango. Aue. Ka tika rā. Aue. Punua, pumanawa pango. Ka kī atu ki ngā taiohi. E tatari ana te ao ki a koe. Nō te rapunga e tīmata nei. Oh, i a koe pouri ana Kia āta mōhio e ki tēnei. Kia punua, pumanawa pango, mau tonu te wairua. Punua, pumanawa, punua, pumanawa. Oh, punua. Pumanawa pango, ka tōmina kia mōhio i te pono. Ka hoki atu aku whakaaro. Ka poke ai te punuatanga. Engari te koe o enei ra, ka taea tatou te tu whakahihi. Punua, pumanawa pango, koia kei reira. Punua, pumanawa, punua, pumanawa. Punua, pumanawa pango. Ka kī atu ki ngā taiohi. E tatari ana te ao ki a koe. Nō te rapunga e tīmata nei. Engari te koe o enei ra, ka taea tatou te tu whakahihi. Kia punua, pumanawa pango, mau tonu te wairua. Aue punua, pumanawa pango. Ka tōmina kia mōhio i te pono. Ka hoki atu aku whakaaro. Ka poke ai te punuatanga. Engari te koe o enei ra, ka taea tatou te tu whakahihi. Punua, pumanawa pango, koia kei reira, koia kei reira, koia kei reira, koia kei reira. Bareback and no bridle, like a Mātaatua cowboy. Tūmeke FM 96.9. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Te rū i riu, te rū i te rua, te rū i mokotia te riu, i mokotia te rua, i mokotia. Rua i moko, rua i moko, rua i moko. Ko tanuku koa te tihi o Aorangi. Ka tanuku. Te rere rā taki atu, taki mai ngā wai o Waitaki. E rere rā. E rere rā taki mai ngā wai puke i aku kamo. E rere rā. Aku kura ki te hau. Nāku i tiki i te pōuriuri, i te pōtangotango. I a Hine Manuhiri, i a Ruaimoko e tuki rā i te whenua. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Te rū i riu, te rū i te rua, te rū i mokotia te riu, i mokotia te rua, i mokotia. Rua i moko, rua i moko, rua i moko. Ka tanuku koa te tihi o Aorangi. Ka tanuku. E rere rā taki atu, taki mai ngā wai o Waitaki. E rere rā. E rere rā taki mai ngā wai puke i aku kamo. E rere rā. Aku kura ki te hau. Nāku i tiki i te pōuriuri, i te pōtangotango. I a Hine Manuhiri, i a Ruaimoko i tuki rā i te whenua. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Te rū i riu, Mura ana ngā ahi o taku ātea, o taku ātea. Murua mai rā, murua mai rā taku aroha, taku manawa. Whaia ipo, ane taku manawa. Kia pupuri raha ki toku aroha. Kaua e tuku ngā tura kia riro ki te tai, ki te tai atu rā. Kore e puta te tīrama, te tira mārama, te tira mā ana. Ko toku aroha whiua atu nei. Hopukina hea, hopukina hea. Kia mau, kia mau, kia mataara. Kia mau, kia mau, kia mataara. Hey. Taku aroha, taku whaea ipo, ko koe te rama kei runga iho. Ko koe taku hā, taku oranga. Piri mai me ake tonu taku whaea ipo. Taku whaea ipo. Taku whaea ipo. E kore e puta te tīrama, te tira mārama, te tira mā ana. Ko toku aroha whiua atu nei. Hopukina hea, hopukina hea. Kia mau, kia mau, kia mataara. Kia mau, kia mau, kia mataara. Taku whaea ipo. Taku whaea ipo. Taku whaea ipo. Tūmeke FM. Mau mai ki ngā māreikura o te waiata o te ngākau. Whakahonohono mai e te iwi Whakahonohono mai Whakahonohono mai e te iwi I te rangimarie Awhinatia mai ra kia tahuri atu ai O Matua Karo ki a koe Ki te kaihanga o nga mea katoa Awhinatia mai ra kia tahuri atu ai O Matua Karo ki a koe Ki te kaihanga o nga mea katoa Whakahonohono mai e te iwi Whakahonohono mai Whakahonohono mai e te iwi I te rangimarie. Ranatira Ko wai rā hei ārahi i a tātou e Nā kohikohina Nā uri o te motu e. Nei hea taku reo Karanga ki oku tīpuna. Hoki mai, hoki mai, e taku reo rangatira. Ko wai rā hei ārahi i a tātou e. Ka kohikohina ngā uri o te motu e. He karanga tēnei wai ki te hunga waka ki Aotearoa. Hāpaina te koha, te reo karanga o kui koro mā. Koia rā ka kitea, ka marama ki ngā whakatau. Ka ū te whakapono, ka rea te kākano. Ko wai rā hei ārahi i a tātou e Nā kohikohina ngā uri o te motu e. He karanga tēnei wai ki te hunga waka ki Aotearoa. Hāpaina te koha, te reo karanga o kui koro mā. Koia rā ka kitea, ka marama ki ngā whakatau. Ka ū te whakapono, ka rea te kākano. Ka rea te kākano. Ka rakuraku ngā aho te manawa aroha, playing the heartstrings of love on Tumeke FM 96.9. Nā wai i karanga? tapatū ki te rangi whakaeaea kaua. Kei runga te kotipū, kei raro te kotihono. Kei konā koutou mihi mai ai, whakatau mai ai ka mau te hono. Whiti tūā, whiti aroā, rānea te rangi e tū nei au ake. Rānea te papa e takoto iho nei au ake. Rānea te whare e tū nei au ake. Tūruki, tūruki, paneke, paneke. Tū mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Me whakanui ka tika ngā manu tīori karanga, ngā wahapū kōrero o te marae. Me whakanui ka tika ngā manu tīori karanga, ngā wahapū kōrero o te marae. Whakamihi rā. E kui mā e koro mā. Tēnei te ngākau aroha, te mihi atu nei, Pai Mārire. Putiputī atahua Ko piki kai arero E noho i runga i te wao tapu Te wao tapu a Tāne e Tāne mahuta Tāne mahuta Ko te tomairangi e karohirohi Kei te tangi ngā manu o te ata mārie Ko te pungawerewere kia oho ki te whiowhiu Whitiwhiti mai te rā Homai tō marama Ki roto i te wao tapu a Tāne Te tuakana o Tāne E puāwai e Ko te tōmairangi e kārohirohi Kei te tangi ngā manu o te ata mārie Ko te pungawerewere kia oho ki te whiowhiu Ko te tōmairangi e kārohirohi Kei te tangi ngā manu o te ata mārie Ko te pungawerewere kia oho ki te whiowhiu Ko piki kai a ero e piki ake ki runga i te wā tapu a Tāne. Ka puawaitia ka rongo i te kakara e whakapau kaha e. Tāne! Kapua! Tāne mahuta Tāne mahuta Tāne mahuta Tāne mahuta He mea tautoko tēnei whakapāhotanga nā Ocean Ford Whakatāne. You come first at Ocean Ford. E hoki Understand divided we all plummet. When problems arise together, we'll overcome it. Understand that it's easier to rise above whatever when the support is there for you. And yo, we here for you. Hope for the best, but for the worst, prepare for it. Use that thing inside your head and keep it clear for it. It's necessary to in this day and age. If you wanna shine tomorrow, gotta put in work today. Let's go. Ka rangona na te wairua. Ko ia ko ka hinawanawa. E kore rawa e tuwhera ki te kore e rangona. He toronarona o roto. Ano nei he waikare i te whatumanawa. E kore ngarenga ana tenei puna. Kei a koe te tikanga, anei rā te waiora. Te wairua. Tukuna ki te ao. Te wairua. Tukuna kia rere. Te wairua, te wairua. He mau whakawe. Waiho mā wairua koe e kawe. Engari te ngari ngari te kore. Ahakoa he iti he pounamu. Ehara rawa i te ōkiko, engari rā, he hononga. Te tauronarona o roto, anō nei he waikare i te whatumanawa. E kore ngarenga ana tēnei puna, kei a koe te tikanga, anei rā te waiora. Te wairua. Tukuna ki te ao. Te wairua. Tukuna kia rere. Te wairua, te wairua. Waiho mā wairua koe. Ina tātou, nā matai mea taupi, taupa, katikati maura. Ka puta nei koe nā, ka puta nei koe nā. Ara takahia paki te piti piti paki ki te pāpā paki te piti piti paki. Hei tama tū tama rā, hei tama tū tama rā. Takahia paki te piti piti paki ki te maimoa paki te piti piti paki. Hei tama tū tama rā. Hei tama tū tama rā. Te wairua. Tukuna ki te ao. Te wairua. Tukuna kia rere. Te wairua, te wairua. He mau whakawe. Waiho mā wairua koe e kawe. Kia tino Māori tō rā! Tūmeke FM. 96.9. Aue hī! I muri FM. Mau mai ki ngā māreikura o te waiata o te ngākau. Ā, hoki mai anō rā i ngā taringārearea, otirā i ngā kaimātakitaki rā, ā, i tēnei whakapāhotanga, ā, nei rā, ā, te whakapāhotanga o te huihuinga kapa haka o te Rangitāiki. Kua oti rā ngā mahi mō tēnei rangi, ā, te taha ki ngā rōpū whakangahau me ngā rōpū pia, ā, ko ngā novice tēnā. I tēnei wā e tatari ana kia tīmata ngā mahi o te tuku taonga ki te wāhanga pia, o te novice tēnā, e titiro ana i ngā kura kei runga i te papa i tēnei wā, ko ngā kaiwhakawā, ngā kaiwhakahaere anō hoki kei runga i te papa, e tatari ana, āe, e tatari ana, me te mea hoki, Ahakoa i moata te haere o ngā mahi i tēnei rā, kua tōmuri haere, kua tata rā ki te haurua i te ono karaka, wētahi kai te mea, hū, kua tata rā ki taku Shortland Street. Ā, waihoa Shortland Street te taha, ā, tatari rā mō te prize giving, āe, mō te tuku taonga. Nō reira anō, ā, i ngā taringa areare, ā, nau mai rā, ā, otirā ngā kaimātakitaki, nau mai rā, ā, ki tēnei o ngā whakapāhotanga. Ā, otirā, ā, hei whakamōhio atu i te hunga i mihi ngā whakanekeneke mō tēnei rā, ā, kua hono mai i tēnei wā tonu. Nā, i tīmata tēnei rangi kia hoki ake rā, kia hoki ake rā ngā mahara. I tīmata tēnei rangi, ā, tuatahi rā mā te pōhiri, mā te whakatau, ā, ka tīmata mā te kura tuatahi, ā, ko te Māhoe Kura, ā, kua roa rātou e, e ngaro ana mai tēnei whakataetae. Āe, mai tēnei, ā, whakataetae, huihui ngā kapa haka, āe. Ā, ko te kura i whai muri, ā, ko Nā Pīpī tonu, ko te rōpū ngahau o Te Kura Kaupapa Māori o Te Ōrīni ki Ngāti Awa. Nā, tētahi anō o ngā kura kua hoki mai, āhua roa 20 neke atu pea e ngaro ana mai ēnei whakataetae, arā, ā, ko Hato Hōhepa ki Whakatāne, ā, anō rā, whai muri i a rātou, ā, ko te kura o Te Tāwera, ā, ko te rōpū ngahau tēnā. A Te Whānau o Awatope i whai muri ake i te rōpū ngahau, ā, i roto rātou i te wāhanga pia, Te Whānau o Awatope, ā, ko Apanui tēnā, Apanui School. Ā, te wāhanga ki ngā ngahau ko Te Kura o Te Teko, ā, ka hoki anō ki te wāhanga pia, ko Te Wharekura o Ruātoki. Nā, i whakatā, āhua roa nei te whakatā mō te tina, ā, otirā nā ngā rōpū ngahau tonu i whakapōrearea, hei te marea mātakitaki tonu, pēnei i te kura o Motueka me Te Whānau o Awatope ngā rōpū ngahau. Ā, otirā, ā, whai muri i te wā tina, ka tū mai ko ngā, ko ngā pia tonu o te kura o Te Teko, Whai muri ko te rōpū ngahau o te Whatatau o Pūtauaki. A Te Kura o Motueka tētahi o ngā rōpū i tū ki te wāhanga pia. Ā, otirā, ko Kawerau Pūtauaki me tā rātou rōpū whakangahau i whai muri i a Motueka. Ā, ka whai muri ko Kawerau Pūtauaki, ā, Te Kura, ā, me kī te kapa Ngā Pia. Whai muri i a rātou, ā, ko Te Kura o Te Pārua, ā, i whakaoti nā mahi me te rōpū ngahau, ā, me te rōpū pia anō hoki. E te iwi, koirā tonu nā rōpū i tū i tēnei rangi, ngā kapa, te taha ngahau, ā, ki te taha pia. 26 katoa ngā kapa, 26 ngā kapa i tū i tēnei rā. E, nā, āpōpō tonu ka kite, ā, i te taha ki te whakataetae. Āe. Tēnei wā e tatari ana i puta ake te karanga a te kaitaki a Johnny Ratema ā, e rapu ana i tētahi tangata ā, kia tere tīmata ngā mahi. E, kua tata rā ki te haurua mai te ono. Ā, te tikanga rā i te ono karaka rā anō, ā, ka tīmata tēnei ā, kaupapa. Engari kai te pai. Tērā pea i te wherawhera tonu i nā māka, tērā pea i hē te kaute o tētahi, ā, tērā pea, ā, i hē rā te whakatau ake i nā pāka, ka mea, Ei, 200! He kōrero noa iho, he kōrero noa iho. Ā, nō reira, ā, koirā tonu nā āhuatanga pea. Tērā pea i te tatari, ā, kia hokihoki mai ngā tāngata mai te kai pea. Because he, he roa tonu te rā, āe, roa tonu te rā, kāre he para whakamanawa, he tina noa iho, mm, ka roa tonu te rā. Engari, Āpōpō. Tērā pea ā, āhua tuku ake ai wētahi atu anō kōrero mō ngā rōpū ka tū hei āpōpō. Hei whakamōhio atu ina kai te kite ake i runga i ngā kōrero o te pāhotanga mataora maha tonu ētahi e hiahia ana te mōhio ahakoa i ko tonu nā kapa, he aha tonu te rārangi. Nā, kia titiro ake. Tuatahi ka tīmata mā te whatatau o Pūtauaki. Ā, whai muri a Te Whatatau o Pūtauaki ko te kura o Tāneatua. Ā, whai muri a Tāneatua ko te kura Māori ā-rohe o Waiōhau kua roa e ngaro ana, 12, 13 tau pea? Āe. Ā, kua, kua hoki mai rā a Waiohau, ā, hei āpōpō, ā, Te Kura o Te Teko anō tētahi e hiahia ana te pupuri, ā, i te, te taitara mai tērā o ngā Rangitāiki, kapa haka Rangitāiki i te tau 2016, ā, otirā Te Wharekura o Huiarau ka whai muri me, ā, aroha mai, ko Te Kura Takawaenga o Whakatāne, ko Te Wharekura o Huiarau me Tāwera Kura. Ā, kia ora Māhina, kia ora. I muri tonu i te tina, ko te kura o Te Ōrini o Ngāti Awa. Whai atu i tērā kura, ko te kura o Te Pāroa, te wharekura o Ruatoki. Ā, koirā ngā kura tokotoru ā, hei te mutunga o te rā, hei āpōpō. Mm, ā, i konei e tatari ana a Tūmeke FM nā whakanekeneke i runga tonu i te papa. E, āhua Tōroa tonu te tatari nē rā. Oh, te tōroa hoki. E kore taea te aha i te mea atu au ki wē, ki te hunga whakarongo me te hunga mātakitaki tērā pea i hē te kaute, tērā pea i hē te whakatau i nā kaute, 200 pea nā, nā, nā kaute. Ū, He nui ngā āhuatanga o tēnei mea te whakawā. Āe. Koirā te waimarie e mahi ana a Kahi konei, ā, e mahi ana a Māhina, wow. Ai, i te taki ia i runga i te papa, ā, pai tonu wērā mahi. Ā, he māmā ake wēnei mahi i te whakawā, nē rā? He māmā ake te kōrero pahupahu i te whakawā, nē, te kōrero rūkahu, te. Ē, āe, ā, āe, ki te, ki te roa nā kōrero a ka rūkahu, ē, arā, ki te whakawā, ū, ā, ē, he, he, he āhua uaua tēnā i te mea, ō pēpi katoa kai te hiahia, well, e hiahia ana koe te tautoko nē rā? Āe, āe. Hoi anō, ā, kia paku whakarongo ake i nā kōrero, ai te puta mai te papa. Te Puni Kōkiri Whakatāne. Ā, e whakanui ana i te hunga, ā, e tautoko ana i tēnei kaupapa. E tika ana me tuku atu i nā mihi ki a rātou, ā, te hunga, ā, i tuku nei i wā rātou nā, well, rā, nā, wā rātou nā āwhina kia tū ai tēnei kaupapa pēnei i a Te Whare Wānanga o Awanuiārangi tētahi, ā, pēnei i a mātou o Tūmeke FM e Tama ki te Rā, ā, nō rā wētahi atu i taunaki i tēnei kaupapa, pēnei i a Te Puna Ora o Mātaatua tētahi, ā, kei a wai? Ā, e tika me mihi atu ki ngā, ā, kaitautoko i tēnei o ā tātou whakataetae, Right Way Rigging and Scaffolding, East Bay Energy Trust, Whakatāne Ohope Community Board, Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri ki Whakatāne, Ōmataroa Rangitaiki Number Two Trust, ā, me te puna ora o Mātaatua anō hoki. Ā, e tuku ana nā mihi ki ngā kaitautoko e tika ana. Hoi anō, i tēnei wā kia whakawhiti atu ki te papa, koinei tonu te tumuaki. Um, what a great day. Uh, being um, the uh, organising school, uh, I've become prouder and prouder throughout the day. Fantastic. The effort um, and the, the talent and the bringing together of people has been amazing. Can we do it every year? Yeah, so thank you very much for letting us host this event. You know, I've, I've just been amazed all day. Uh, thank you to the participating schools, to Whānau, Hapu and Iwi for your support. And I'm sitting up on stage with all these amazing judges, all that talent up there. Thank you so much. I feel in awe sitting there. Um, also, special thanks to the sponsors and to the organisers of this event. I wasn't going to mention Jean, but she's amazing. Uh, and to the Rangitaiki Delegate Committee. Could we just um, paki paki those people? And to our tamariki, uh, an amazing, amazing talent. Um, we'll find the results in a moment. Uh, tēnā koutou katoa. E te iwi, koirā tonu te tumuaki o Te Kura Takawaenga o Whakatāne, ko Doug McLean tēnā. Ā, ā, ka mihi tonu ki a ia i kawe i tēnei mānuka te whakatū, a te kauhau, a te kaihautū me kī, hei tēnei kaupapa nē rā. Āe, he, he mahi uaua tēnei, nē, te whakahaere i tēnei kaupapa nui. Mm. Ā, me te mea hoki i uiuia te tumuaki i te, i tērā atu wiki, ā, i tērā atu wiki, ā, me ōna honona ki te ao Māori, Nāti Hei me Nāti Manu. Oh, ka pai, kāre au te mōhio i tērā. E, e, āhua tumeke au tēnā. Hoeno, e tuku tiwhikete ana i tēnei wā. Ā, ko te kura o te pā, āe, ko te kura o te Pāroa tēnā nē? Āe. Āe, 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 āe. Ki te au te wheke. Tuarua, ko Kawerau Pūtauaki. Tēnei noa iho he whakanui, he tuku tiwhikete o te whakanui tonu i ngā tauira aina ka pai tū i te wāhanga pia. Ko te kura tuatoru, Te Whatatau o Pūtauaki. Um, te whakaaro ake au. Nā, kāre he taonga mō te rōpū Te whānau o Awatope. I whakapau kaha ki roto i nā mahi ngahau, nē rā, tāu e whakaaro nei? Mm. Tērā pea, he whakaaro pea, te, te, he taonga kotahi ki te, uh, te whakanui tonu, ai ngā rōpū otirā te rōpū uh, kakama, pakari pea. Ai, ai. Mm. Whakanui i ngā rōpū katoa. Ah, ah, ah. Tē haere ake i tēnei wā, a ko te wāhanga tuku i nā tiwhikete a ki te wāhanga pia. A koinei tonu nā kapa. Koinei tonu nā kapa a i tū ki te wāhanga pia. He momo whakataetae anō tēnei nana. Te Kura Kaupapa Māori o nga, o Te Oriini ki I Ngāti te, Awa. ai te kōrero ai ki tētahi o aku whanaunga, tāna mea nei, oh, ka pai ake tērā kura o tērā kura i roto tonu i nā mahi o te whakataetae matua. Āe, āe. Āe. A mea atu, oh, no, ki te kuhu rā tērā kura, ka rua nā kura ki roto i tērā whakataetae. Ēnā, tērā kura, ka tuatahi, tērā kura tonu, ka tuatahi. Āe, ā, pai tonu kia āhua rahi ake nā rōpū mō te, mō tēnei kaupapa. All right, I'm going to hand the mic over to uh, Haturiri and he is going to give us a kōrero about uh, kaiwhakawā. A hoi anō ka waiho ake i tēnei wā, ā, mā tēnei ao nā Pāpā, a Haturini, ā, e kōrero. Ā, tēnā, kia are taringa mai. Mātaatua waka Mātaatua tangata Te riu o te waka e takoto nei. Ā, tēnā tātou i tēnei rā nui, rangi ātaahua. Anei, ko nā mokopuna tamariki i tū ki mua i a koutou ki te mura o te ahi. Ā, nō reira, e tū tautoko ana Nā mihi ki te ahi kā, Ngāti Awanuiārangi, Ngāti Awa Kōhaorau, tēnā koutou. Tēnā hoki koutou, nā kaiwhakahaere, nā kaihautū, nā kaikōkiri i tēnei kaupapa. Koutou, nā ringaringa, koutou ngā waewae. I tū whakahirahira ai tēnei rā, koutou i mua, i muri, ki nā taha, ki roto, ki waho. Tēnā koutou. Heke ai te werawera, i whakapau ai i ngā kaha, kia taea e tātou te haramai, ā, tērā ki te tautoko i te rā nui a nā tamariki mokopuna. Ā, ki tēnei te kōwhao nui o tō tātou waka a Mātaatua. Ā, nō reira, tēnei mātou ngā kaiwhakawā, ngā kaiwhiriwhiri, i uaua ai te whakatau i nā wāhana anei, nā taonga, O te whare tapere nui a Toi. Nō reira, mai a mātou ki a koutou katoa, e mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Engari ko te mihi nui ki nā kapa haka i tū i te tū a Tāne Rore, i tū i te tū a Hine i Rēhia, i tū i te tū a Hine Ruhi i tēnei rā. 16 nā tīma i eke ki runga ki te papa tūwaewae, nō reira ahakoa tuatahi, pēhea rānei i roto i ngā whiwhinga, me mihi ka tika ki a rātou e hika mā. So therefore I won't take up much of your time whānau, the kaupapa why we're here are our kids, our tamariki. They are our present moving into the future. That's what brought us here today and tomorrow. Let us not forget. But anyway, on behalf of the Kaiwhakawā, and it's been an absolute pleasure and privilege to be part of today's beautiful event. But in ending, I would like to ask you now, whānau, friends, nanny, koro, mama, papa, to join me and be upstanding and showing our appreciation to our kapa haka today, tū whānau. Mai te pakipaki. Ā, nō reira, kei te karanga ake ki nā kaiwhakawā, It's our turn now to entertain you and to show our appreciation to our tamariki today. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Ā, koinei anō tētahi o nā mahi pai i konei i te reo irirangi e Māhina, ā, ua kore a āhei, ā, mehemea i te tū koe kaiwhakawā, kua tū koe pēnei i wēnei nā i te waiata, ā, mō Kahi, ā, kotahi noa iho te rangi, ā, i kōrerohia i nakuanei, ā, ko te papatahi tēnā, nā reira, ā, āe, waimarie nei a Kahi, ā, waimarie nei tā, kei konei tāua e, e kawe nei i nēnei mahi. He kōrero noa iho te mahi, nē? Ā, ā, pai tonu, ā, ka pai. He pai te kōrero, ehara ko te waiata. Ā, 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 mō Kahi tēnā. Mō Kahi tēnā, ea. Hoi nō, ā, e titiro ana i nā kaiwhakawā, ā, mōhio tonu rā, i ētahi o nā kanohi nē rā. Ā, Nanny Julie, ā, kei konā tonu ia. E. Nē a Ed. Ā, āe, ā, Ed. Ā, kite anō rā tērā o nā whanaunga i a Miri. Ā. Yeah, pai ki te. Pai ki te kite i a ia, ā, Āe. me ngā tamariki ki te kite i a ia. Mm, mm. Ā, nā kaiwhakawā. Ā, ā, pai, pai. Pai te kite, pai te kite, pai te mātakitaki. Ā, pai. Nā, me whakawā i nā kaiwhakawā. Ā, i hē te takahi. I hē te takahi. Ā, i hea kē nā rina, ā, wareware nā kupu. Ka pai whānau. Kāre te mōhio i ngā kupu. So i pērā anō wētahi, ā, especially koe nā e, e mātaki mai nā i a koe e whakawā nei i nā kaiwhakawā me te hē o te takahi nē. Āe, āe, kei te kite au i a koe, hē. Hoi anō i tēnei wā, ā, te manako ia, ka tīmata nā mahi tuku taonga, hoi anō, kia whakawhiti atu i tēnei wā. Ā, kia ora koutou e huihui mai nei ki te tautoko tēnei wāhanga o tēnei rā whakahirahira. Um, ko hau a Huia Brown, ko au te tiamana o tēnei uh, Rangitaiki Kapahaka Committee. Um, and I'd just like to, everybody's said all the thank yous um, to our judges, our tamariki, our mokopuna, our host kura. Um, everybody has to work together to make such an event happen. Um, this is the fourth year that we've taken on the Rangitaiki Kapahaka. Previously it was in, held at Edgecumbe by Edgecumbe Kura. Um, and in that four years it's turned into this two-day event. Previously it was one day. Um, so big ups to Whakatane Intermediate uh, for taking on this huge mahi. Um, mihi also to our kaiako tutors who give up a lot of hours, um, a lot of stress sometimes, um, but more so to our tamariki mokopuna who put up with all of that and then make you guys proud on the stage. So um, big mihi to our tamariki and our mokopuna. Um, I suppose I have one tono though to the principals. Do we have many principals here? Um, you don't need to make the Rangitaiki Kapahaka a two-year event at your school um, if you keep it going. So it's a tono to the principals to keep Māori performing arts happening in your schools from here on in. And um, I know you all came to watch the children, and I know you were very proud of them, and they were proud to be on the stage. Uh, nō reira koutou, um, tēnā koutou katoa. Hmm, he whakaaro tēnā, nē? Kia, kia tū tēnei huihuinga ia tau. Ka pai, kia ora whaea. Um, so ko te, ah, tērā pea ko te whakaaro tonu o te noho i taua hononga, mm. i waena tonu i nā kura, i nā kapa, tērā pea tērā whakaaro. Mm, mehemea ki te, mm, aroha mai. Ah, ko te tuku pea i nā, Aroha mai, te kōrero ake au mō te whakaaro nanā a kia ia tau. Kawerau Pūtauaki. Nā, he tukuna iho nā tiwhikete. Āe, te whakaaro ake inā te whakatū i tēnei a ia tau, ā, me te hoki nā mahara, āe, i pērā anō te tū, Āe, āe. i pērā anō ia tau, Ia nē? tau. Āe. Nā, ko nā tau e kāre āhei te, i te mea, ko te whiriwhiri tonu i nā kura tētahi, nā kapa ka haere ki nā whakataetae ā-motu, Āe. koia tērā. Ā, Pea pea ka taea, kia ka waiho mā tētahi tau noa iho, hei ia rua tau ka whakawā i nā kapa ka haere ki, ki te kaupapa matua. Tērā pea. Tērā pea he rukahu noa iho nā kōrero a Kahi. Ai te mōhio. Hoi anō, i tēnei wā, he tuku, wā, he tuku tiwhikete noa iho te mahi. Ai, yeah, nā, pēhea ō whakaaro mō tēnā tono? Oh, he whakaaro pai, ā, ki te whakaara ake i ngā mahi ā-rēhia a Tānerore ia tau. Mm. Kāre he, ā, kāre he mea i tua atu, me kī. Āe, āe. He whakaaro pai, kāre i te whakaaro hē, i te whakaaro, ā, kino rā, rānei, he whakaaro pai. Mm. Tērā pea waiho, um, aha, uh, te tau, me kī te tau i muri o te tau whakataetae, mm. pēnei tēnei tau, ki te, ko nā whakataetae, ko te wāhanga pia me ngā whakangahau ka tū, tae mai ki tērā tau mehemea ka haere tērā whakaaro, waiho mā nā pia me nā ngahau pea. Āe, āe, he whakaaro pai. Kia whakanuia ko ngā. Ngahau me ngā pia anō hoki, ehara ko ngā whakataetae, ko ngā tamariki whakataetae. Āe, āe, tika. Ā, waiho mā nā rōpū whakataetae, ā, kia noho ki te taha whakataetae. Ā, tērā pea, tērā pea, mm, ā, he, he whakaaro pai. Maha ngā whakaaro, āe, maha ngā whakaaro kai a Kahi. Sure, mm, te nui nā he, he rūkahu, ā, ehara kau te rūkahu, he whakaaro noa iho, whakaaro noa iho. Bueno, kia whakawhiti atu ināianei. I'm going to ask Hare Tūhaka to come and present these awards for Kākahu. Ka pai. Third in Kākahu, Te Kura o Motueka. Second, Kawerau Pūtauaki. First, Te Kura o Te Teko. Ka pai. Second in our non-aggregate section, Kaitātaki Wahine, I will ask Miri Hare to come and present these awards. Ka pai. In second equal, Te Kura o Te Teko, Te Kura o Motueka. In first place for Kaitātaki Wahine, Te Kura o Te Pāroa. Third in our non-aggregate section, Kaitātaki Tāne. I will ask Edward Te Moana to come and present these awards. Second for Kaitātaki Tāne, Te Wharekura o Ruātoki. In first equal for Kaitātaki Tāne, Te Kura o Te Teko, Te Kura o Motueka. Ka pai. Fourth, in our non-aggregate section, Waiata Tira. I will ask Ngahirata Gardner to present these awards. Third in Waiata Tira, Te Kura o Motueka. Second in Waiata Tira, Te Kura o Te Teko. First in Waiata Tira, Kawerau Pūtauaki. Ka pai. Fifth in our non-aggregate section, Whaikōrero. I will ask Tākerei Peck to present these awards. Third in Whaikōrero, Te Kura o Te Māhoe. Second in Whaikōrero, Te Kura o Motueka. First in Whaikōrero, St Joseph's Catholic School. Ka pai. Lastly, in our non-aggregate section, original composition. Can I have a judge volunteer to present these awards as Kitty is no longer here? Anyone? Ka pai. Third in original composition, Te Whānau o Awatope. Second in original composition, Kawerau Pūtauaki. First in original composition, Te Kura o Te Teko. And those are our non-aggregate sections. Kia ora anō koutou. Um, I'm just hijacking the mic. Um, we have our presentation for our whakanga hauropu. Um, this competition for the whakangahau is all about enjoyment, entertainment, who can get the most highs in the audience, um, and who can entertain our audience uh, the best. And our 2018 Whakangahau Rōpū is Te Kura o Tāwera. Just to clear that up, whānau, that was our whakangahau. Moving on to our aggregate section with whakaeke, I'm going to ask Pare Tūhaka to present these awards. Third in Whakaeke, St Joseph's Catholic School. Second in Whakaeke, Te Kura o Te Pāroa. First with the Eruera Trophy, Te Kura o Te Teko. Ka pai. Moving on to our second aggregate section, Mōteatea. I'm going to ask Rangihaeta to come and present these awards. With three kura placing in third equal, St. Joseph's Catholic School, Te Kura o Te Pāroa, Te Wharekura o Ruatoki. That was in third, Te Kura o Te Pāroa, along with Ruatoki also. Second in Mōteatea, Te Kura o Te Teko. First in Mōteatea, Te Kura o Motueka. Ka pai. Third in our aggregate section, Waiata Āringa. I will ask Wahakore Henry to present these awards. Third in Waiata Āringa, Te Kura o Motueka. Second in Waiata ā-ringa, Te Kura o Te Pāroa. First in Waiata ā-ringa with, with the Te Kāwau Mokopuna Trophy, Te Kura o Te Teko. Ka pai. Fourth in our aggregate section, Poi. I will ask Jade McCorkindale to present these awards. Third in our poi section, Te Kura o Motueka. Second in poi, Te Whānau o Awatope. First in poi, with Te Huinga Rangatahi Trophy, Te Kura o Te Teko. Ka pai. Next in our aggregate section, haka. I will ask Thomas Mitai to present these awards. With three kura coming second equal, Te Kura o Te Pāroa, St Joseph's Catholic School, Te Wharekura o Ruātoki. Placing first in haka with Te Patu Aroha Trophy, Te Kura o Te Teko. Ka pai tamariki. Lastly, in our aggregate section, Whakawātea, I will ask Rewiti Elliott to present these awards. With two kura in second equal, Te Wharekura o Ruatoki, Te Kura o Te Teko. With Tūkura in first equal for the Whakawātea with Ngā Manu Kōtuku Trophy, Te, Kora, Te Kura o Motueka, Te Kura o Te Pāroa. Me Te Kura o Te Pāroa. Ka pai. Before we go to our overall placings for the novice section for the Rangitaiki competition 2018, I just want to remind everyone to remain in your seats for our karakia whakamutunga, which will take place after our uh, overall placings. For our overall placings, I will ask Turuhira Hare to present these awards. Hoati. In third place overall, Te Kura o Motueka. Second place overall, Te Kura o Te Pāroa. In first place in novice section, 2018, with Te Waka Kupe Memorial Trophy by Rereti and Wetini Whānau from Pāroa, Te Kura o Te Teko. Nō reira e te iwi, homai te pīki pakipaki. E te iwi, kua rongo nei koe i ngā whakataunga o te wāhanga pia, nō rā ko te kura o Te Teko, nā pia tonu o te kura o Te Teko i whakaihuwaka ki tēnei wāhanga tonu, te wāhanga pia. Kia whakawhiti atu i tēnei wā mō te karakia. Oh, aroha mai. Ah, ko te haka tautoko tonu. Ah, ka pai. E, ai, koira tonu nā whakataunga, uh, i a Māhina tonu nā whakataunga uh, i a ia e tuhi ana. Uh, nā te titiro ake uh, o nā toa tonu. Uh, oh, koe anō? Uh, ko ngā toa mo te katoa. Ā, ko Motueka i tae tuatoru mai, ko Te Kura o Te Pāroa i tae tuarua, ko Te Kura o Te Teko ngā toa whakaihu waka o te wāhanga o ngā pia. Hoi anō kia whakawhiti atu i tēnei wā te karakia. Kia whakakopi ake te āhuatana o tēnei rā. Ā tērā, i runga i te kupu whakaari a te Matua Tangata kia tāwharautia mātātua, tātou e tau nei i tēnei pō, ao ake te rā āpōpō, he rā anō, he whakataetae anō. Ā, nō reira, e rau rangatira mā, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā tātou katoa. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki runga ki te whenua, he whakaaro pai ki nā tāngata katoa. Āmene. E Ihoa nā mano e te Karaiti te Wairua Tapu, tēnei mātau āu ponona, mātātua waka, mātātua tangata. Whakahokia ake ana ki a koe nā koha mō tō aroha, āta whai ārahi a mātau i tēnei rā whakahirahira e Ihoa nā mano. Mēnā hōmai tana ataahua ki a mātau, Otirā, ki nā tamariki mokopuna, ki nā kapa haka i iho a Nāmano, i runga anō ki ngā whakapau werawera e te Matua e te Karaiti te Wairua Tapu. Nā ringa tōhau nui, nā rae tōtā, ki mua, ki muri, ki roto, ki waho e iho a Nāmano. I tū whakahirahira ai te kaupapa i tēnei rā, ko nā tauwhāinga kapa haka o Rangitāiki e iho a Nāmano e te Karaiti te Wairua Tapu. Nō reira i iho ana a Mano whakapūmau tonutia mai, tāu manaaki tana atawhai, ki runga ki a mātou āu ponona e tau nei. Ki ō mātou pākeke kuia koroua, tērā ki nā mātua, pāpā, whaea, otirā ki nā tuakana taine e iho ana a Mano. I haramai e iho ana a Mano i runga i te taura here o te aroha me te whanaungatana ki nā taona tuku iho e iho ana a Mano a nā mātua tūpuna. Nō reira e te Matua, e te Karaiti, te Wairua Tapu, kia tū ko koe tō mātou kaihana ki mua, ki muri, ki runga, ki raro, ki ngā hau e whā. I tēnei pō, i tēnei ao e kore mātou nā auauetia, e tū tahana rānei e Ihoa nā mano e te Karaiti, te Wairua Tapu. Nō reira e te Matua, e te Karaiti, te Wairua Tapu, Ko koe, ko te mea kaha, tō mātou pou kapua i te ao, hei pou kāpura i te pō e kore mātou au ponona e naro. Nō reira whakamanatia mai nā ingoa i taurangi i tēnei pō, i tēnei ao. E te Matua, e te Karaiti, te Wairua Tapu Wairua Teitei. Āmene. Te waiata whakamoemiti a Rāwiri rā ko Horomona. Whakamoemititia Ihoa, whakamoemititia te Atua e tōna wāhi tāhapu e. Whakamoemititia i te kikorangi o tōna kaha, whakamoemititia ia mō āna mahi nunui kia rite ki te hira o tōna nui, te whakamoemiti kia ia e. Whakamoemititia ia i runga i te tangi o te tepe. Whakamoemititia ia i runga i te hātere, i te hāpa. Whakarongo e tāku tama, te. ki te ako a tōu pāpā kau. Hoki e whakarerea te ture a tō whaea ā, ka waiho hei whakapaipai ātaahua mō tōu mate. Tēnā e, hei mekameka whakapaipai mō tōu. Ka kihi e tāku tama iti ki te whakawai a koe e te huna hara kau anō. Hoki e, kia piri kia tata mai koe Ihoa ki a mātou i tēnei pō, i tēnei ao, hei ārahi koe i a mātou ki torono tonutana, Hei āwhina, hei tiakina hoki a mātou i roto i ngā tini pūtanga kētanga me ngā tini paheketana o tēnei ao, korōria ki tō ingoa tapu. Ārai katoa atu i a mātou e te Matua nā mātaratara o te pō nā whakatua o te, tuātea o te ao. Tuōriwāri e te kotahi kapua kai te rangi ko tō tamaiti kotahi tēnā, whakarono ki a ia korōria ki tō ingoa tapu. Tereina white e te Atua tūnga tapu e noho iho mai nei koe i te rangi kia tata mai tō ringa matau ki te whakaora i a mātou. I Ihowā te atawhai o ngā tāngata e rānei ana tō aroha eke ana ki te riri. E nui ana tāu mahi tohu e pai ana koe Ihowā ki ngā mea katoa. Hei runga i a mātou tā manaaki tana korōria ki tō ingoa tapu. He whai wāhi nō te inoi a te Ariki e tō mātou Matua i te rangi kia tapu. Kia tapu tō ingoa kia tae mai. Kia tae mai tōu rangatiratanga kia metia. Kia metia tāu e pai ai ki runga ki te whenua kia rite anō ki tō te rangi kua whakamoemiti. Whakamoemiti nei hoki mātou ki a koe, whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Te Atua tahuri mai tō taringa ki ō mātou īnoi kei whakangaro atu koe i a mātou e tangi atu nei, ā ngā mai titiro mai ki a mātou pōkaikaha noa nei e tangi nei hoki korōria ki tō ingoa tapu. E Ihoa nā mano e te Karaiti te Wairua Tapu, whakatuwhera tonutia mai ki a mātou i tēnei pō, i tēnei ao. Nāku ahau te tika o te pono o te ora o te kaha, te māramatana mutunga kore me te aroha pūmau tonu. Mā mātou anō hoki koe e koutou e whakamoemiti e whakakorōria ki tō ingoa tapu. Āmene, kia ora tātou. E te iwi kua eke rā ki te otinga o tēnei rā tonu ko te rā tuatahi o te huihuinga kapa haka o te Rangitāiki. Ka mihi tonu rā ki ngā kapa katoa i tū mai ngā kapa whakangahau tae noa atu ki ngā kapa pia i tū i tēnei rā tuatahi ka mihi Ka mihi, ka mihi rā ki a koutou. Hoi anō ka tahuri atu rā ki a koe te tuahine e Māhina, ā, e kōrero whakamutuna wāu. Ā, tēnei rā te mihi atu ki a koutou kua are taringa mai, kua hono mai ki tō tātou ā whakapāhotanga mataora, tēnei whakataetae nui whakaharahara o tātou, ā, ko te whakataetae Rangitāiki. Engari hoki mai hei āpōpō he rā anō Hei āpōpō tēnei te mihi atu ki a Stephen me tana rahi kei Ocean Ford mō te whakapāhotanga mataora o tēnei o ngā kaupapa. Tēnei rā te mihi ki a koutou katoa, hei āpōpō e hika mā. Kia ora rā e te whānau, ko Anituatua Black tēnei, e tuku mihi atu ki a koutou, te huna whakarongo, te huna e mātakitaki mai, otirā, te whānau i tae ā-kanohi mai, ki te whakatinana, ki te whakakanohi i tēnei kaupapa whakahirahira. Ā, ka hoki atu ki te tautoko i ngā kōrero tā Māhina, otirā, tā Kahi hoki, tēnei kaupapa whakahirahira o tātou Te Rangitāiki 2018. E te iwi, nau mai hoki mai rā mō apōpō te rangi o te Rāhoroi, te kaupapa, te rangi matua, te whakataetae 2018. Nā reira e te iwi, ka tau rā ngā kohina kōrero ki konei ki ahau, ki tēnei wā, kia hoki atu, kia kahi i tēnei wā, pōmārie ki a koutou katoa. Ā, koirā tonu rā o aku tuahine o tēnei ao, nā mahi tonu o Tūmeke FM, ai te iwi kua oti rā nā mahi, ā, kua oti rā te whakapāhotanga, ū, aroha mai mō tēnā, kua oti rā te whakapāhotanga, oti rā te pāhotanga mataora, hei āpōpō anō tāua ka tūtaki i runga tonu i te iarere 96 ā, oti rā te whārangi ipurangi Tūmeke FM ira kau ira NZ, ā, me te whārangi ā YouTube anō, youtube ira com, rapua, ā, Tūmeke FM 96 ira te reo ora, ā, hei te mātaki i nā mahi katoa. Hoi anō, ā, āpōpō anō tāua ka tūtaki, ā, kia tau rā ngā manaakitanga. Te Ahurei o te Rangitāiki 2018.